метта. Адам, лай вобой къобалдийр долуш хӀума даам ду, фактически лай ва, полный конченый ва, собарна шадолу хӀума къобалдийран дац, цхьа а ву а дийчи, шена мени йоцуш, цхьа а принцип йоцуш, бесхребетный, цхьа дӀаяьлла ву, и шадолу дича къобалдийр яц, боху ас. Маршо, вай дайша йона, вайга юха-юха а олуш дац, вай Ӏадаташца догӀуш долуш къобалдина тӀелаьцна ду, догӀуш долу дела аьлла. Дитина долу и цхьа хӀума дац, цу хенахь ца бевлла, дац кхидӀа биса а, нахана юккъехь ламаз тӀеэцча мукъана витар барий те яккхара. Масала, иштта ницкъ уже ша вайга вийна дӀа а ваьккхина. Охьуш кхохьалчо чекхбохуш. ХӀетте и боьхалла цу хенахь юй хууш яӀ, и вайга йийца эхь хетта Ӏийна а хила мега уьш шун дара. Вай, Адам, цу хенан бойуш хила церан бехк а ца, вай тахана а вац, паран, ламаз ца деш, вай нохчий вац, и бусалба, но и хьо ву хӀинца ламаз деш, хьо юха цуьнга хетта ву, хьо верза хьо хӀун ду, бусалба дина хьадийцал, хьо бусалба дина дой, хьо бусалба вац, хьо ша. Да, хьо вообще бусалба вац, хьо и дуьйцуш. Представь, да, ша самый абсурд, и ма ю хьуна. Хьоьга ламаз дан деза бохуш верг вуй, ахь цуьнга хетта, и вообще бусалба вац. И вообще бусалба вац, хьоьга и утверждение еш. Оцу кочара бойча хьуна бен, цхьана хьале охьаташ, гойтуш хилла рукъ наггахь. Дика де хуьлда, марша могуш, вежарий, йижарий. Хьармат, хьан юкъах воккхур вац. Марша де хуьлда. Хьармат, юкъах воккхур вац хьо, лички чу кхоьссина хьуна, и оцу новкъара маьждигаш ян там боху. Ажуро, айхьа хилча. Вай ма чӀогӀа хӀума эла, мило, Иба Борз Балиев. Герой России эла ма бахьу. Лела ма чӀогӀа хӀума эла. Лела, ю, ю, еш цецвуьш, ахсажа, лела. Вай, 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 баб ма эла, ха, ма эла, баб ма эла. ЧӀогӀа хӀума эла, бахьу. Лела ма чӀогӀа олкъаш, эл массара. Бехвелча санна Ӏаш ма ву хьо боху, деш Ӏаш ву. Машаллах, Дела. ДӀаяьлла, Дела, дӀа, ека-ека, шайн эццега хьежа а веш, Ӏен эцна кӀелахь, короче. Ека ца екаш дӀаяьлла. Так, тахана вай, короче, цхьа. Синкоме тема ю вай, короче, Мухьаммад мел. Мухьаммад, цу тӀемалой чӀогӀа ву хьал хилла цаьргахь. Жимолш дийна стаг къойла вара ас, Делахь. Иштта Мухьаммад чӀогӀа хала волу ву иза, вай дуьхьа иштта. Петле, короче, за наши грехи распят вина, ну, короче, сам себя, короче, жертву принёс, короче, чуть ли не Бог Иисус, который сам себя из-за любви к людям, короче, принёс жертву, короче, бохуш, дац, чӀогӀа хало лайна, чӀогӀа къизалш лайна, чӀогӀа хьийзи, ва, Дела бохуш. И хӀун ду те бохуш, хӀинца тӀехкхиъна со, и хӀун ду? Цаьргахь чӀогӀа действительно вон бала хилла цаьргахь, хала бала хилла цаьргахь. ЧӀогӀа тяжёлый положение хилла цаьргахь. Цундела вай хаза бусалбачу нехан тептарш а доьшуш. Бусалбачу нехан аьлла мегар ду дац цхьа, суна цара-м уьш доьшуш дац, царна уьш тӀехкхийш оьшуш дац. Джамбулат Сулейманан дайна. Эцу мусорки чу дӀакхоссам бен кхин цара. Деш хӀума дац оцу шайн Къуръанна, хьадисашна, массо а хӀуманна. Ну, цхьа вай дойла-кх Дала, короче. И АллахӀ валахь, короче, олу-кх кхара. И АллахӀ хилахь, хӀун дийр ду хьан антито? Делахь хилахь, оцу АллахӀ цигахь бакъо хилахь, сан сий дан декхар ду-кх цо, цу лай, цо мел кхоьллина долу адамаш юкъа а. Цхьа шиъ-кхоъ, и шадерг цо даийтинарг дешначарна юкъахь ву-кх со. Цхьа шиъ-кхоъ бен хир а вац тхо, хӀо дерг дуьнен чохь сан хетарехь. Ткъа оцу нах хотя бы сий дина хӀума дийр ду аьлла хета суна, цундела цхьа са ца гатдо ас цунна. Положение чӀогӀа ледар эр дац, чӀогӀа гӀийла, хала хьал хилла ду-кх цаьргахь, чӀогӀа. Ӏаламат чӀогӀа хала хьал хилла вай элчанехь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цундела вай хаза хьадостар ду-кх и. И хӀун положение хилла, уже интрига дуй шу иштта? Амма любопытство хӀума уже иштта. ХӀинца иштта. Хаалуш ю любопытство. Со кхин а ча игла хӀума. Всё, тӀа вай хӀинца хьо дог иккха валийтар ву. АстагӀфируллах аьлла дуй. ХӀара доккха хӀума дуй, цхьа достар ду. Бисмиллах аьлла, АллахӀ цӀарца дӀадуьйлур ду вай дона. Аса так же. Со велха кечвелла ву хьуна, дац ца жима? Со ву, со ву, уже аз мела иштта тренировкашна, борш доцчу даьккхина ас, аз сайн ма хуьлу дац, иштта хьехаме кечлуш. Полный аз кийча ду. ТӀе халат делахьара, цӀий халат яц, спасённый Мухьаммад, сан тӀе елахьара, кхин мах бацара положение, короче. Цхьа халат тӀе ца тоьа вайн цӀий халат чу лаьтта. Спасённый хила деза ша дерг а, но. Шелка хила еза, хьарам. Муха? Хьарам шелка хин хила еза, китайский. Желательно, желательно. И сам интересно, доктор, это надо? Еза, да, шайга харам, деши харам, шелк харам, пиво харам, пиво, я, мужа, но. Пиво, цига. Цига гӀур вацара, вацара, я. Оцу йогӀуна мел шийла пиво доцуш. Да, чайл доху, эмкал чиш ма доху, малош дарб доху бохуш, иза. Во, во, и ду, и ду, и ду. Вот. Пиво вредный ду. Цундела АллахӀа вайн диканиг, цӀенниг хаа ма хьо, АллахӀа вайн ша дерг цӀенниг ма ду вайн. Ӏалуш дерг, магуш дерг. Аса эмкале хьатӀа молуш. ХӀума дан дезаш ду вай цундела. Ма дийцара аша кӀентий, хьашто, хьашто ца. Та, YouTube, TikTok чохь болчарна, хӀара шу сайт ю шуна, шуна гуш хир ю шуна, Telegram чохь болчарна. И так всё, тешаш хир бу уже хӀинца. ХӀинца а ца тешахь, ца хаьа суна боху дийш. ТӀаккха шайн цхьа сомнение яккхахь, YouTube чу дӀадойла, экран тӀехь хьовсур ду шуна. ХӀара шу исламский сайт ю шуна. Каждый раз хӀора эфирехь кӀордам дина суна, йо-йо, баба дайта дийча. Сахьихь хьадисаш бен ас доьшуш дац шуна. Слабый, недостоверный хьадисаш дуй, цкъа-цкъа доьшуш дац шуна. Только сахьихь. Шу сайт ю шуна, иснад линк. Нагахь санна ас дешшаг цхьаъ дац аьлла шу цхьа. Итт-путь, и хьадис ма яц, беха хӀума ю, антитилёль бохуш. ЦӀийза цӀа цӀийша, йогӀу суна доказать дайша ас доцург деш аьлла. Ши шо, кхо шо гӀан ю со, Ӏаш волу дац, канал шайга дӀайоккхуш цхьана меттехь пич биттина, цхьана меттехь доцург аьлла меттиг гайта бохуш. Цхьа а пока ваьлла вац шу. Я ислам дин ца дезаш хила дезаш ду шу, дац, короче, со новкъа воцуш, со хӀора дийнахь дин чуьра ара бохуш нах бу. Иштта тӀехула дӀадолуш Ӏаш хила дезаш ду шу. Я либо шу цхьана меттехь, короче, доцург дазина, доцург дийцина деш, нийса ца деш аьлла хӀума доцуш Ӏаш ду шу. Цундела шайн номерш дӀаэр ю шуьга, шайн шайх вуй, шайн эли буй, царна тӀе а гӀотта. Дела, я, хӀун динарг, ибн, ибн Абу, ибн Бувади, ибн Бадрудди. Бакъ дуй хӀара аьлла, цаьрга хоттур ду аша. Номер дӀаязъе шун. Иштта Иба Борз Балиев суна вообще язуш гуш яц суна. Суна комментарийш язуш актив хьалавахаш иштта эцу кӀела Ӏен, мегаш дуй? Яссам. Сунан Ибн Маджа дешар ду вай хьадис. Сахьих хьадис ду шуна, осал. Хьукму Албани. Сахьих. Хьукам Албани. Шейх Албани сказал достоверный сахьих. А также другие. Сунан Ибн Маджа, книга брака, глава 1. Достоинство брака. 1845-й хьадис. Сообщается, что Алькъама ибн Къайс, да помилует его Аллах, сказал: «Однажды, когда я находился в Мине вместе с Абдуллахом ибн Масъудом, Осман, да будет доволен им Аллах, отвёл его в сторону, а я присел недалеко от него с ним. Осман сказал ему: „Не женить ли мне тебя на молоденькой девушке? Может быть, она напомнит тебе о чём-либо из твоего прошлого, из твоего детства, имеется в виду“. Когда Абдуллах увидел, что у него нет к нему другого дела помимо этого, он сделал мне знак рукой, и я пришёл к нему, когда он говорил: „Если уж ты сказал это, знай, что посланник Аллаха сказал: О молодёжь, пусть женится тот из вас, кто сможет нести бремя расходов, ибо брак в наибольшей степени способствует потуплению взоров и сохранению целомудрия. Тому же, кто не может содержать семью, следует соблюдать пост, ибо для него это будет подобно холощению“. Как уж слышно? Подобно холощению. И хӀун бохург ду ца хаьа шуна, ца хаьа? ХӀума дац ца хаьа, хӀара Google хуьлу, 18+ сайт чу ца кхечу хӀуманна а лело мегаш ма ду. ХӀокхахь дӀаязйо ахь Google чохь. Холощение. ХӀун ю те хӀара олий? Интерес кхета хьуна хьо жима коьрта чохь, катушки чохь жима сери долуш хьо валахь. Болх беш, тӀетесна. Иштта тӀе ца Ӏичча, хӀокхахь иштта морфологический, русский дош, гӀазкхи дош ма дуй. ХӀара перевод еш йолу хӀара нах йоцу нах, короче, кастрировать аьлла, дӀа ца язуш дац. И лечкъадеш, и хаза дан гӀерташ, и къела дан гӀерташ, ца лелош хӀума дац, древний русский мотт бац, гӀазкхашна бийцабелла, ши ден мери дӀабахана болу. И хьала бохкий цара. Отроки, холощение, короче, ца язуш хӀумаш ца ю тхо. Айн цу бохург ду, я. Цу карин дош хьажа, Дела хьажа. Холощение. Холощение — это хирургическое вмешательство в личную жизнь. Кастрация. Кастрирование. Охолащивание, выхолащивание, холостёж, выкладывание, оскопление, Словарь русских синонимов. То есть кастрация боху ду, холощение. Зударий балахь левш. Совокупление, ага, ахрой. Ага, не совокупление. Вообще, адамашна юкъа, мисдел хӀуман юкъа, да, да, вам да. Асан холостяк боху, кастрированный боху, холк. Холи. Не, холощение уже вмешательство ю. Холостяк как бы, типа, зуда яц, и всё. Дика ду тӀаккха, суна объяснить. Холостить, ницкъала хьо холостить вича хуьлуш ду и, короче. ХӀинца свобода, хӀинца свобода, хӀинца да, еши то. Далита хатта. Далита. Свобода, свобода. Холощение, кастрация боху, хӀун ду хаьий вайна дон? Масана хууш дуй хӀун ду? Ну ладно, оккха, дӀаязъе вай, кхин а хьадаста, хӀун боху. Вайн тӀехь оьшур дуй, пока вай хӀинца деш хьадийсехь баш. Галдаьлла хӀума дац цигахь, зуда яьлла, марха кхабо, марха кхабар, шиъ дӀахадийна санна хир ду шуна боху. Так. Кастра. Ши цхьанний. Да, да, ша ега полный хьаькхна тоьхна. Так. Окха цицкаш ду бохург дийца, короче. А, со хотел. Кастрация животных шун использовать ду. Короче, хӀара ду шуна, холощение, кастрация, короче. Гуш ма ду, хӀара ду йоккха. А, иштта чайга хьалоци, короче. Чу и крюк санна урс дац, и тоси, ташт олу, кхусси дӀайогӀу. Вот и ду шуна оскопление, кастрация, холощение. Вот. YouTube чохь болчарна гойтуш ду а? Ду, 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 хӀа. ТӀаккха хӀокху иза, хӀокху хьадисехь ба, уьш пайхамаро аьллера ба. Шайн кхабалур яцахь, зуда яла ма е, тӀаккха иштта марха кхаба, шайн зуда яло аьтту бацахь. Иза шуна иштта ас хӀинца гайтинарг динчу санна хир ду шуна марханаш аша кхабахь. Короче, оскопить винчу санна подобно будет бах. Вообще, хӀун связь ю, яций, и хатта ца оьшу, полный дебилизм ю шуна. Марханаш кхобуш хьан, это вообще кхин а чӀогӀа гена долу шуна и гӀуллакх. Наоборот, хуьлу вообще возбуждение, чӀогӀа хуьлу. Марха долуш хенахь. Ну, цхьа хир ю-кх, я не знаю, чем. Марха хӀума молуш йоцуш, короче, цхьа на что-то, наверное, действует. Короче, полностью наоборот ду, и марха кхобуш волу, наоборот, марха кхаба дезаш вац хьан зуда яло аьтту бацахь. Марха кхобуш вац, вообще иштта хьанахьана акхаро хила лелаш йолу хьо. Москвича а, короче, астагӀфируллах бохуш дац. Вай кийрахь хӀумаш меттах а юьйлуш лелаш волу хьо, маскина аьлла йоӀе. А юккъе цу тӀе марха а кхаба, короче, да. Да, ларвой хьо тӀаккха. Ша йолу хӀума ларве езар ю. ХӀун ю, я? ТӀаккха дальше дӀадоьшу вай. Так, Сунан Абу Дауд тӀе дойр ду вай хӀинца. Домашние животные, что это опасно бывает. Шеко яц цу тӀехь, теша ю. Махрам вит везар ву-кх цицкий вуьйцучен. Шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха хӀара сахьихь ду шуна хӀокхул, Хьукмул Бани, достоверный хьадис. Сахьихь. Иснад линк ю шуна сайт, название, исламский сайт ю шуна. Шайн сборник, туькан чу гӀой, исламский, вуй, магазин чу гӀой, Сунан Абу Дауд аьлла, хьаъ эци, 2046 хьадис хьовсийша. Мегаш дуй? Я шайн шайхана тӀе гӀо, шайн эла вуй, шайн цунна тӀе гӀо. Книга брака, 6-я, 1-я глава, побуждение к вступлению в брак. Хадис 2046. Передаётся от Аль-Алькамы. Однажды, когда я шёл по Мине вместе с Абдуллахом ибн Масъудом, ему повстречался Усман, который остановился, чтобы поговорить с ним наедине. Увидев, что нужды жениться у него нет, он сказал: «Иди сюда, о Алькама». Оказалось, что Усман сказал ему: «О Абу Абдурахман, не женить ли нам тебя на девушке-девственнице? Может, она напомнит тебе о прошлом твоём детстве?» Абдуллах сказал: «Если уж говоришь это, то знай, что я слышал, как посланник Аллаха сказал: „Пусть женятся те из вас, кто способен содержать семью, ибо брак больше всего способствует потуплению взоров и сохранению целомудрия. Тому же, кто не может содержать семью, следует соблюдать пост, ибо для него это будет подобно оскоплению“». ХӀокхо уже оскоплению язык переводит. А? Но всё это одно и то же. Холощение, оскопление, кастрация. Бархьа по сделали вариант это. Вот поняли мы, хӀун дан деза, да, по исламу. Как такое? Цхьа проблема йолуш, да? Дика ду, марнаш кхобур ду, короче. Шайга дӀахадийна санна. Лардеш, теша дезаш ду-кх вай цунах, дуй, вай марха кхобуш хилча, вай уьш дӀахадийна йолуш санна уверовать дан дезаш ду-кх вай. Пайхамаро хьааьлла дац? Подобно марха кхаба зуда ца ялалахь, боху. Ибо это будет для вас подобно кастрации. Что ли? ХӀинца уьш даггара теша ца деза вай, что вай марха кхобуш хилахь, шиъ дӀахадийна санна хир ду аьлла вай. Ощущение. Уверовать дан дезаш дац вай, пайхамар дешна. Парма, медитация меца? А? Медитация меца? Яц, яц. Сахих аль-Бухари, книга поста. Глава 10. ХӀара уже Сахих Бухари ю шуна, хӀуза шайиг ю Сахих Бухари чохь ша долу хьадис сахих ду шуна, иджмаъ ю шуна, ахьлу сунна вал джамаъа. 1905 хьадис. Сообщается, что Абдуллах, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда мы были вместе с пророком, он сказал: „Пусть женится тот, кто может жениться, поскольку это в наибольшей степени способствует потуплению взоров и защите половых органов. Тому же, кто жениться не может, следует поститься, ибо пост для него кастрация“». Подожди, это что получается? Ладно. Пусть женится тот, кто может, поскольку это в наибольшей степени способствует потуплению взоров. Типа, когда вы видите женщину, или осла, или женщину, шучу, не женщину, чтобы вы могли глаза уводить, в общем, это помогает вам. Типа, больше помогает, если у тебя жена есть, ты меньше смотришь на чужих, типа. Потупляешь взор, уводишь глаза. Когда женщину видишь, вот так прячешься. Субханаллах, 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 говоришь, и три раза ни хрена себе, ни хрена себе, ни хрена себе, короче. И тебе это помогает, говорит, женитесь. И защите половых органов. Также вы, если женитесь, можете свой половой орган защитить. А то, если у вас жены не будет, он, не дай бог, без вашего ведома куда-то побежит и кинется. Поэтому, как бы, вам поможет это контролировать. Женитесь, как бы. А кто не может жениться, тот, опять же, пусть постится, ибо пост для него подобен холощению. Сабадне цхьа хьадис дийцина, хӀорш бара, цхьа дийцина. Цхьа хазнарг дийцича, тӀаккха дуьйцуьйтур ду хьуна ас, мегаш дуй? Массара а дуьйцу. Цхьаъ дац. Так, книга брака. Сахьихь Бухари ю шуна. Иснад линки чохь ша йолу, короче. Сборникаш ю шуна чохь. Шу хаза бусалбаш наха дац шуна, шуна оьшур ю-кх аьлла дуй. Бусалба вежаршна, бисмиллахӀ аьлла. Месяцами къа а хьоьгуш, интернет чу ма яьккхина шу шайга. Со цхьаъ воцург, хӀокхунах цхьа пайда хуьлуш, цхьа а вац. Бусалба нахана дац хӀара вообще тӀехь йиш оьшу. Для кого они старались, интересно? Для меня, наверное, да. Так, Сахих Бухари, книга брака ю шуна. Книга брака. 5065-й хьадис ду шуна. Сахих ду шуна, диц ма делаш, Сахих Бухари ду шуна. Достоверный хьадис ду шуна. Достоверный доцуш, ас деша а ца доьшу. Так. Глава 3. Тому, кто не может жениться, следует поститься, опять же. 5665-й. Сообщается, что Алькама сказал: «Однажды, когда я шёл вместе с Абдуллахом в Мине, мы встретили Усмана», и так далее, как предыдущий, короче. Дийцинарг дара Сунан Ибн Маджа, Сунан Абу Дауд, чухьалаг дара иззи дукхар, короче. Будет подобно поститесь, подобно оскоплению, холощению, в скобках, оскоплению. То есть, садош. Так, дальше. Следует поститься, ба, зудел юха бах иззи. Мы были с пророком, когда были молоды и не имели имущества. И посланник Аллаха сказал нам: «О молодёжь, кто из вас способен на брак, пусть женится. Ведь это способствует опусканию взгляда на посторонних женщин и сохранению половых органов. А тот из вас, кто не способен жениться, пусть соблюдает пост, что станет для него подобием оскопления», то есть кастрации. Сообщается, что Ата рассказывал: «Мы присутствовали вместе с Ибн Аббасом на похоронах Маймуны в месте под названием Сариф. Ибн Аббас сказал: „Это жена пророка. Когда вы поднимаете её носилки“, вы поняли? Жену пророка носили на носилках. Как у всех обычных людей, вот этих императоров, царей. Это, говорили, что он вообще бедный, короче, у него ничего не оставил. Конечно, Абу Бакр у него всё забрал, поэтому он как бы получилось, что ничего не оставил. Но когда он умирал, у него было огромное богатство. Просто это ему Абу Бакр не оставил, всё себе забрал. Ну, тхойгуьйцнагам гайта тӀулг бехкам мацал чӀогӀа халла ловш бел ма гӀури. Марха дац. Делан дуьхьа кхоллуш ма хилари именно. ХӀа, хӀа, хӀинца хьалхен дуьхьа кхобуш хилла, оказывается. Ларвале кхобуш, да? Да, да, да. Да, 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 да. Это жена пророка, ба, вот, сабадай, что дӀа мукъане дешитиш. С Ибн Аббасом на похоронах Маймуны вместе под названием Сариф. Ибн Аббас сказал: «Это жена пророка. Когда вы поднимаете её носилки, то не трясите и не качайте их. Однако проявите мягкость. Ведь у пророка было девять жён. С восьмью из них он делил ночь, а с одной нет». Наверное, одна постарела. Помню, да, там был момент. И, в общем, и тогда Мухаммеду аят был ниспослан, исключение сделали. Он справедливым должен быть. Ну, людям, мусульманам говорил, что мы должны быть, ну, женитесь, но если вы не будете справедливы, то, короче, не женитесь, вот. Надо быть справедливым ночи, короче, буьйсанаш цаьрца йогуш шайга, короче. Цхьатерра екъа езаш ю бохуш. Ну, Мухьаммад цхьаъ къанъелла хилла, Цуьнга уже дог догӀуш ца хилла-кх цуьнан. Цуьнан царна даккхий йовли, 9 шо кхаьччи, 6 шо кхаьччи, 6 шо кхаьччи, аьлчи, 9 шо кхаьччи, Ӏайши, короче, кегий. Шен нормально, бераш, зударий болуш Ӏаш волу, къайла хӀара. ТӀаккха и меттехь Мухьаммадо киснара аят хьаладаьккхина. О, Мухаммад, ты можешь отдалить от себя, какую хочешь, и приблизить к себе, какую хочешь. И тебе хӀунда динарг исключение, машаллах. Я. Иштта и цхьаъ дӀатеттина лакха цо, в общем, къайладечух тера ду и багахь саг йолчу. Сообщается со слов Катады о том, что она следующий ду шун Сахих Бухари, 5000, та же глава, 4-я, многоженство. 5068-й хьадис, Сахих Бухари. Сообщается со слов Катады о том, что Анас, да будет доволен им Аллах, рассказывал им, что пророк обходил своих жён за одну ночь. И в то время у него было девять жён. То есть за одну ночь Мухаммад обходил девять жён, короче. Настолько он был вообще силённым, сильным, короче, вообще, альфа-самцом. Походу, он не постился никогда. Да, да, ему не приходилось поститься. У него была возможность жениться, кормить семью. Он трофеев на год, с трофеев всегда откладывал на год для пропитания своей семьи. Короче, у него всё было нормально, так что он мог гулять и гулять. Только так гулять. Сообщается, что Саид ибн Джубайр сказал: «Однажды Ибн Аббас спросил меня: „Ты женился?“ На что я ответил: „Нет“. Тогда он сказал: „Женись! Воистину, лучшие в этой общине те, кто имеют большее количество женщин“». А где это там лучший, это самый богобоязненный, самый, в общем, религиозный, короче. А тут говорится в Сахихе Бухари, в Суннате Мухаммад Джубайр, в общем, говорится, что лучший это тот, кто, короче, больше, в общем, самок имеет. Пхьармат, церниг иш, гуриш церан, и дуьнен тӀехь болуш ма хилла, юха беллачий иза хир долуш хилла-кх церан, хилий тӀаккха? ХӀа, беллачул тӀехь вообще хьуьлла шайн жоьжахати чохь догуш долу, да-нана гуш, короче, вообще экшен уже. Беллачул тӀехь. Чу мохь тухуш дац хьай. Чу мохь тухуш, ва массаза волу дац. Хьай, элари шуьга! Короче, бери шуьга Аллахо боху, ей, цо тхойцани хир ма дара шу орги юкъахь, короче, бохуш. Мохь тухуш. Али, дукха зударий беш, вообще чичпопаш бу-кх уьш тӀаккха, чичпопаш бу-кх уьш тӀаккха, дукха зударий. Бу де, бу де, бу де, бу де, бу де, чичпопаш бу-кх. Нис баккха. Антитеррор. ТӀекхоьхча, ду чобала кӀенташ хьочча, кхача баручу бакалаш чу. Да, да. ТӀаккха, дӀадеша ца вуьту аша? Хьадис шака ца доху. Хьарма, дӀадеша, дӀадеша, цхьа ма дӀаолуш ду. Ала, Хасбулат, Куба, ала, Хасбулат, али тийша. Хьарма, тала, хиза ма езина, цӀе. Хиза вала иза, барас, хьарма, тала, ма яра цига. Шайн кайфа дайша уж нах ма бу. Сан главный аккаунт тӀе, канал тӀе чу ваьлла со. Аса пхьармахти и боху ду, аьлла, и ду цара, па. Дин, дин. Дела, микрофон, дела, хуй сон не хайон. Цамгар кхетта ма цо. Продолжай, Сахих Бухари, 7-я глава. Сообщается, что Анас ибн Малик сказал, когда Абдурахман ибн Ауф, 5072-й хьадис ду шуна Сахих Бухари. Когда Абдурахман ибн Ауф, хӀара вообще чӀогӀа ду шуна, бусалбачу наха уггар чӀогӀа оьшур долуш хьадис ду шуна, массара а ладогӀала, шайла дӀа а яй, Шайга, короче, остановиться де, поезд, самолёт, вертолёт, шайлон на месте, сацаей, короче, дикла долаш. Когда Абдурахман ибн Ауф прибыл в Медину, пророк побратал его с Са'дом ибн ар-Раби аль-Ансари, который предложил ему поделить двух своих жён и имущество пополам. Да. Свингерш ма, свингерш хилла. Куколдж. Однако, боху. Не, шиза, глава название есть вообще, ха? 7-я глава. Обращение человека своему брату. Выбери из двух моих жён, какую пожелаешь, и я разведусь с ней ради тебя. Оццул чӀогӀа еш лацон ши. А хӀокхунна церан зударий вообще цхьа а церан да, нана, тунцхой вообще хӀума дан а дац, постоянно ахча дӀа а лел, хьан яц юкъа зуда хьайн луъург дан йиш йолуш ву, кхо е. Цхьа да хьоьга жоп де йиш йолуш вац, представь де. Представь де, эдита, йо жоп йохуш, Хьайла царна дӀайала йиш ю хьайн, кхета йо? Собар де. Собар де, суна дагадеанчуьра аьлла, собар де. ЙоӀ яц шен маре, буьйсаккха, вай цхьа бутт баьлча. ХӀун деш ю, муха аьлча, вай со кхечанхьа маре ма йогӀу. Вай хьайн дай доккха дерг даьлла. Хьо муха ю кхечанхьа маре? Цхьа цхьа хьо ю бохуш, цу гӀоне дика не дара, цаьрга доккха дерг бохуш. Амма хьо хьайн дай доккха йогӀу, хьо лела хӀун деш? ХӀан, со сан цӀийнда дӀа ма елла, бусалба динехь, иштта мегаш ду. Но хьанехьа хӀош веш, хьо цӀийнда кхечунна дӀаелла. Дела да, кху чӀогӀа. Хьарма. ДӀадолу, дӀадолу. ХӀара тӀе ца лаьтташ, ца до, тховса ден тӀе ваца вал. Хьармат, уьш шайн хӀуманна дай ца хилла-кх, дац, иштта хила беза накъостий. Хьажа, ас дӀалон бац, цӀийнда ву хӀинца. Ас дӀалон. Развестись дин, а развод динчул тӀаьхьа хӀара ву уже, короче, решать деш, иза вот, короче, развестись дича, короче, кхета йо ца, я яц, развод ди, и хӀума вообще представление яц, ахча дӀа а делла, яц ю, всё, там развода нету. ХӀинца ас хьахаржа сан шин зудчунах, свободный адам. Сан шин зудчунах хьахаржа бах. Ас хьайн езарг хьахаржа сан шин зудчунах. Ас цунца развод йо, и хьоьга, короче, хьуна дӀалон развод дина. ХӀокхо развод динчул тӀаьхьа, и зуда цӀа йоьдуш яц, цунна цӀа да-нана дац, и цаьргара еша яц, хӀара ву-кх решать деш, цӀийнда вац. Ас кхуза развод дина, хьуна дӀалон сан шин зудчо хьайн езарг. Мухьаммад, оцу шинах ши ваша вина. Побратать вина и ши. ХӀун боху за? Ахишкитит бин хӀара бу цо иштта, да, Ӏарбо маттахь, эхи ду цигахь еза. Меттехь баккха. Нохчийн маттахь сай хьай доцуш хилла-кх уьш, да, шега? Да, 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 шега яц. Пророк побратал его, ба, Ибн Ауф, когда прибыл в Медину, пророк побратал его Са'дом ибн ар-Раби' аль-Ансари, который предложил ему поделить двух своих жён и имущество пополам. Однако Абдурахман ответил: «Да благословит Аллах твою семью и твоё имущество». А полиц, цец Аллах, это? Давай, да, барт цхьаъ больше бац. А имущество, да, бертки йойла. Рынок гайта со, покажи мне рынок. Цу хӀума ца оьшу, давай, цец Аллах. Он пошёл на рынок и заработал сушёный творог и масло. Через несколько дней пророк увидел на нём жёлтые следы от благовоний на теле и спросил: «Что это, о Абдурахман?» Он ответил: «Я женился на женщине из ансаров». Он спросил: «Что же ты подарил ей?» Он ответил: «Золото, равное по весу финиковой косточки». Тогда пророк сказал: «Тебе следует устроить свадебное угощение хотя бы из одной овцы». Иштта ба маст кхаьчна кен. А, икрати, дӀадехка, лопас хьажан гойтуш, да. Уггар хаза хьадис. Сахих Бухари, иснад линк. Сахих Бухари ду шуна. 5072. Иштта хӀума до-кх аша, короче, шайн зуда яц, шайн лаахь, шайн муджахидаш бац, шайн лаахь, екъа йиш йолуш бу шуна шу. Вовше безам чӀогӀа хила ма беза муджахидашна. Я, хьо хьадис беш ваьлча, цхьа хотя бы 5-10 секунд, юкъа цхьацца моменташ уточнять. Давай, давай. ХӀума проблема яц, давай, цхьа хьадисал, давай, нийса дика идея ю, къамел дац, сиццал ца деш Ӏаш вара, тенга вара. И цхьа кефирский хаттар постоянно. Хан ца хуьлуш, хан ца хилча, дӀадеша дезаш ма вара, ца йоӀ ца векаш, хеттарш ма хуьлу, оцу массеран, муха хуьлу собар де, тӀаккха вай дайша дӀа муха ала деза. Муха деза, да, деза, да, да. Хьайн ши зуда ялийна, цхьа зуда хьайн доттагӀчунна дӀаяла мегар ду, хьайн мастера. Ма дара, дӀаяла деза. Цхьа проблема яц. Цхьа дехар дара сан, да, цо чохь гӀазкхи мотт ца хууш а ма хуьлий и нах. Хьайн аьтто балахь дац, и цхьаъ дац, просто ма-дарра нохчийн маттахь дац. И дийца йиш хилар яа, и цхьаъ дац. Пауза йолчун суна дош лур дарий аша? Ну, собар дела. Так. ХӀара деша боху ахь нохчийн маттахь? Сахих Бухари, книга брака, 67-я книга, Сахих аль-Бухари, книга брака, 67-я, 7-я глава. Сахих аль-Бухари, 67-гӀа тептар Бухари чу. Марийн тептар. ВорхӀалгӀа глава муха олу нохчийн маттахь? Дакъа, дакъа. ВорхӀалгӀа дакъа. 5062-гӀа хьадис. 5062-гӀа хьадис. Дакъе, ворхӀалгӀа дакъе, название, цӀе. ВорхӀалгӀа дакъа, цӀе. Сага шен вешига алар. Ну, ваша динехь ваша. Вашо шен динехь вешига алар. ХӀун ду и олуш дерг? ТӀаккха кавычках хьан олуш ду? Харж сан шина зудан юкъера хьайн езарг. Ас и йитар ю хьан дуьхьа, хьоьга и ялийтархьама. Сообщается, бо, хьадийцан бо, Анас ибн Малико аьллера аьлла. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф Мединате веанчу хенахь, пайхамаро дуй беана ваша вира цунах. СаӀд ибн ар-РабиӀ ал-Ансари царний. Шен, цуьнга кховдина волу, оцу ибн Ӏавфига кховдина волу, шен шина зудчунах, шен бахамах хьайн езарг хьахаржа, ша хьуна йитона аьлла. Когда Абдурахман ибн Ауф прибыл в Медину, пророк побратал его Саъдом ибн ар-Раби аль-Ансари, который предложил ему поделить двух своих жён и имущество пополам. И аьлча пайхамаро цхьаммо шен динехь вашига аьлла, со ши зуда ю, ас йитони, хьайн езарг цара хьахаржа, ас йитони, хьуна дӀало йита-йита. ТӀаккха пайхамаро цу шиннах ши ваша вина бо. Бакъала инзаре чӀогӀа хьайн ваша мел веза гайта лууш валахьа, хьайн зуда предложить дан езаш ву-кх хьо, уггар предел ю аьлла хета суна ийман, бусалба динехь. Нагахь санна со нийса ца кхеттехь, ас нийса ца багӀахь, иштта хьадис хьа а эций, хаза сан хьа а волий, шайхо, устазо хаза охьахаий. Гочдайша, нийса ца кхетта, хьо со кӀентий, ас перевод нийса ю суна, али дуй. Хьо ас хьа а аьлча, сайт юхара йоьшург, тептар а ду соьгахь, цу тӀехь а иззий дара. ХӀа. ХӀинца сан хаттар кхолладели. Хьадийсал. ТӀаккха кӀант усыновить ван мегаш дац, зуда дӀаелча, ваша ван мегаш ду, дуй? Ду де, ду де, ду де. Братство ю, братство ю, чӀогӀа ю. Хьай дадал гӀуллакх дела. Муджахидаш, муваххьидаш буй? Единоположныйш буй? Уьш единоположныйш, бац, къохел еш ма, возлал дуй, возлал тӀадам еш ду, единоположныйш сан юкъахь хилча. Я, дуьйцуш хеза суна и хьадис достоверно ду бохуш, точно, иштта белха а белхаш ладугӀуш Ӏийна. Ер Чечня дац, Россия ду боху. Им и дара, хӀинца и вай цӀахь, и болнаш, и дикка зубрит дина дукха, хийла тезета и хӀумаш Ӏарбой маттахь дуьйцуш, амин бохуш, и кур буьйцуш хан Ӏийна хир дукха вай, да? Вех гомилаш со вела, уже, да, вех ца вех, луш, уш со, да. Оццул нах боцу нехан Ӏедал тӀелаца боху. Нах боцу нехан Ӏедал тӀелаца боху. И охьахиъна шен доьзална и муха довзуьйтур ду, тӀаккха тӀекхуьуш вац со, и хӀума дац, это ма дара. Ца кхетара эцарна дуьйцуш, хӀинца ахь и дуьйцуш дагадеи суна, делахь, Ӏалила, и дуьйцуш ладугӀуш Ӏийна а со боху, зимош. Им вообще палма хилла, им. Амин, я Аллах, боху. Хьарма, ша обычно, шу санна нах бу бохуш, адам ду бохуш, ца йина Мухаммад пайхамар. Чу боху? Ша шу санна обычно адам ду бохуш, ца йина Мухаммад. ХӀа, Ӏийна, Ӏийна. Дехла, ис зуда, наложница шаьлчи валаш, зор ваӀ йохуьйтуш-м тахла, наб. До мол вокх ас лелораг ма де, ас бохург ве баьххаг. Да, да, цу тӀе хьадогӀуш ма дуй. Оттуда это идёт. Пайхамар главный мол ма ву. Это пример всех муллов. Пайхамар учит мулл. Пайхамар бусалба нах ца Ӏам бу, пайхамар ву моларчий бу Ӏамош берш. Точнее, Мухьаммад ву пайхамар аьлча. А вот моларчий ша уже шу иштта дуй, цигахь дийца ма дуьйций, хьехам муха бан беза там, малар сразу хьарам дина, дин тӀелоцур дан, подкуп юй, подкуп ю цига ян езаш, ма хуьлу иштта хьеха а вина, оцу капкан дуй, цу юккъе хьо ван а вайтина, цу юкъа чӀагӀвайтина, тӀаккха тап аьлла дуй, тӀаккха дӀачӀагӀо езаш ву. Вовшийн хьан накъоста, хьан вашо хьо вуьйр а волуш, кхетий хьо? Ахь хӀара боьхалла ахь къобал ца йо аьлча, хьан вашо хьо вуьйр волуш, оццул чӀогӀа юккъехь даржийта дезаш ду хӀара вирус. ТӀаккха уже дуьйцу цара шайн паргӀат, кхетий хьо? Шен инге йолу Ӏумар хихо ю, мел йолу молларчу гинийша, цара къамел деш, хьехам беш гинийша, корта хьала а вай, дехца. Хьала, хьала, ида, ида, абе-бе! Бохуш, чохь дӀа а хӀутту, мерза чохь, хьан хуьйцу дела, бежӀу. БежӀу войт мегар доцуш стаг ма ву, каждый. Это чистый вид, блядь. А? Лично со, вы знаете, какие были асхабы? Они, если узнают, что ему понравилась жена вторая, то он разводился с ним, то отдавал ему её замуж. Вот какие были асхабы наши, проповедники, ва къаьхьа бохуш. Иштта дийцина, Дела дийцина, точь в точь иштта бац. Оцу ладогӀаре царна интерес дара, со, в общем, со зимош Дела схьа дуьйцур ду бохуш Ӏарс. Вож, накъош дӀаелча, уже там, да, вешал долуш ду. КӀант ву, да, приёмный, то есть, да, хьан дас цхьа кӀант вац, Ӏилаьцна кхиъна, хьан хеннара волчу. Ну, воккха вай зуда ши Ӏаш ву. Иза хьан шича яьллина цо цунна, хьан дела ши йоӀ. То есть, да, юха, тоьхна, короче. Даже цо цхьа хӀума ца дичи, и хӀумаш ца дичи, вообще, хьан ваша ву бохуш, цхьалкхиъна волу кӀант вац, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн цхьана да велла, иштта висина кӀант, шу дас тӀелаьцна. Цуьнан зуда хьайн дас хьаяьллачу муха хетар дара, хьан шича, хьан дела ши йоӀ. Бу, кхин муха хетар ма дац, пал бу, Дала тӀе ма дайту. Аса иштта ша бо пал лелош волуш хьо, цхьа 300, 500, 1000 лет назад вай дуьйцур дац, цхьа короче. И цхьа буьрса вай дай боху хан, цу хенахь хьо ша, иштта, цу хенахь вай и хӀума лелош вайн юкъахь цхьа стаг. Нохча шайн юкъахь вуьтур вара аьлла, Цхьа а теша йолчохь, и аьллаш соьга шайн йиш яра. Йо, цхьа пал буьйцуш дуй шу? Боху, хабар безенаш, добрый день. Вай дайшна иштта лелаш цхьа таг представить вай, аша пайхамар ца вуьйцу, цхьа а ца вуьйцу, аша вообще нохчийн къоман юкъахь иццал зуда ялар, зуда дӀайохуьйтар, кхидерг гергарлонаш вайн хаьа дела хилла. Иза юкъахь Ӏаш иштта цхьа таг представить вай, ва хӀара мила вац, хӀара иштта Дала ваийтина мича бохуш лелаш цхьа вукху тхо и дарх дара, со ваьлла, шай ву ца аьлла. Шишани, в смысле юха а пал буьйцуш бу? Мы тут изучаем ислам, хадисы изучаем. Ты что? Никакой религия ислам. Суна хьан гуш дерг, хьан хезаш дерг изучать деш дац, наоборот, шайга коверкать деш ду-кх шу кху чохь. Ну, в смысле коверкать? А хӀун ду коверкать дина? Хадис был. Только что антитеррор приводил. И хӀун ду ца олу? Массара а цхьа коверкать дой, цхьа галдуьйгӀий, раздуьйгӀий олу. А хӀун ду и, мича меттехь раздаьккхина и доцург цхьа иштта ас? Аьлла аса. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла ас тахана, цуьнан цӀе яьккхаш дац, вай пайхамар бохуш ма дийца ас иза. Молларчаш ма дийца. ТӀаккха эффект ца хилла? Может, со кхаьчча аша объяснить дича, кхета а кхетта, дӀатӀайийр варий те со и? Ӏовдал ма вац со, дац, со харц вуй хаьа, ша чу гӀертар, иштта оццул дӀадаьлла адам дац со. Цхьа со аша, может, хьан билгал даьккхича, ас иштта гал хӀун дуьйху, раз хӀун дуьйху. Цхьа меттиг аша гайча, может, со ца ма мегара со, гайтийша, дийцийша. Хьармат, дицделла хьуна халат ма ца яххира? И дуьйцу хьуна. Ца яхха цӀе халат, пасонни, иццелах со чу да велли саг. Говорим, уже 20% эффект ваьлла. Ела, ела, юххо да ва, цӀе халат, хаза тӀе а кхоьссина, пасонни. Мухьаммади санна. Мажа, бохуш, баса хьакхана, хнат йо. Йиъ чӀабай. Да, да, йиъ чӀабай, да, да. Йиъ чӀаба уггар главный ма ю, шиъ жигти санна хила хир ю цунна, и ша дегга а гина йо цо, цхьа мел деш долу хӀума. Я, он дина, о верующие, иудеи делают то-то и то-то, вы поэтому делаете это, хӀун дина олий, полностью наоборот, хӀума иштта ду-кх цунна ша долу ислам дина. Чисто антииудаизм ала мегар долуш ду-кх цунна. Иштта оцу нийтайни, церан ши чӀаба ю, церан йиъ ши чӀаба хуьлу жигтиша, вай йиъ лелор ю аьлла, аьлла иккхала мацан кӀант, йиъ чӀабайн. И шадерг хӀунда ду хаьий хьуна? Хьадийца, хьадийца, ладугӀу ас. И шадерг оха жуьгтеш, кху чу мел веана волу пайхамар вац, алейхиссалам, цара шайга цо хӀоттийна долу дош, Делан дош дац, цо кху чу деана, кху дуьнен чу деана долу. Цара и шайга коверкать деш, менять деш, нийса некъ тӀе гӀуттуш болу нах сбивать беш бара уьш. Цундела бохуш ду и. Бухара жуьгти ву. Иза жуьгташна иштта дуьхьал хӀунда вара боху, типа. Цара бийхам шу лабо жуьгти. Коверкать деш, ша дерг пайхамарш. Ӏарбоша вежарий бац, ша бехамаш боху. Тела ца сон. Цхьаъ ю-кх уьш. И бусалба дин а, и иудаизм а. ХӀокхара шаьш главный избранный ю боху дерриг дуьнен тӀехь жуьгташ. Ша верг шайн служить деш хир ву в конце. ХӀокху Ӏарбоша, шаьш шу самый избранный. Вай берш йоцу хӀума ша ю-кх. И къотӀалгӀа бина нах хьа а лаьцна, царах цхьа эли бина Ӏаш. Да, нах да, да. Ӏарбой, жуьгтий галбевлла, хӀинца вай нохчийн къам бу. ХӀокхарна юкъахь барт бан беза, хӀокхара хӀара бийцинарг гӀурт бу йоху дуьненна доказать дан дезаш. Вайна деза. Нохчаша цхьа а барт бан ца беза, нохчаша Ӏарбоша шица йойла, шина вашана юккъехь делла долу дов дац. Цу дойна юккъехь цхьа битхьажа йолу агӀо яц, уггар вуьшшам жигти цхьа нормальный буже, ша Европе Ӏаьна хета йо кӀай а белла, перемешаться а дина, адамах тара а белла, шай гӀиллакх-гӀуллакх, шай нормально, шай бизнес хӀума лелаш, образование йолуш. А хӀорш хӀинца а шаьш цу хенахь хилла битхьажа йолу хӀумаш ю. ХӀокху битхьажа йолу хӀумаш тӀе а гӀиттина. Пич бича хьуьй цхьа бераш дайъний бохуш кукалгашца, тӀе цӀиш хьоьхуш цхьа видеош йолуш, лелаш йолу. Жигтишна дуьхьал, хӀокхарна кӀелахь а долуш, Ӏарбошна. Жигтишна дуьхьал, хӀокхарна кӀелахь а долуш, иштта бохкуш бу тахана, нохчий бу бохуш болу нах. Цхьа барт, барт беш хилча, вай цхьа нах хир дара, цхьана тагана юкъа вай варадайш ма хилла. Аса ша гӀуллакх дина уже бойла нохчи, бойла ша гӀуллакхаш листана, иштта ма цхьа гӀо ваьхаш бу нохчи. Бойла, бойла, ша проблема дӀайизан, 18 тысяч таг без вести пропавший, тӀам тӀехь уьш хьакарвина, 25 тысяч чувелла тага араваьккхина, захоронение шина, памятник шиттин мемориальный, мел велла волу сага. День памяти дина жертвам. Ша дерг дина, ха. Проблема кхин яц вай. Вообще цхьа проблема яц вай. Ха, тӀаккха, о да, тӀаккха мегар ду. Сири чу буьйхкина зударий арабаьхна-кх. Баьхна, баьхна, Сири дӀа а бигана. Хьайн вара хьан да, тагӀут служить деш ву, хьан да зикар деш ву, хьуна махрам оьшуш а вац, хьан йола хьо бохуш, дас дӀа а бигана и зударий. ХӀинца уьш цигахь хуьлу, курташ-мурташ а цаьрциг дӀасаккхуьйш лелаш бу. Масийтта шен пожизненный хенаш тӀехь кегий бераш церан. ДӀабуьгуш хенахь кегий ма бу уьш, хӀинца баккхий хилла, ИГИЛ юкъахь хилла бу аьлла, полный шен. Дан дезаш ду иза, это закон. Террорист ву аьлла, надо всех убивать бохуш, халифат хила еза. Лаахь, ца лаахь, ты должен быть мусульман, весь мир будет халифат бохуш. Ты должен понимать, что наха шаьш защитить бийр бу, нехан законаш ду. Уьш хьабалийна хӀокхара, уже цига тӀаьхьа а бахана, хьабалийна зударий а кӀелхьарбаьхна, хӀинца Ӏарбошна тӀехӀитта мегар ду, шайла проблема решён ю. Хезон, хезон, хӀун баьлла? Маршо я шаршо? Хезон? Шаршо, Ӏарбош тӀетосуш дуьйцу? Ӏарбош бохуш, и хӀумаш стен дуьйцу аша, дин бусалба АллахӀера дац? Бедуин. Собар де, Делаш, собар де. Стаг чу вовшах шавек дӀа ма вуьйлуш ву. Собар де. Вот так хӀун боху муха хьажа дийш? Хьан дийцан ди, хӀун бара вистхуьлу? Ӏарбой гӀаьда иштта бу, жуьгтий гӀоле бу бохуш. Юьйна юкъа дӀаюьйчу. ХӀа, ас боху-кх. Жуьгтий гӀоле бу баха? Ба де, ба де. Цхьана жуьгтичо букъ тӀехь урс тӀехь вийна нохчи ца вой суна. Ӏарбош байина бой суна инзаре. Да, дукха пайхамарш байина-кх. Дукха пайхамарш. Хьан бу? Мила пайхамар вийна цара? ЦӀе яьккхина цара вийна пайхамарийн? Закри вийна, Яхья вийна, иштта 70 пайхамар вийна. В смысле, Закри вийна, Яхья вийна? Хьан боху? Цара ах ваьккхина-кх и. Хьан боху? Хьан, кто это говорит? Бух хӀун бу хӀинца я бохучун, ваьккхина бохучун? Священное Писание. Священное Писание хӀун ю? ХӀара, да. Ва хьуьлла Ӏарбош дуьйцучохь шайн шина юккъехь, шина вашан. Къуръан, Къуръан хӀун ю? Къуръан бух бу? Бу. Бух Къуръан хӀокху дуьнен чохь цхьана метте, цхьана дас, цхьана я история, я наука, я цхьана хӀуманна вообще, цхьана метте дуьллуш тептар ма дац. Къуръан религиозный тептар ду. Мифический, миф ю цу чохь арабский, цхьа я ша ца хууш волу накъосто, юм иштта язлур дуй цо? Я ша ца хууш, оццул болван хилла иза. Дала цунга иштта делла-кх, Ӏилма делла-кх цунга. В смысле, караванчаш юхкуш, Хадижате бахам лелош муха лелай оццул дебил йолуш? Караванаш тӀехь мах бакъ йохуш. ХӀумаш юхкуш хилча, дебил хуьлу, а? Ахьа боху-кх дебил хилла, язъян еша ца хууш. Ва язъян еша хууш ца хилча, дебил хуьлуш ма яц и? Вер ю-кх, муха яц и дебил, язъян, обезьян дерг ду-кх иза. Язъян еша хьо хууш вацахь, шита хьо обезьян ду-кх. Хьуна примерно кхечу маттахь хьуна язъян еша ца хьуна, хьо дебил ю-кх и. Суна хӀунда ца дера, хьа, суна? За 40, цун пайхамара и 40 шо кхаьчча хаьржиний, пайхамарал даьссаний цу, 40 шо кхаьчча. И пайхамар даьссанчул тӀаьхьа 23 шарахь ваьххий? Ваьхха. Оцу 23 шарахь яздан еша а ца Ӏамош, ма чӀогӀа ледар дитина цо шена Дала доссаш долу дин. 23 шарахь еза яша хӀунда ца Ӏамо иза? 40 шо кхаьччул тӀаьхьа Дала делла цунга, Ӏилма делла цунга. Буьйсанна 11 зудчунах чекхволуш волу цуьнан йиша хила хир яц, хӀумма Ӏамо. Армат, мисал йитар вара аш? Ма хӀуттар дош дийхира аса. А, бехк ма била, ветеран. Иша, я, Накъост, накъост, сигӀа волуш, язлур долу хӀума дац. Название группы. Дукха язйина, ас айса язйина, хӀай, чо ден язйина, ас миллион раз. Адаман еша язлур ца суннат дуй. Свобода, свобода, свобода. Ахьа до язйина аяташ пригӀочу тухуш, цхьа названиш хуьйцуш, и пригӀот тухуш, и дарх, и ма дац, и ПригӀот ца тухуш а язйина ас. Хьармат, хьадийша аша, подобие. Инзаре смысл йолуш. Косинус тангенс котангенс вуй хаьий? Муслим вуй хьо, Муслим? Косинус тангенс котангенс вуй хаьий? Ца хаьа. Хаьа де. Вот, хьо тӀаьхьа а ца кхуьйсуш, оццул Ӏилма долуш, аьлча, язйина ас, по-моему, официально вала. Вуй, я название группы. Собар, собар дай, собар дай. Закария, собар дай, юкъе ца лелаш, ас и ца, ша, ас дӀавай ахтина, латийр вац, Ӏадди. И ХӀун яра, пайхамарш байъний, цара хӀорш байъний бохуш, хӀуй цхьа история хилла цхьа. Юха тӀаккха шина вашан юкъахь дел долу дов дац. Ӏарбо жуьгташа шаьш самый чӀогӀанаш бу, Дала хаьржина цхьаъ бен воцуш волу. Ша вега шайн служить, собар де валийта, дӀавой а, ас латийр вац, а валал собар ца дан. Ткъа соьга аьлла цхьа? Со валийтан цкъа сан секундан. Иштта шаьш уггар чӀогӀанаш ду, избранный ду шаьш, ял цхьа дин придумать дина жуьгташа. Церан вежарш Ӏарбош шу дина. ХӀа, шу дац избранный, хӀинца тхо ду избранный аьлла, церан вежарш бу, цхьа къам ду иза. Жуьгти Ӏарбой цу хенахь, хӀинца-м къайбелла жуьгти, адамах тарбелла уьш мел. Вай, я тӀаккха. Оцу Ӏарбоша, тхо ду самый избранный хӀокху дерриг дуьненна аьлла, шайн дин придумать дина, туьйранаш. И туьйра придумать деш хьакхара, уже шадерг долуш ма ду, цхьа Дела а волуш ву жуьгташший, пайхамарш болуш бу, шадерг а долуш ду. Ткъа цхьа кел вохуш волу стаг цхьа ала ма дезий цхьа, хӀара хӀунда веана, какого чёрта ты пришёл, если Таврат ю, дин ду, Дела цхьаъ а ву, шадерг хууш ду, а какого чёрта ты пришёл аьлча, уьш боьхамаш ю, цара хӀунда пайхамарш байъина, уьш, короче, хӀинца Ӏарбой шу бу хаьржинарш, короче, Аврааме къотӀа йина, Агарах къотӀа йина йолу, берах Ӏадойла ду шу. Авраамах хьакхалуш ду шу. Цундела иштта. В общем, шу ду хӀинца избранный аьлла. Дерриг дуьненна главный шу хӀинца Дала хаьржина ду аьлла. Царна юкъахь даьлла шайна юкъахь дов ду и. Туьйранаш, шакхенаш туьйранаш ду, аценаш туьйранаш ду. Цхьана дац уьш дуьнен чохь тергал деш дац, цхьана метте дилла ма гош дац, цхьа нохчи бу, шайн образование ца хиларе тера, бежа Ӏунаш хиларе тера, эца тӀом а бел, полный охьа чу кхетта вай. Вай цхьаъ ду-кх хӀинца царах, цхьа цу юккъе а догӀун дац, цхьа Палестин флагаш хӀиттуш, цхьа вай хӀун лело ца хууш, цхьа ЛГБТ ойуш йолу флаг яц. Вот и ЛГБТ, полный мировой ЛГБТ Палестин бохуш. И флагаш уьш и лела хилар даже мысль ца йоху вайн Делахь, хӀун ду те да? Цхьа лата дуй те кхуза олу. Короче, ЛГБТ хьо аватаре хьажахь палестинский флаг ю лаьтташ, нохчи ву бохучун хьо аватаре хьажча палестинский флаг ю. И как отличить? Как понять, этот ЛГБТ, а этот нохчи? Если у них у всех палестинские флаги стоят на аватарах. Иштта хӀума ду-кх, жуьгти шайн, закон ду, государство ю, европейский законаш ду. Шайн медицина ю, тахана хьо, пӀелг кхадича, хьо хьан Ӏарбо палестиница, пӀелг кхадича, води, Израиль води. Афганистаница води, Пакистаница води, Израиль води. Медицина ю, шайн дика шайн гӀуллакх деш долуш къам ду. ЦӀена бу, дика бу, шайн низам ларуш бу, Нах бу, шайн государство хӀума ларъя, дӀакхехьа, шайн интерес дуьнен тӀехь продвигать я, американский правительство чу дӀакхаччалц дуй, шайн тасадал, шайн гӀуллакх деш бохкуш нах болу нах бу жига. Алши. Ала, вялон сан, ала. Жуьгтий писани юкъа яздина дуй хаьий, шайн къомах верг кхосса мегаш ду, хӀуъу да мегаш ду, дисина къаьмнаш дуй, примерно, хьо вон цу вогӀуш. Биснаш буй, уьш цхьа животныш санна, цхьа царна хьалха яц кхоьллина ю аьлла, иштта писани шуй хаьий церан? Ну, иштта Ӏама бо дац, и дам, царна хета, хета хьуна. Хьо, примерно, хьо животный. А дуьйцург нийса дац, а дуьйцург. Дон, дон. Именно а бохург хӀинца нийса дац. Гой бохург, гой бохург, животный бохург дац, нееврей бохург ду, бусалбачу кафир санна, нееврей, то есть не иудей. Вай иудей аьлла шайн. Начале хилла долу церан дин долуш. ЛадогӀа, хьайга бохучунна собарде цхьана секундан. Хьуьлла ваххабисташ буй церан, тахана вообще кӀезиг бисина уьш. И ваххабисташ дукха болуш хьан, 3000 лет хьо дуьнен чохь цӀоган кӀел мийра а бетташ лелийна уьш. Оцу динах тешаш болуш хьайна. И дин пал юй хен, уьш хьуьлла цхьана шира заман чохь дӀабахана, аккха наха придумывать дина туьйранаш дуй хеначул тӀаьхьа, шайн бакъалла а наука хӀума Ӏамийна вовшах а кхаьчна цара государство йина. Кхетий, церан динехь, да, Иерусалиман служить дийр ду, ша мел верг, царна покориться дан дезаш ву, покориться ца динарг, короче, Иерусалиман истребиться а дийр ду бохуш, иштта хӀумаш ду цигахь. Шеко яц, какой мне разница, Ӏаьржа хьакха ю-кх и. Ӏарбой кӀай хьакха ю, хӀара Ӏаьржа хьакха ю. Дин. А жуьгти къам уже. А жуьгти къам уже, къам дуй. А дуьйцург дин ду. А жуьгти тахана это къам, в котором есть атеисты, хила ма деза хила даьлла къам дуй. Вай пещери чуьра ара а даьлла. Царна юкъахь атеисташ бу 90%, христианаш бу, цхьа хӀунехь буддисташ бу. А буьйш болу иудейша хьуьлла цхьа кварталехь, короче, квартал шина точно Ӏарбо санна и боьха мусорш яьржина цигахь акха нах. Иштта Ӏаш бу шайн динах тешаш берш. Иштта вообще бакъ бац, инзаре кӀезиг бу цигахь. Ас дуьйцург жуьгти государство ю Израиль, который на международных законах действовать деш ю, цу тӀехь лаьтташ а ю, а международный законаша, со иза дийца волахь, шариӀатти царна сравнивать дан, Иракехь цхьа масал далийта ду, Иракехь цхьа изнасиловать дина зуда. Шина американский солдато. Цайна я еш ю иза. Ас хӀинца цайна я йийр а яц цара. Но я был, но со и шайга оккупировать яр хьан, хӀунда аьлча уьш акхаро ю. Они недостойны пачхьалкх хила вообще доверить им что-то, хӀунда аьлча российский ракеташ тӀе а хоьцуш, ша мел йолу дуьнен чу бандит, Ирани, России, цхьа къотӀа мел йолу хӀума цига запустить дина, полностью и къам охьатаӀийна Ӏаш, и мел йолу террористи цигахь лелаш. Этот народ не способен шайн правительство я, государство я, как мы не были способны в 90 уже восьмом, когда стали мусульманами полными. Цундела они недостойны дӀаяккха езаш ю цаьрга. Нохчалла хӀунда ца юьйцу те цо? И мел дерг дуьйцу цо. Нохчалла хӀунда ца юьйцу те цо? И жуьгти шайн и международный законаш тӀехь, Иракехь иштта цхьана шина американский солдато изнасиловать йина цхьа зуда. Цхьана американецина 15 шо хан тоьхна, вукхунна пожизненный тоьхна. ГӀазкхи! ГӀазкхи! Ма боьха хӀума шу, хӀинца шуьга дӀахӀоттахь юй? Соьга, шуьга, любойчуьнга вайх дӀахӀоттахь, инзаре боьха хӀума шу-кх уьш. Делан неӀалт хила, хьакхарш суьйш, цхьа хӀун яздина шу-кх уьш. Буданова нохчи зуда изнасиловать дича цара и чу ваьллара. Иштта ваьллинехь, муха ваьллинехь, факт ю. Чу ваьллара-кх и Россияс, ваьллара и шайн солдатна зуда изнасиловать дина тӀам тӀехь. А шу пайхамаро хӀун боху хаьий шу? До судного дня уггар хаза хила долу гӀиллакх ду. Марехь ялахь мегаш ду боху, тӀам тӀехь кариъна ялахь. И аша уггар хаза гӀиллакх ду боху дуьне дохкалц. Вот иштта разница Израилий, палестинеций, Хамасий. Газе нах тӀелеттачу хенахь, цигахь шайна карадаьхкина долу зудаберашна хӀун дира хаьий шу? Полностью по сунне, по Корану, по суре 4, аят 24, полностью насиловать бира шуна цара шайн карабаьхкина болу зударий цигахь. Военный, юха байа а байа цул тӀехь. А израильцы и ца леладо, и церан леладан йиш яц. Они должны соответствовать шаьш тӀелаьцна долу цивилизаци, шаьш тӀелаьцна долу международный законаш дуй, адамаллий, цу соответствовать. Израиле саг и дой, и цара чувуллур ву шуна шаьш. ГӀазкхаша даже ваьлла шуна. А аша вуллур вац, бусалба нах вуллур вац, бусалба нахана аятехь магийна ду, марехь ялахь даже. ТӀам тӀехь карийначу. Оццул башхалла ю Израилий, Палестиний. ТӀаккха оцу бусалба динах тешаш болу нах буй, достойный буй уьш шайн пачхьалкх хила? Бац, царна юкъахь цхьа 80% атеисташ ца бовлахь, я христианаш ца бовлахь, я буддисташ ца бовлахь. Уьш цигахь большинство бусалба нах буй, опасно ду иштта нахана цхьа латта дала, хӀунда аьлча царна дуьнен чу баьлла йолу террорист хьагулйо цигахь. Иза факт ю шуна, дуьнен гуш ду, ас бохуш дац и. ДӀахаийта, дӀабаккха ас иза. Цхьа пример ялийта, цхьа пример йий. Мегар ду? Маршалла ду массаьрга. ХӀинца и жуьгташ шайн адам лорий хаьа суна, и цхьа Гилад Шалит бохуш вара церан хьалаьцна капрал. И цхьана шина шарахь эца Хизбаллах карах латтийра цара. И дӀахоьцург 1000 совтаг дӀавелира жуьгташ. Дуй, адам лорийна хаьа суна цара, шайн адам лоруш ду цара, шайн адам адам хета-кх царна. Юха хан елча юха юьттур вара со, момент хан елча дуй. Вай адам ца хета царна. Хьармат. Хьан царна? Иджмаъ, Хьан царна? Хьан царна ца хета? Жуьгташна ца хета-кх. Шайн воцург. Дийна къоман, дийна жуьгтийн къоман вай адамаш ца хета-кх, нийса хаьттий со? Церан динехь. Церан дин тешаш нах бакъ бац, они давно перешли этот уровень. Хьайн царна сравнивать ма ве уьш, будулайгаш болчара 3000 лет назад хилла уьш, 2000 лет назад хилла уьш, тахана вай санна будулайгаш. Они этот уровень перешли. Цара шайн динах уьш тешаш бац, ради традиции лелаш ду цара почти что. Массара а лелоча. Хьо ради чего лелаш вара, хьо ради чего лелаш вара. Вестал мега дарий? Хьармат, церан динехь муьлш хета кхин къаьмнаш, кхин нах муьлш хета хаьий те цунна? Вестал мегар дарий? Наджас хета, нечисть, бусалба воцург, нечисть боху церан дино. ХӀун ала гӀерта? Ас ца боху, аьрш хьакъ, мош хьакъ, но кхузахь башхалла хӀун ю? Жуьгташа и дин полностью тохар дитина. А хӀорш а тахана тешаш бу оцунах. Шаьш санна динехь, бусалба динехь воцург нечисть ю аьлла тешаш лелаш болу нах цхьаьний цхьаъ олучехь ма бац. Кхечун цхьаъ олучехь дац гӀуллакх дан. Ваша лоьш. И вистхилийтийша, и ветеран тӀаккха дистар ду вай. Эцо дуьйцучуьнга ладогӀара ас, деллахь, хӀокхо нохчийн къомах дог лозуш, ахь мел дерг хӀинца вай, хӀинца ахьа дуьйцург, со хӀокху чу валар, мел дерг и нохчалла юй, вот, эцунах дог лозуш ву-кх со группан чохь, цундела бах ас, иштта чу веана вара со. ХӀинца тахана суна хӀун го, и нохчалла яц, и ала баьхьаш, и нохчалла аьлла хьехо баьхьаш кӀезиг нах бу, хӀунда аьлча и нохчалла хьо хьехо волавелча, цхьа цумана отрицать дан дезаш ма хуьлий хьан. Тахана нохчалла йийца кхераме го-кх суна. ХӀунда аьлча ас хьалха аьллера, и адам на 100%, и лекъачаьрца юкъа 5% максимум цхьа чӀогӀа кхетам болуш, хӀума долуш, шайн са, дог, ойла мел йолу дӀалур йолуш цхьа 5% бен адам долуш дац. 10% царна сочувствующий хуьлу, важа кхидӀа 85% иза цхьа пайденна боцуш бехаш бу уьш, количество хуьлу, но это не качество. И нах хуьлу. ХӀинца суна хӀокху чохь геш муьлш бу и нохчий дог лозуш болу, и кӀезиг ду, нохчий баций, хӀарий, важий бохуш хабарш дуьйцу-кх. Ва кхин нохчий муха хила веза те? Иштта ца хила. И 5-6% бу-кх тахана меттах бовла гӀерташ, хӀинца и кӀезиг бу уьш. Суна нохчалла го, нохчий хила гӀерташ ву со, и нохчий хила хала ду я хаьа суна. А тахана бусулба ду баха, конечно, аьтта ду, хӀунда аьлча Ӏедало и политика дӀакхоьхьуш ю, гӀазкхаш цхьана агӀор кхоьхьуш ю, российский ислам, Кадыров, Ӏарбаш дӀа, цхьа эзар хьан эзар маьждиг, конечно, тахана бусулба ву ала аьтта ду, кхераме дац. Конечно, аьтта ду, бусулба бу. Но нохчий хила тахана хала дуй хаьа суна. И нохчалла лелаелча, нохчалла гайта гӀерташ чекхвала везаш хуьлу-кх со. Ас минций боху, Ӏарбаш юкъехь ву со, уьш 500 Ӏарбошна юкъехь хьо цхьаъ нохчий нормально гайта везаш чекхвалаш, и цхьа таг эца 500 юкъехь чекхвала везаш хуьлу-кх. Бусулба ву аьлла, это вообще хӀокхарах цхьа а дохуш ма дац. И нохчалла хьай, хьо цхьаъ бен вац, и нохчалла дӀакхехьа езаш ву-кх хьо. Вот иштта чекхвала везаш го-кх суна. И цо хӀинца эца накъост дуьйцуш, и мел дерг, и вай нохчалла юьйцу, и Палестина юьйцу цо, и Иерусалим, жуьгтий, мел дерг, и нохчалла дуьхьал Ӏуьттуш ву иза. ТӀаккха и хӀун нохчи ву, нохчи ма вара хьо, хӀун нохчи ву те хьо, нохчи ма хир вара хьо, хӀун нохчи? Нохчех дог леза хӀун дина ахь? Хьо хӀун лелаш ву хьо, муха лелаш ву хьо? Аша нохчи вац олу чохь, шу хӀун нохчи ду те, шу лелийна те, а? Сам ди цу ма дар кхечо дийр, аша хӀун ду шу, хӀун нохчи ду шу? А? Аша хӀун лелийна? Мох дац, Сабар де. Пхьармат. Хьуга, Хабаде, вистхила валит, йой, цхьана сахьтехь. Кара хӀун дуьтур вац цо, шот лоькхуш, ладугӀуш вара цо, цхьа а хӀума боцу. Пхьармат, а дош лахьа, аса нисдара цо хӀинца, шек ца доккху цо, ва, шот лекхар дуй, хӀунда аьлча аса цунна конкретно бах, хьо хӀун нохчи ву бац, хьо хӀун нохчи. Аса хӀинца Европе, а ус хьан вен, сом цхьа цӀера вала а веш, ваьлла ву сом. Сан пича ботта ца беза, сан кханан интервью йо ас, ма-дарра дуьйцу, но кху схьа оьхуш болу нах и шок лоькхуш дуй, лелабе. Сан цӀа шок деккха стаг вац, и шок ца лекха, лела гӀерташ ву со. ХӀинца хьо хӀу стаг ву иза вон, хьо кхуза болу нохчи, свобода Палестине, ай Палестина хӀунда юьйцу аьлча, ахь Нохчийчоь хӀунда ца юьйцу? Хьо нохчи вац, до, хӀа, до, кхераме ма ду, цӀа ваха ма веза ши, хьан ван веза? Ва хьо хӀун нохчи ваьхна, цӀе яхьа езар боху, нохчех дош ала яхьаш долчу Палестина юьйцу. Какой Палестина? Нохчийчоь хӀунда ца юьйцу ахь? Нохчийчоь хӀунда ца юьйцу ахь? Нохчех хӀунда ца лозу хьан дог, а? Хьо нохчи ву бохуш волу, хӀа? А меллиг дуьхьал Ӏуьттуш ду-кх нохчичунна, а? Хьо хӀун нохчи ву? Хьо хӀун нохчи ву? Итт масийтта даьлла канал чохь ладугӀуш ву, ша цхьа Европехь ву баьхна, 45 шо ду шен. Ша кхуза болх бина, бийр бош вац бохуш. Хьо санна нохчи буй и дийцар волу? И цара юьхь Ӏаш хӀиттош ду я нохчи башхалла йоцуш лелаш? Валлахи, и дийцан таг аса сайн цхьа де уллехь вуьтур ма вац, хӀунда аьлча тешаме таг воцу дела. ХӀокху хьан а йогӀий, и цхьа хӀумаш дуьйцуш шек йолу гӀерташ, и нохчи цӀе бехъеш, иза цӀахь йогӀу, и нохчи цӀе дӀакхехьа нах дац шаьш, нохчи ду ма бахийша. Хьо Ӏараб хила, кхиниг хила, но нохчи ву ма баха. Хьо хӀун дина ахь нохчи, аса ахьа дина ву дийцаш вайшана, хӀун ши нохчи ву, сан хьоьга дийца хӀума ду, хьо хӀун нохчи ву баха аса? Хьо хӀун нохчи ву? Хьо цхьа дош аьлла дара дош стаг вац хьо. И гайнал том кӀег бош ву дуьйцу хьайша. Я ца етти ван хьайн нохчи ву бохуш. Какой нохчи? Нохчи дуьхьал хӀума дуьйцуш ву кхо, мел дерг нохчи дуьхьал. А мел хан ян йоккхуш вахь? Цхьа хьайна яхь ца ето, цхьа хӀума дуьйцу метта хьо хьай таг хила чекхвала гӀерташ валахьара, и къа ледара къамелаш ахь дийр дацара нохчи вахь. Яхь дона. Путинс пурба делла Палестина йийца. Иза обычно, хьан хӀинца хӀун олий, бусулбане хӀун ду, со мет тӀем юкъиртан ву, цхьана первый, второй юкъиртан чекх, эца Ӏарбаш юкъехь хилла ву суна юмаш, гинтаг ву со. Хетий? Ас хьалха дийцар эца юкъа цхьана шина, и дукха чуьра ваьлча, бетта тӀе ма тоьхна, юкъара дӀаваха веза стаг ву со, и сан совдойла къамелаш дуьйцина нах бара эца юкъехь. Цу юкъа нормально бераш дара просто, дино эгӀийна бераш дара. ХӀун бах? Ветеран. А. Ветеран, кхетар волуш стаг вац, дӀаяьлла. Кхетар вац, дукха ву, суна новкъа ду сайн къоман юкъехь, юмаш яржа а яржина, нохчий дукха юьйш, цхьаъ шиъ бен вацара, нохчий цӀе бехъеш лелаш бай, мел лелумаш яц. Нохчий ю бо, мича до, суьйли махкара мел ле меттера хьан чу яржина дац, мичара, шайн бух ма хаьа царна. Шаьш мичара даьхкина ду хаьа, вай нохчалла эча кхераме ду царна. ХӀунда аьлча, эццахь дисер дан къамел хир дац. Хего долчу нохчалла тӀехь вайца къийса хӀума дац церан. До бусулба дин хӀума а чу кхиссана хӀума шуьйш. До Кавказский война, дӀабаьлча 98 тысяч бен население йисна ца хила Нохчийчохь. 25 тысяч. Сирия, Иордания дӀахьовсийна хила, 70 тысяч бисана хила, ахь и суьйли мел вега вайн чу теттина ву эццахь. Вот хӀара тӀаьхьенаш йош, эца суьйли массерий дуй, мичара муха баьхкина ца хууш бу. Вот и нохчалла къуьйсуш бош вайца дац. И нохчалла даиман дуьхьал Ӏуьттуш дац. Ша Ӏарбой махка дӀагӀойша церан тири масийтта, 10-20 миллион квадратный километр территори ю шуна церан. ХӀара вай 17 тысяч бен яцара вай. Шайн эца Ӏарбой махка дӀагӀойша. ХӀара хӀунда къуьйсуш воккхачу? А. Ветеран, хатта мегар дарий? Хатта. Хьажа, вай нохчий бохуш вогӀу. Ву де, нохчий ас бохур ду иза. Сан баха чекхвийла гӀиртина ву со даиман. Да, мукъа. Ладно, сан цхьа хӀума хатта гӀерташ вара. Вай нохчий къам юкъа известный, достойный, къонах бу бохуш болу нах хила буй? А бу дера, муха ца хила? Вай и бийцам ма ца дахьа вай, эца эр ду кхуна, алийша эца. Нохчийчохь хӀара Басаев къонах вара, я Гилаев къонах вара, алийша ас ала, аша алийша аха. ХӀинца хӀунда вац чу? Гилаев къонах вара. Кхин Эдгерева къонах вара, уьш къонах бара, уьш йолуш берш мичахь бу вай делла? Ахь соьга хоьттуш ву хьуна цоьга. Уьш къонах бара алийша, уьш къонах бара алийша. Ас вообще бо, А, вообще ма бах, ас конкретно бах, ас конкретно бах. Со цӀера вала веза стаг ву, цӀера вала веза стаг ву. Выговориться, продолжить дорогу. А, бари, бар дера, къонахой хилла дера. Суна и къонахой гина, хьуна уьш гина ца гина ца, суна гина эца къонахой аьлла лелла ву со. Со лелла ву. Вай истори чохь боху ас. А, хӀун боху, бусалба боцуш, вай геройш, ас хьажал, ас эр ду, и нах, нохчий буй. Хьажал, ас эр ду. Свободен, свободен, да, да, свободен. Юха вистхир волу жима свободен. Микш ду, микш ду, а? Это долас, бусалба а боцуш, вай геройш, цӀераш яха баха гӀерташ ву иза. Хетайо, и аларчу, типа, вай мел хилла волу герой, и бусалба хилла. Байсангур Биноевский самоубийство йина велла волу, иза а бусалба хилла, оказывается, оха доккха мехк леладеш, сан коьртал доккха, короче. А вай Ан-Насаи, Бухари, Муслим чохь яздина ду: «Кто не подстригает усы, тот не из нас», аьлла, пайхамаро аьлла. Но всё равно уьш бусалба хилла, короче, дац. Хьармат, хӀинца аьллитла, хӀокхарна геройш муьлш бу хаьий? До Абу Валид, Абу Ваккъаси, цхьана Ӏарбой бу кхарна, мел герой, и хӀумаш Ӏамош, Ӏаш бу кхуш, и геройш бина вай. Суна-м вац уьш цхьа герой. Хьо хилахь герой, а? Хьо хилахь герой, хьайн къомар пайденна хилахь, обязательно хьо герой хила везаш вац, хьайн къомар пайденна хилахь. Суна вац цхьа Абу Валид, Халид, до къаьмнаш тӀе а леташ, нехан гӀаланаш ягош уьш, и рабаш беш, хӀумаш еш, сайкъоьруш дел болу нах суна-м бац. Царна нохчийн къам бен ду дац ца хиъ, цхьанне Валидна я эца, Магомедна, цхьанне нохчийн къам ду хиъна дац. Цхьанне пайхамарна эца хин ду дац хиъ а дац, я вай дуьхьа цара лелийна хӀума дац. Уьш шайн рабовладельцаш хила бу, уьш къахьоьгуш хилла а бац. Шайн наложницаш болуш дийнах бу, са шайн сакъоьруш дуй, лел нах бу, уьш болх беш хила нах бац. Церан импери иштта яьржина ю, до гӀаланаш хьайохуш, и византийский импери, импери сасанидов ю хаийна. Иштта уьш цара Делан дуьхьа цаьрга и балур бацара. Всякая война должна была кормить себя. ХӀунда аьлча рабаш ца бича хьо кхидӀа тӀом бан ахча хуьлуш ца хилла. Кхин хӀума ца. Амма дар шен хьан истори Ӏамо жима доьналла хила деза, цу ма тӀехь кхиа. Конечно, ма нах дуьццург дуьйцуш дӀалела аьтта ду дера. А, пич бу, кхераме ду. И ца боху, ветеран, и ца боху ас. Свободен, валита, время продолжить еш. Свободен, ветеран, ваьлла йо? Ваьлла аш юкъара иштта, юкъ ваьттар ву со, ваьлла со. Мега дересу. ДӀавали, дӀавали, ишвар. Дела, ветеран. Алума, да. Чётко сказал. Просто нет слов. Так. Бусалба воцуш вай, типа, бусалба геройш, бусалба лабош, гуац. Во-первых, тахана долу бусалба дина, тахана аша ду бохуш долу бусалба дина, аша цхьа отношение йолуш ца хилла. Вплоть до Шамиля Басаева. И ца хилара, шуна доказательство оьшуш далахьа шу бусалба стаге цигахь. Нохчалло воспитать винарг, нохчалла хьалха йоккхий бусалба вала, оцу нохчаллица цхьа хӀума динарг вуй, иза нохчалла полный тӀенехаш хьаькхна йицца а йина, гӀаьскхашна тӀе болх беш а волуш ша по совместительству. Бусалба дин хьалха даьккхинчо дина поступкаший сравнить де а барг Зелам хьа эцаш, истори хьовса масал даьлла догӀу, хӀокху сехьаваьлла Басаевца масал даьлла догӀу. И шу, и, йиштам йолуш шу и цӀераш, Ховр Ӏела бохуш, Тимур Хромоев, бусалба дин 17-й, 16-й век я бен даржа доладелла дац вай долчохь. Цул хьалха хилла геройш бу вай, цӀераш а ю вай, кӀентий болуш бу. Но и аша буьйцурш а царна юкъа бохуш ца хилар масал далий ду. Абарг Зеламхох, абарг хӀунда хилла, бахьана хӀун хилла абарг вала? Массарна а хаьа шуна, цу юьртахь имам хилла, гӀазкхи комендант хилла, цунна царна болх беш оцу юьртан имам хилла. Тахана муха хуьлу Ӏедалли царна? Цу хенахь нохчи ца хилла, Ӏедал боху хӀоттуш. Тахана уже вайна юкъахь воспитательный шайн нах бу церан Ӏедалехь. Нохчи мотт буьйцу Ӏедал белхалой, имамий хӀург цхьаьна постоянно гиний шуна мичча шу дахча. А цу хенахь ца хуьлура, цу хенахь нохчаша цаьрца бовла, гӀазкхашца лела юьхьӀаьржо эрна. Цундела цара гӀазкхи шайн эскара хӀоттавора хӀора юрт. Вукху-Юртахь и дӀа а хаьдий. Цу юьрта имам хӀоттавора, нохчийн мотт буьйцуш. Мы тогда уровень достигнуть ца йинера вай, уже Ӏедал белхало нохчийн мотт буьйцуш волуш. Цу хенахь имам бен ца хуьлура нохчийн мотт буьйцуш. Оцу имама, оцу коменданте царна волу гӀаскхи оцу юьртара. И Абарг Зеламхин ваша вуй, Салти-Мурад. Цунна тӀехьийза зезаг яло езаш йолуш. ЙоӀ хазъелла оцу имамин кӀантана. Оцу кӀанта шен дега ала а аьлла, оцу дас имамо вогӀу-вогӀу гӀаскхи волчуьнга. Церан оцу йоӀан ден цӀа тӀе а вигина шен царна. Тахана Кадыров, цхьа Ӏедал белхало йоӀ бен бехкаш муха хир ду вай нахе? ДӀалокху вай, цхьа ши-кхо бутт боккхийта, юха хьа а йоуьйту цара, йита-йита. Ну, дӀалокху вай нах иштта. Вай нах аьлча, цхьа декъаза нах бац, цхьа деша. Цу хенахь иштта декъаза нах хилла шорта. Ткъа иштта аса тӀе бахана, аса дена тӀе вахана, и гӀаскхи царна вукхо дӀаелла и йоӀ. Шина шарахь йоӀ Ӏийна оцу имамин кӀантегахь. Кхин шена тӀе ца кховдийча. Уже изнасиловани тӀе долуш хенахь, коров ара иккхина Зеламхайга дӀаеана Салти-Мурад волчу. ТӀаккха эццехь имамий, церан цӀенаший, герзаш эцна, вовшах кхетта, тӀаьхьа де а дина, хӀокху Абарг Зеламхера юкъе цхьаъ вийна. Юхара ша бунт яьккхитина аьлла, Абаргий, цуьнан даий, уьш ша туьрма чу дӀахьовсийна, туьрма чохь цуьнан да велла. И ша йолу чӀир екъа араваьлла, Абарг хилла цунах, цу чуьра вада велла туьрма чу. Оцу наха, оцу имам, оцу бусалба наха яра даьлларг ду цунах. Масса волчехь хьадогӀу вай. И йоӀ дӀа ца елла шуна цара, цу имаман и яц хьуьнан юкъе, шен ваша ша верг дӀа а вигина шайн цигахь. Шайн дальше Ӏа Ӏаш иштта. Чекхдаьлла церан да. Оха Масса волчехь хьадогӀу вай. Масса инза ваххабист тӀаьхьа де ву бохуш. Ну, ша ву муттитарх цо, ву моьттарх цунна ша цхьа бусалба умматий, цхьа хӀумаш ду моьттуш вара, кхин цхьа повестка яккхий, цхьа ду моьттара цунна, хӀунда аьлча шайн дайшкара хьадеана царна, тӀулг КаӀбе чохь болу на весу лаьтташ бу бохуш, и туьйранаш дуьйцуш, цига хьажцӀа а йоьлла, и нах йоцу нах хьа а йогӀу и вайна. И пуьчбуьтуш вай бусалба дин чохь латта дан дац вай дайша. Уьш Ӏеха а беш, шайн баппиш дӀадайта бесплатно цаьрга, вай дайша. И тӀулг на весу лаьтташ бу бохуш, туьйранаш дуьйцура цара вай дайша. ТӀаккха вукхара шайн бериг дӀаделла, и бакъал цхьа дин ду моьттуш, нохчалла яц и уьйцуш, бусалбалла ю и бохуш. Вай нохчий ду, бусалба ду олура цара, но царна бусалба цхьа воспитание я дин царна дойуш дацара. Царна бусалба ду моьттура. ЦӀена дерг бусалба динера ду, Делера, АллахӀера ду аьлла цара просто. Шу Ӏадаташца догӀуш ду полный бусалба дин бохуш. И пуьчаш чӀогӀа йиттина цара. Ткъа шайн хьаэцна хилар и тера шайн дега, ненга, и цхьаъ ду моьттуш тӀе а тоьхна, уьдуш ваьлла-кх и. Ткъа цунах цунна хӀун хилар? Басаевс дуй къарйийр бац аьлла, конституци тӀехь беана болу, ларйийр ю ша конституци аьлла, дуй къарбина цхьа палкера бо вур вел, хӀун ду точно, я не помню. Шайн дагадогӀучо рассказать хьа дийци, чохь ю-кх цуьнан, шариатский суд над Масхадовым аьлла. Цигахь Басаева суди, типа, суди велла ву иза, шариатский суд ю, цу чохь Кадыров хьавогӀу. Кадыровс хьавеъча, хьо Басаева дуй къарба меге, ца меге аьлча, цо заранее подготовка, цхьа хӀумаш дуьйцу цо, шокироваться ца ван шен дагахь подготовить беш ву иза. Цхьа политикаш юьйцу цигахь Кадырова, короче, момент яьлча ца хуьлу цхьа президент волуш санна, целый речь олуш ву-кх, короче, цхьа хӀун яхьа динарг элар, эццехь вуьш бара, мажош йолчара хӀун яхьа бусалба динах чам баьккхина. Цхьа целый речь толкнуть яй, тӀаккха хьан тӀе воккху вопрос. Хьажа, оцу Масхадовс къарбина болу дуй я бусалба дини чохь шен кафарат дӀаделлачарна бусалба дина чохь къарба мегаш бу дуй шен волий дерг карийнехь. Хьажа, Риядо хӀун яхьа динарг, вала, вала бара чохь догӀуни. Цуьнан кафарат кхоччуш я дӀаделлачарна дуй къарбина хӀума дан йиш йолуш ву аьлча, Басаев ву олу цигахь. И цхьа Ӏадин вид ю-кх цуьнан цигахь, цецволий. ДӀадовла боху цо. Со кхечу положение яц, бусалба динехь дуй пайда боцуш бохкуш шу кхузахь хӀума дуьйцуш валахь. И бусалба динехь иштта хила йиш яц олу цо. Шариатский судья. Вуьйш шариат Ӏамийна нах бу, Кадыров ву шен исламский яхна полный хууш. Кадырова суддиг бах. Нийса дина цо дан йиш йолуш ву, хьажа, стептар чохь дуй бохуш, речь олуш ву, вукхарна хаьа и къарба йиш йолуш буй. Обосрал вообще, короче, дин дойш вац, бусалба дин чохь хила йиш яц, и бац. Кхетий? Вот и бусалба хилла-кх и нах. Цара бусалба хилла аьлла йиш юй хӀинца? Пайхамаро, АллахӀо Къуръан чохь, пайхамаро Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь, масийттаза дуй бина, дуй къарбина. Цкъа тӀебаьхкина болу нахе ша верблюдаш ехча хенахь, АллахӀан цӀарца дуй ма буу ша, лур яц шуна верблюдаш аьлла цо. Юхуш юха тӀебахана верблюдаш ло шена. Хьакъо елла царна. Шайн верблюдаш хьаэцна дӀабоьлхуш шо-кх, ойла йина, Делахь вай, пайхамаро дуй ма биънера вай, лур яц аьлла. Вайн цхьа зулам, зе-зулам дер ду-кх вайн, может, вицвелийта те аьлла, тӀе а бахана шайн. Меттал а даьхкина, тӀе а бахана, аьлла-кх цара. Иштта пайхамаре дагадоуьйтуш, типа, диканаш хуьлуш. А иштта дуй биънера хьуна. Дуй, буй иза. Собар е, иза-м генавелла. Дуй биъна, иштта дуй биънера хьуна, тхуна верблюдаш лур яц аьлла, но амма тхуна верблюдаш яла хьуна аьлча, пайхамаро аьлла. ХӀаъ, хаьа шена, иштта ша дуй бу, амма дуй яла дика хӀума шена карадой, гӀолехь дерг карадой шена. Ша и дуй къарра бой, кафарат дӀа а лой, эцу дуйх иштта хьалаволу ша. Оцу дуйн кафарат Муватта имама Малика чохь минимальный 10 буьртиг кӀа бу. То есть бусалба дин, бусалба стеган дуй, дош дуьйцур дац. Бусалба стеган дуй мах 10 буьртиг кӀа бу. Иштта Басаев, иштта бусалба хилла кхин а буьйцуш берш. Пхьармат цига нормально мах боху, 10 верблюд. Кхин цхьа хӀума тӀетолур ду. Цхьаьнцериг пониже болули. И хан яц хӀинца, и хан хӀинца. Оцу хенахь сайн бӀаьргашна гина ду суна, и хӀокху чохь и гина валахь, и кхечо, и шена гинчо ала дехар ду сан. Салам Ӏалайкум бохуш, ва рахьматуллахӀ бохуш, цхьа хӀума дацара тхан 6 августе кхечанхьа гӀали чу меттиг гӀовш кхаьчча хенахь, и наха тхо дерриге тӀекхаьчча, мара кхеташ дара-кх. Пхьармат, ма экономика Августе, со хилла, августе, цига девятый горбольница йолчехь дара тхо, цига гӀазкхаш больница хьаяьккхина. Ахь ма-аллара ду кхунна, мел дерг иштта ду кхунна. Маша АллахӀ, иншаАллахӀ бохуш стаг вацара кхунна, цхьа а вацара кхунна. Да, да, иза-м дийцина вай, дала, я бусалба дин, я генадойр дац вай, дин Ӏамадеш ду вай. Дальше продолжить дийр ду вай, цхьа жима хьадис деша вай. Хьадис гур тӀе хьалдолу тхо деша. Да, да, уггар коьртанаш дуьсу вай, постоянно. ЧӀогӀа хазнаш ду шуна вайн, ожидать деш впереди дальше. Продолжаем. Сахих Бухари. Книга 67-я, книга браков. Глава 8-я. О нежелательности безбрачия и оскоплении, то есть кастрации. 5073-й хадис. Сообщается, что Са'д ибн Аби Ваккас, да будет доволен им Аллах, сказал: «Посланник Аллаха запретил Усману ибн Маз'уну обречь себя на безбрачие». Типа, обет безбрачия ял запретить дина боху. Дика ду, дика ду. Обрекать себя на безбрачие. Так, свобода. И если бы он ему позволил, то мы кастрировали бы сами себя. Просто ойла ела шокхун мудрость. Да, СаӀд ибн Аби Ваккъасера хьадогӀуш ду бах. Цо аьлла, пайхамаро, цо хьадис. Пайхамаро, Делан, АллахӀан элчано, Ӏусман ибн МазӀунана зуда ялур яц аьлла чӀагӀо ян хьарам дина, ца магийна боху. Нагахь санна цо цунна и зуда ялур яц аьлла чӀагӀо ян магийнехьарий, оха тхайн хьалхенаш дӀахедийр яра. ХӀинца связь лоху цигахь, мудрость лоху цигахь. ХӀинца объяснить де, хӀун дар, муха дар, хӀунда дийр дара цара, сахьабо бах цхьаммо, цхьа вообще кхин таг вац левый чувак. И шен зуда ялар яц аьлла, чӀагӀо ян гӀерташ вара, пайхамаро цуьнга ца яйтар, пайхамаро цуьнга чӀагӀо яйтинехьара, тхо тхайн хьалхенаш дӀахеда гӀерташ дара. Причём тут хӀара? Цунна какое он отношение имеет? Вообще непонятно. Цхьаммо, цхьанна мыслиш юй? ХӀунда ма чӀогӀа сиха дӀахеда гӀерташ вара, сиха катя. ХӀун масал ду цигахь, хӀун мудрость ду цигахь, хӀун хьикмат ду цигахь, дийцийша сан? Новкъа яра шу царна. Новкъа яра. А хӀу цо оцу Ӏусманан и да магийна аьлла, новкъа йолчара дӀайойла царна. Да ца магийна аьлла, зуда ялар яц аьлла, чӀагӀо ян ца магийна аьлла, новкъа йолчара дӀайойла. Уьш зависит царна, уьш новкъа хилар, хӀокхернаш кхана новкъа хилар ца хилара, хьоьца цхьа Ӏусман ибн ХӀумайд динарг чӀучӀ уккъан, зуда ялар яц аьлла, чӀагӀо яр ца ярах доьзна хуьлуш ду-кх тӀаккха. Короче, дальше. 5074. То же самое. Иза хьадис ду. Сообщается, что Саад ибн Аби Ваккас сказал: «Пророк запретил Усману ибн Мазъуну обрекать себя на безбрачие. И если бы он ему позволил, то мы кастрировали бы сами себя». Мать моя женщина, роди меня заново. Субханаллах, боху ду шуна, гочдича. 5075. Сообщается, что Абдуллах сказал: «Когда мы участвовали в военных походах вместе с посланником Аллаха, у нас не было ничего из имущества. И мы спросили, не оскопить ли нам себя?» ХӀара хӀун боху? Тхо пайхамарца тӀам тӀехь долуш хенахь, иштта походашка долуш хенахь тӀелата. Тхоьца тхан бахамах цхьа а хӀума яцара боху. Ткъа шаьш элира боху элчаниг. Бахам хӀунда оьшуш бу царна, хаьий шуна? Кхахьпа снять до. Временный брак олу царна, мутӀа. Временный брак нету. Это называется проституция. Назови её как хочешь, мусульмане, называйте это как хотите. Это называется проституция. Нохчийн маттахь кхахьпа лацаш. Ахча а делла. Шайгахь дацара боху ахча. ТӀаккха шаьш хаьттара боху пайхамарига: «Тхайн хьалхенаш дӀахьеда мегий оха?» Тхайн хьалхенаш дӀахьедий оха, дац тхайгахь ахча, короче, тхайн кхахьпа снять до. Временный брак, мутӀа я. Однако он запретил нам это делать, боху, цо ца хедийтара тхоьга дӀа. Тхайн хьалхенаш. И разрешил заключать временные браки, позволив отдавать женщинам в качестве награды, махра, одежду. На самом деле, хьо кхин дехьа сборникаш чуьра хӀара хьадис кего волавелча, кусок одежды, шайн бедар юй, цу тӀе кусок луша, цхьана зудчунна тӀехула, короче, чекхбовлуьйту уьш. Временный брак шаьш. Шайн одежда а ял, короче, шайгахь бахам бацахь, временные браки бу. Кхузахь массанхьа хӀорш адамаш елхьара, хӀорш нах елхьара, хӀорш мунепаш, лицемераш, шалгӀенаш хӀорш яцахьара, хӀара бакъволу Делера хӀара далахьара, кхара хӀо меттехь ма-дарра язйий дара. Кхайна кхахьпа лаца. Тхуна гӀо дара чӀогӀа, тхуна кхахьпа лаца магийра цо. Цхьана сахьтана тхайна тӀе бедар кусок луш аьлла. Но хӀорш нах ца хиларе терра, временные браки аьлла цӀе тиллина цара. А временный брак пайхамаро запретить йина, шиъ хӀума дуй шу ала дохка, пайхамаро ша пайхамаро даса 19 шо даьлча бен йина яц шуна брак запретить временный. Кхахьпа лаца пайхамаро Хайбар тӀелеттачу дийнахь бен йина яц шуна. Хайбар тӀе и 629 году или 28-м, если не ошибаюсь. По-любому цу шиннах цхьаъ ду шуна. 628 или 629 год. Оцу хенахь бен пайхамаро 19 лет иштта шен временный брак шайн, ну, кхахьпа лаьцна ма ган деш, шайн баьхна бу шуна иштта тӀам тӀехь дуй шаьш бохча шайн эца. Цхьацца сом-ком хӀума луш шайн. Там беш дуй, тӀам тӀехь карийначуьнца кхеча цо. А Хайбар йолуш оцу 19 шо даьлча бен шен пайхамар даьссан цо временный брак запретить ца йиний бух шуна безахьа, Книга военных походов, хӀокху Сахьихь Бухари чу хьа а ваьлли, поход на Хайбар дӀайоьшу аша просто глава. Поход на Хайбар, поход, хӀунда битва у рва бохуш, иштта хьайогӀуш ю шуна цу книги чохь. Сахьихь Бухари, книга военных походов, книга джихада, 56-я. Прям хьайогӀуш ю шуна. Поход на хӀунда, поход на Хайбар, вот и кхоччуш сразу гур ду кхунна цигахь. Пророк запретил заключать временные браки и мясо диких ослиц в день Хайбара. В общем, иштта, позволил нам временные браки, бо позволив отдавать женщинам в качестве махра одежду. А потом прочитал нам аят, в котором сказано: «О те, которые уверовали, не запрещайте блага, которые Аллах сделал дозволенными для вас, и не приступайте к границе дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников». ТӀе аят дешна, тӀе печать йора шайн боху. Шайн кхахь снять де шайн, Аллахо шайн беркат ду и шун магина, и шайн хьарам ма де, полный период. Сахьихь Бухари, 5075-й хьадис ду шуна. Сахьихь Бухари чохь ша долу хьадис сахьихь ду шуна. ИжмаӀ ю шуна ахьлу сунна вал джамаӀа. Все хадисы Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, это сахьихь, достоверный хадис. Даже хороший дац цу юкъахь, слабый дац. Именно ша дерг 100% достоверный ду шуна. Так, 5076-й, следующий. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды я сказал пророку: „О посланник Аллаха, поистине я молод, и я боюсь, что могу совершить зинашку, а жениться я не в состоянии“. Но он ничего не ответил мне. Потом я сказал ему то же самое ещё раз, и он опять промолчал. Потом я сказал ему то же самое ещё раз». Не удивляйтесь, тут в каждом хадисе Мухаммад говорит один раз слово, там, не дам вам. Всё равно ещё раз подходят эти люди и говорят: «Свободен, свободен, валит, адам, дела, свободен». Ещё раз подходят люди, те же самые, и говорят: «О, пацан», повторяют, в каждом хадисе вы всё увидите по три раза. Бог любит троицу, да? Будучи мусульманами, короче, вы можете автоматически перекреститься. О, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. И три раза сказать: «Ни хрена себе, ни хрена себе, ни хрена себе». ХӀун бара адам? И он промолчал, бо. Потом я сказал ему то же самое ещё раз, и на этот раз пророк сказал: «О Абу Хурайра, высохло перо, записавшее то, с чем тебе предстоит столкнуться. А поэтому ты можешь как оскопить себя, так и отказаться от этого». Пайхамар тӀе а веана Абу Хурайрас аьлла, пайхамар, со молодой ву, соьгахь зуда яьлла, короче, валан кхоьру ша, зина дан кхоьру ша, зуда яьлла аьтто бац. Пайхамар сума ца аьлла, и юха изза аьлла Абу Хурайра, юха пайхамар сума ца аьлла, юха изза аьлла, юха изза, юха ца аьлла, тӀаккха уже кхозлагӀа аьлча, пайхамаро аьлла. ДӀаяздеш йолу перо и шадерг дӀаяздина долу. АллахӀан перо, и уже якъаелла яьлла, шадерг дӀаяздина даьлла Абу Хурайра. Цундела, хьайн лаахь хьайн шиъ дӀа а хаде, хьайн лаахь и ца хадош Ӏадита а хьайн бакъо ю-кх хьан. Аса, может, на самом деле, хӀун аьлла веана хаьий шуна, Лена? ХӀокхо шен цхьа орца ло аьлла, да? ХӀо де дац. Да, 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 да. Ай, шен дӀа де, яла, яла, я, короче, хӀо де дац, я, вело. Представь, я Абу Хурайра, воцун. Эр массуза тӀулгаш кхоьхьуш лелаш цунна. Представь, я, цхьа дагадо, Рамзан вац, цунна луьйш хенахь олар вай, Халид, Хамси, цара, короче, цхьа цунна луьйчара чӀогӀа мотт хьоьху цунна, и схьахетарехь, туалете вахча, цо ша цӀан боо хир бац цхьаммо. Короче, цӀан боо хир бу цунна чӀогӀа, цунна мотт хьоьхуш, короче, цунна чӀогӀа подлиза хьоьхуш бохуш. Цхьа иштта хӀумаш дуьйцура. А хӀара Абу Хурайра реально вон ма ву, пайхамар тӀехье цӀанъеш цунна, постоянно тӀулгаш кхоьхьуш лелаш саг. Цунна мел долу хьадис почти дӀаяздина, хьадиснаг. Цуьнгара ду-кх и шадерг почти что. Цуьнгара и Ӏайшате ду-кх дерг ислам. Представь, хӀара шен дагахь гӀо дийр дацара те, хӀара зина дан кхоьруш, представь, пайхамар вай, шен бусалба ваша, шен асхьаб. Зина ца дайта, иштта цхьа гӀо деш, короче. Цхьа зуда яле, цхьа лур ю шена аьлла, короче, веана ма ву, скорее всего, кхин хӀунда вохуш ву. Зуда яле таро яц шен зина дан кхоьруш аьлла, чекхо боху, представь, хьайла хьайн шиъ дӀа а хаьдий, хьайн ца лаахь Ӏадайта. Представь. И хӀун ду, хьан шун цхьа хӀума ду шун, маьрша адам. И хьадисаш доьшучу хенахь, юкъ эккхаш, и юкъара ваккхар чӀогӀа къилахь ду шун, и, да, чекхваллалц вита. Цуьнан ритма ло, цуьнан ритма. Я, и чо я, да, короче, и ца аьлча ца долу. И дика ял, шен метта ял дан и. И суна дагадогӀур дацара и. Хьадис хӀинца ма Ӏамо волавелла вац, Дала мукъ лахь, мисар ву сан, иншааллахӀ. Йо, меттиг аьлча суна юха лаьраш дош ду. Салахьаддин, Telegram эц, TikTok хӀинца хьош волу профиль чу вала, хьо чу ваьлча, шапки профиля ссылка ю хьуна Telegram. Эц меттехь ю хьуна и Telegram го ю хьуна, и ю хьуна. Эц чу вала, эц чохь бен соьга, хьал ца ваккха го, вистхила гӀерташ вала. Эц чу вала. ХӀинца иштта чӀогӀа программист вац сан, короче. Массо а меттехь, кхин ялгӀанахь дӀайоьдуш ю сан эфир тӀаккха. Не получается. Ажа, ахуеры. Наукех вообще тешаш вуй хьо? Поддерживать деш вуй хьо наука? Хьо. А, со наука интересная, а ислам дин ду суна интересно. Ислам дин даржо дезаш ду вай. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, бохуш дуй? Исламом Дала мукъ лахь даржор дара. И ду, и ду, и коьртаниг ду-кх вайн. 1000 кӀант веза суна, примерно, суна 1000 кӀант Фирдавсул Джаннатал Аъла чохь сайн 1000 кӀант ваккхара, чо а балазо, цӀа воккха хир воцуш. Уьш гича там хуьлуш суна. Пайхамаро суна хир ву баьхьа волу ялсамани яккхар. Цундела ислам, Аллахьан дош даржо дезаш ду со ялсамани яккха лууш ву. Суна цхьа наука яц кифирский, тем более интересно. Да, только ислам дин, Аллахьан дош даржош хӀокху дуьнен чохь сайн са дӀалур долуш ву со. Иншааллахь Рахман. Иншааллахь Рахман. Хочет, наверное, сказать, что в Коране там научные какие-то открытия есть. А, можем говорить, да. Поговорить, что и показать, что они полностью, наоборот, антинаучные. Коран — это вообще антинаучная книга, полностью противоречащая науке. А все ваши видео, что Коран подтверждает, наука подтвердила, это видео ваше. Запустил их турецкий сутенёр Аднан Октар под псевдонимом Харон Яхья. Это полная пустышка. Ваш Коран полностью противоречит науке. Хьармат, на каждом. И хьадисаш ца дийцича хӀуъу мегаш ду ма цунна кханий, бусулба дин довзийтахьа тхуна. Не, наука йийца, шу вай йийца лууш вала проблема, я? Если он думает, что наука ислам дин, короче, доказывает, да, то он, если и оцу поле тӀе валахьа, он полностью по всем фронтам проиграет. Медицина ю хаьа суна, наука-м хаьа суна, медицина 100% ю хаьа суна. Медицина ю къамел дац. И ша дала молнаш ма яц, исламский медицина, эмкал хьаьтта малар. Яъни чиш. Эмкалли. Иза бен ТМИ и МК. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Иша дол молаш дац. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Ассалату вассалату салат. Оливье, Цезарь, а во мне и так далее. Приятного аппетита. Шу ван мегар дуй? Ой, мегар ду, бо, да, да, вал веш ву, бо. Чу вал, малат, не, чу вал, чу вал. Ма хаза хӀун делаш тхо? Чай ду вайга, чай ду, чифир молу я? Аш, бля, ду, чифир дика дар ба. Чифир дика дар, ахи, бош, а что ты? А чу вал, бош, да. Чифир, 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 да? Цхьа баккхал, свежий эмкал, хьан. Уринотерапия ю иза. Как вы вот до сих пор... Ала, творите, наук бо, милга гори, мичо о. Уринотерапия, не моча. Кхин цхьа хӀума дуй, дуьне шера хилара ду, тӀаккха и малх дуьнен гонда хьийзар ду, иза ду, иза ю наука. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, айюхал худуру раиру. Братья, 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 чёрный тмин, чёрный тмин лечит даже от рака, доказано Кораном. Иншаллах. Чёрным тмином купаться надо, купаться надо. Натощак, 7 фиников натощак, и даже змеиный и скорпионный яд не повредит вам. Магомедом клянусь. Вот медицина из Корана — это лучшая методика по геноциду вообще человечества. Можно так загеноцидить целый народ. Прям этот народ потянули, что ли? Да, евреи, жиды, всё как угодно. Да я так и понял. Да я таки понимаю вас. Таки что, у вас есть какие-то претензии? Армат, а хаттар мегар. Так и с вами поговорить сахал. Или масад, если надо будет. Можно два слова? Армат, и хьалха и цхьа накъосто элира иштта, и пайхамарш юткаш байина аьлла, да? ТӀаккха сан цхьа хаттар кхолладелира, цхьа тамашийна хӀумаш стаг ма догӀуьйту хьуна, дац. И АллахӀа бахкийтина болу нах буй, уьш дац, уьш церан ницкъ кхин сов бу тӀаккха. Тера ду болчух, короче. Тера ду. По всей видимости. Пхьармат, вот тема насчёт Закира Найка. Закир Найк вообще, как по-твоему, кто он такой, что он такое? Закир Найк — это полная шляпа. Это вообще самый низкий уровень. Не, вот это именно, ну, его апологетика работает, вот при всём уважении, не в оскорблении каких-то там малых народов или вот народов Средней Азии, но она рассчитана вот на необразованное вот контингент людей, вот из Таджикистана, из Узбекистана, из Туркменистана, которые насмотрятся Закира Найка и в комментариях пишут: «Закир Найк доказал, Закир Найк порвал». А что он порвал, что он доказал, так и непонятно. Что порвал? Где порвал? Мича? Он просто, он максимум, что делает, к нему приходят люди, абсолютно не понимающие, что такое ислам, и не знающие арабский язык, самые какие-то, как ты сказал, бедные какие-то бедняки, коих в Пакистане и в Индии миллионы. Да, да. И вот они приходят, и он нам начинает, короче, в Коране сказано, там, какое-то арабское слово, оно означает вот это, вот это, вот это, и наука это доказала, и вау, все, короче. И начинается аплодисменты, да, аплодисменты. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Четырёхкратный Аллаху акбар. Вот что там максимум. Иван. Да, да. Ни хрена себе, ни хрена себе, ни хрена себе. В Библии. Но от темы не отходим. Не, если что-то, какие-то вопросы есть, задавайте, братья, я открыт вполне к вопросам. Скажите, пожалуйста, товарищ имам, сколько камней должно быть в кармане у настоящего мусульманина? Ну, сколько евреев, сколько и камней должно быть, я думаю, так? От нечётных, от одного до бесконечности. Сколько душа хочет. Просто нечётных должна. Главное, чтобы нечётные были, и дальше вообще не имеет значения. Большие, маленькие, круглые, острые, не имеет значения. Только нечётные. Не, нечётные не могут быть бесконечными. Я говорю, сколько можно до нечётных цифр уйти, уехать. Вот, я думаю, столько они не утащат. Хотя бы пару вагонов было. Йоан, ну, когда ты разговариваешь, микрофон выключай. Да, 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 хорошо. Адам, если эти чисто сунну начнут, как нужно, вот по сунне ходить, у нас, я думаю, после нефти булыжник больше всего будет продаваемый на втором месте. Мы будем толкать булыжник, ну, и будем нормально зарабатывать. Вот, кстати, ещё шайтанов. Ну, этот булыжник надо в сопровождении песка, маршо. Там ещё сопровождение. Да, да, подсумок, но как и для оружия, это, боеприпасы, бока чуешь, а подсумок целый, чё, песок, чтоб самоочищение песком, когда ты бегаешь, ходишь целый день, у тебя камра будет, если нечётные камни очищаются. Ну да, да. Арман. Справедливости ради, но камни, думаю, нужны, особенно на моей улице от соседских. В порядке живой очереди, дорогие. В порядке живой очереди. Ас чат чу кхоьссина шуна и деш стаг, и тӀулгех лаьцна долу и хьехар. Машалла. Аллаху акбар. Арман, наша доказать ца дина малх хи чу буш буй. Дина, дина. Вот, Братья, недавно наткнулся на одно видео одного старика, вроде бы из Ингушетии или вроде не из Черкесии, как он оправдывал рабство на Кавказе, оправдывал тем, что якобы великих наших предков, кавказцев, убирали, увозили в Египет, в какие-то там, в какие-то задницу мира, делали из них рабов. Он называл это гордым словом «мамлюк». Как вообще это, вообще, как это можно переварить такое? Субханаллах, у тебя мощные знания, акида мощная у тебя, блядь. Да, акида. Ихсан вообще не... Юан, да. Юан, продолжай в том же духе, брат. Насчет камней тоже вот это мудрость для начала. Как минимум на моей улице они бы не помешали. Как минимум от соседских собак. Не, камни я просто не выкупаю прикол про камней. Да чё, это чё, так, какие... чтобы отбиваться от бродячих собак, там, в случае чего, если что-то. Пророк, в общем, обычно не смотрел, ну, это Сахих Бухари. Пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде. За ним последовал Абу Хурейра. Когда тот приблизился к Мухаммеду, Мухаммед сказал ему: «Иди принеси мне камни. И не приноси мне сухого навоза», в общем. И тот принес в своих полах одежды ему камни, и Мухаммад после этого потёрся им, очистился камнями, и так, в общем, сказки конец. Слушай, антитеррор, а потом ими случайно там вопрос. Не облизнул их? У меня нет. Давайте не опошляйте. Давайте не опошлять чересчур. Да, мы будем не лучше. Будем не лучше. Дайте мне задать вопрос. Поодиночке, ты слышишь, мозг сухой, сухой, да, не приноси мне сухой навоз. Там написано так? Или это просто ты? Раус, да, и название есть раус, сухой навоз. Они что, сухим навозом подтирались, что ли, до камней, получается? Нет, он говорит, ну, не знаю, может быть. А зачем ему топливо? Такого? Ничего себе, экологически чистый продукт. Ну, это ну да, мусульмане первые придумали биотопливо, когда из верблюдов там в пустыне делали, сушили и потом... Ладно. Доисторический намек на новейшие технологии. Мы просто не усматриваете в этом. Всё верно. Да, то есть, смотри, да, знамение того, что люди сейчас, в 21 веке, сейчас на чем, понимаете, на чем они сейчас держатся? Это биотопливо, братья, биотопливо. На Аль-Бураке держатся. Не, собар деш, оццул технологии, медицина, массо а мелчи хьашто я хууш ца хилла те цара? Не, самая проблема. Саман я шерца да юхки. Ой, это сам, подожди. Я потом задам, подожди. Ну вот, самая проблема мусульманской апологетики, что она начала претендовать на лавры науки. Это самое смешное. Иван, да. Ну, так, видишь, сухое говно, как бы за экологию переживали люди. Ты о чём? Давайте, давайте, пацаны, не слишком опошлять, да, да, продолжим, да, да. Хадисы наши, не отходить от темы. Антитеррор. Арма, да? Он что-то хочет сказать. Диан, ты дуешь микрофон, не дуй, пожалуйста, в уши. Я просто хотел узнать, ты вначале что-то говорил, я просто думал, что ты пошутил, или вот сейчас уже спустя разговор уже мне так не кажется, насчет того, что пророку дали право на то, чтобы не спать с женами, там, типа, кто не нравится, того он отсеивать может лично. Это ты не шутил, что ли? Нет, конечно. Это аят Корана, ты можешь приблизить себе какую хочешь и отдалить какую хочешь. Лично, типа, для Мухаммада. Да, да, исключение. Не, ну тогда, я думаю, я пойду спать. Хватит с меня. В смысле шутки тут тебе? Подожди, подожди. Чайник поставьте сначала, чай мел. Да, а здорово. Конечно. Чё, в Коране, прям в Коране это написано? Да, да, да. Да нету такого, чего вы, блин? В смысле нету такого? Слушайте, а чё такого удивительного? Это милость для миров. Сейчас, если нету такого, сейчас мы проверим, есть ли такое или нет. Но если это вселенная, это всё бытие создано ради Мухаммада. My favorite moment. Асхат, благодарю. Ну вот, брат сказал, что вот и вселенная, всё бытие создано ради Мухаммеда. То есть, когда его там сподвижники довольствовались двумя-тремя жёнами, он довольствовался целой оравой их, целым табором. Странно, странно, что... Странно, целым караваном. Да, целым караваном, да, да. То есть, странно, что они... Слышите? Странно, что из слюны верблюда они любрифант не замутили в те времена. Ну да. То есть, нет, почему говорят о каком-то положении женщины в исламе, когда намаз портит это вот чёрная кошка, осёл и женщина? Не, не кошка. А, не кошка, собака, собака. Да, да, собака. Собака. А, вот почему мои коты тогда собак недолюбливают. Я вот такое слышал, можно я вам расскажу? Что однажды во время своей проповеди «Милость для миров» гладил кота, и он уснул на его халате. Чтобы его не разбудить, он отрезал кусок, на котором он лежал. Иштта трепетное отношение. Да, я слышал такое, но не видел. Вот, представляете? Не видел, да. Ну, в смысле, сам хадис не видел. Вы пытаетесь. Адам. Да, вас заход, заход, Галя, информация, нормально, прически, шавош, ну, обломать, да. Мича Абдул? Гойтур ду бохуш вацара? Дера вуй, хьалох шух со, аша стадин совет чани, да? Ма, дагайча тӀелоцу. А, дагайча тӀелоцу, ду со, тӀелоцу ма ду, а, ду, дагайча. Шо, вистхила, гӀийла хезо. Собар деш, дела, собар. Вистхила диш? Дагайча тӀелоцу ма вон вуй, брат? Ца, тогда сам ца. Собар де, ца дуьйцуш ма ву со. 33-й сура ду, 33-гӀа сура ду, 51-гӀа аят ду. Кхийтирий? 33 сура, аят 51, аят 51. Ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них и удержать возле себя ту, которую пожелаешь. Если же ты пожелаешь ту, которую ты прежде отстранил, то это не будет для тебя грехом. Это лучше для того, чтобы глаза каждой из них радовались, чтобы они не печалились и были довольны тем, что ты даруешь им. Ну, даруешь, имеется в виду спит с ними. Подождите, подождите, пожалуйста. Подождите, пожалуйста. Аллах знает то, что в ваших сердцах, ибо Аллах знающий, выдержанный. Ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них, жен пророка. Скобка. Читаем тафсир Ибн Касира, чтобы нам было более понятно, чтоб Шишани свой бред не нес, чтоб я от себя не нес. Просто читаем исламские источники. Ибн Касир. Имам Ахмад, вот источник 6.158, передает, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Я всегда ревновала к тем женщинам, которые себя предлагали в дар посланнику Аллаха. И говорила: разве женщина может дарить себя без махра, типа бесплатно?» Точка, выключи микрофон. Разве женщина может дарить себя без махра, то есть бесплатно? Пойман, женщины говорили: «Возьми меня», в общем. Это типа дар, они типа опять вуалируют этим русским языком, типа подарить дар. Фрилансер. Ничего подобного. Подходит женщина и говорит: «Возьми меня». И Мухаммад берет ее, если ему нравится. В общем, и Айша удивляется и спрашивает: разве женщина может дарить себя, ну, бесплатно, без махра? Однако, когда Аллах Всевышний ниспослал аят, в котором говорится: «Откладываешь ту из них, кого ты желаешь, и даешь приют той, кому желаешь и кого захочешь», я сказала, то есть Айша после ниспослания этого аята сказала: «Я вижу, — пророку говорит, — я вижу, что Господь твой всегда сразу же выполняет твои желания». То есть Мухаммаду подходит женщина и говорит: «Возьми меня». И Мухаммад сразу говорит, и типа аят, достает из кармана аят: «О, пророк, ты можешь взять любую, а можешь не взять любую». И тогда Айша сразу говорит ему: «О, посланник, ну, сейчас. Я вижу, что Господь твой всегда сразу же выполняет твои желания». Вспоминается джин, да? Выполняющий желания. Арабская тема «Тысяча и одна ночь», короче. Мы уже приводили этот хадис от Бухари выше, бо. Слово «откладываешь» здесь означает «даешь отсрочку». Типа, ту из них, кого ты пожелаешь. То есть из тех, кого предлагают себя тебе в жены. И даешь приют той, кому желаешь. То есть ты можешь принять ту, которую пожелаешь, и отклонить, кого пожелаешь. И после... Сейчас, секунду. И после вернуться к той, которую отклонил. Да? Аллах дает карт-бланш Мухаммаду на соитие с любой женщиной. Ну, да, да, да. То есть тут ясно и понятно. То есть вот вы там обычные, там, челядь мусульманская, вот вы там правоверные якобы, да, и все такое. Вот вам нельзя, вот вам нельзя, довольствуйтесь тем, что есть. А вот Мухаммеду можно. Мухаммеду понравилась женщина. Вот он сделает так, чтобы она развелась и вышла за него, чтобы он довольствовался ей. Да, да. Он, да, и вот понравилась ему жена твоего сына. Понравилась ему жена твоего сына. Будь добр, отдай её Мухаммеду. Да и своего сына. Будь добр, перестань быть сыном. Если же... Дальше читать. О жёнах. Секунду, секунду, я продолжаю читать. Да-да, продолжаю читать. Если же ты пожелаешь ту, которую ты прежде отстранил, то это не будет для тебя грехом. Давайте точка. Согласно другому толкованию аят слова Аллаха, ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них. Имеет следующий смысл. Точка, микрофон. Хьалатин, хьалатин, вошура микрофон. Хуй, я, короче, свободила. Которую пожелаешь и отклонить которую, это не будет грехом. Согласно, вот. Ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них, имеет следующий смысл. То есть из твоих законных жен, и на тебе не будет греха, если ты перестанешь делить с ними ложе поровну и отдавать предпочтение той или иной из своих жен и проводить ночь с ней, не соблюдая очередности между ними. Так считали Ибн Аббас, Муджахид, Аль-Хасан, Катада, Абу Разин, Абдурахман ибн Саид ибн Аслам и другие. Ну и что здесь непонятно? Говорится о том, что... Тебя вообще ничего не смущает, Шишани? В смысле непонятно? Ты просил, где это написано, где аят, мы тебе привели аят. Я тебе и говорю, что здесь непонятного, там говорится. В смысле непонятно? Ты меня просил аят, я привел тебе просто аят. Ты когда читаешь, хотя бы вникай то, что ты читаешь. В смысле вникай? Тут черным по белому написано: из своих жен. Ну, я и говорю, мы и говорили о законных женах. Ну, а ты начал говорить о том, что если вот он захотел там налево какую-то... Нет, ты меня аят найди, по какому вопросу сказал. Когда мы сказали, что у Мухаммада было исключение держать при себе любую и отдалить любую из своих, и не соблюдать очереди. Да именно ему сделано исключение. Ты сказал, где это сказано, я тебе привел аят. Я тебе сказал на то, что ты говоришь, что он мог своих жен отстранить, а какую... Мне просто твой голос не нравится, поэтому выключи. Просто из-за того, что мне голос твой не нравится. Антитеррор, это, знаешь, это своего рода, он сейчас немножко махинацию делает. То есть его не смущает, что среди вот того табора, что был у Мухаммада, кстати, тоже к этому вопрос, почему у него был такой табор, он еще мог выбирать, кого отстранить, кого приблизить. Он берет, типа, ну, блин, ну там... Ну там же вначале сказано, что хадис приводится от имама Ахмада: «Я всегда ревновала к тем женщинам, которые предлагали себя посланнику Аллаха». То есть тут не говорится о женах законных. Это вообще отдельный момент был. Но аят нам говорили привести насчет, когда мы сказали про исключение, мы его привели. А он ссылается на это, типа, этот спор тут устраивает. Так тут и это есть. Тут, подождите, пожалуйста, не напрягайте меня, пока я не закончу, а то я выключу. У меня энергия тратится очень, пытаюсь перебить, если не трудно. Мана, мана, мне приходится 5-6 часов тут сидеть. Имам Ахмад, вот от имама Ахмада мы привели, что, ну, Аиша ревновала и сказала это знаменитые слова, когда Мухаммеду Аиша сказала: «Твой Господь, я вижу, что твой Господь спешит удовлетворить твои желания». Тут, правда, в тафсире Корана Кулиев приводит только отрывок этого хадиса и не те слова вообще. Тут приводится: «Я вижу, что Господь твой всегда сразу же выполняет твои желания». Но в Сахихе Бухари хадис этот, оттуда его приводит Касир, Ибн Касир в своем тафсире. Она ему там говорит: Я вижу, что твой Господь спешит удовлетворить твои желания. То есть тут не говорится о законных женах. Ему предлагают еще у себя в жены, типа, возьми меня. Это вообще другая тема была. Ты этот антитеррор тут видишь? Цезарь хотел сказать, дайте Цезарю слово, он давно пытается сказать, подождите. Не, ничего, просто дополнить это, то, что жены предлагали, это тот самый, в кавычках, временный брак, который там дозволялся ему. Просто понял, антитеррор, ты когда это говорил, про вот этот вот, про Айшу, он просто уши закрыл, вот, он не слышал, а уже потом решил тут мощно так, этот, как его, появиться в плане, что, о, ну там же ж законные Да это тролль, короче, давайте не тратить. Только он обосрался. Да, да, в чем проблема? Без мата, Иван, без мата, не выражаться нецензурно. Хорошо. Нет, хотел бы, смотри, вот суть в том, что картина такая высвечивается. Ну, адекватных людей думают так же. Вот есть Мухаммад, есть его жены, там 10-20 жен, есть еще же женщины, там, курайшитки, другие там арабки, вот эти. Они там видят, какой Мухаммад рок-н-роллщик, и предлагают себя там, свое тело ему. И Аллах такой ниспосылает. Да, рок-н-ролльщик такой, да. И, короче, он такой, раз придумывает этот аят, как себе вот сделать им их довольными. И придумал вот этот аят. Ну да, Айша очень умно. Да, а Айша просто видит. Мы просто завидуем, что это единственный, он додумался это, и все остальные поэтому завидуют ему. А кто тебя, ты исламофобы, короче, в этом. Да. Завидуем. Да, ты просто, у тебя, ты воспитан в западной морали. У тебя просто мораль западная. Да, вот так. Да, да, да. Вот это Европа, вот эти ваши ЛГБТ, вот понимаешь, да? Да, да, да. Они, да, вот, да. А вот наш Мухаммед, вот сила у него была, конская сила, он мог обойти всех жен за одну ночь. Да. Альфа, альфа-самец. Да, сигма, сигма или как там говорят? Всё, понял. Да, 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 чурбан, чурбан японский. Я вот когда тебя слушаю, вот у меня вот такая картина встаёт, как бы поправляя очки, что ты говоришь что-то, очки поправляешь такое, знаешь, такой какой-то, ну, ботаник такой, научный сотрудник, старший научный сотрудник такой, поправляя очки, короче говоря. Не, это не совсем смешно, смешно, наоборот, вот дальше мы читать будем, 10 глава, книга брака, Сахих Бухари, глава «Заключение брака с женщинами, бывшими замужем». А, у вас до него есть 9 глава. Книга «Браки с девственницами». 5077 хадис. Сообщается, что Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Однажды я спросила пророка: „О посланник Аллаха, скажи мне, если бы ты остановился в долине, где есть и уже объеденные, и нетронутые деревья, каким из них ты пустил бы пастись своего верблюда?“» Да, вы меня слышите? Да, чё, Герман Грех? Герман Грех, что? Давайте я сейчас скажу вам. Вот каждый, кто против религии, да, Извини, но ты не скажешь. И он сказал: «К тем, с которых никто ничего не ел». Какой передатчик? Какой привередливый. Передатчик этого хадиса сказал, сейчас, подождите, ты кто? YouTube на экран вывести забыл. А, вот. Передатчик этого хадиса сказал: задавая этот вопрос, Айша имела в виду, что кроме нее посланник Аллаха не брал в жены девственниц. Смотрите, как умно спрашивает Айша у Мухаммеда. О посланник Аллаха, скажи мне, если бы ты остановился в долине, где есть и уже объеденные, и нетронутые деревья, каким из них ты пустил бы пастись своего верблюда? И он сказал: к к тем, с которых никто ничего не ел. А, хотите анекдот про Мухаммеда? Интересно, только интересно, интересно. Не, не, он неплохой, он неплохой. Анекдот тот, там и так ещё навешивать будут, короче, типа, они, давай хорошо говорить тогда. Да, хороший. Однажды Мухаммед попал на остров девственниц. Прошёл день, и он стал просто остров. Не, не, просто вы понимаете, всё абсурдно, абсурдность. Слышь, Иван, Иван, да. Или Иван, кто ты там? Ты мне просто скажи, ты вообще какую веру исповедуешь, просто скажи мне. Я деистических взглядов. Я не православный, не мусульманин. Деистических взглядов. Шишани, а Дальше, 5078 хадис. Сообщается со слов Аиши, что посланник Аллаха сказал ей: «Ты была показана мне во сне дважды. Мужчина приносил тебя ко мне в куске хорошего шёлка и говорил: „Это твоя жена“. Я снимал с неё покрывало, и оказывалось, что это ты. А я говорил: „Если это от Аллаха, он приведёт это к завершению“». То есть он во сне, короче, мечтал, в общем, о ребёнке Аиши, ну, о Аише, короче, а она тогда ребёнок. Она 9 лет вышла замуж за него, 6 лет он с бодуна, короче, прыгнул, понёсся к Абу Бакру и забежал к нему и говорит: «Отдай мне жены свою Аишу 6-летнюю». Тот сказал: «Ты же мой брат, ты чё несёшь, короче?» Тот говорит: «Ты брат по вере мой, а Аиша мне дозволил Аллах». Короче, увидел мальчик во сне Аишу 6-летнюю, наверное, ночью представлял свои педофильские вот эти. И, короче, во сне видит он маленького ребёнка и мечтает, что она будет его жена. Дважды видит её, в шёлке её приносят, маленького ребёнка, и говорят: «Это твоя жена». И он, короче, мечтает и говорит: «Аллах, если это от Аллаха, то он обязательно это устроит мне». Вот так Аллах выполняет желание Мухаммеда. 10-я глава. Заключение брака женщинами, бывших замужем. Умм Хабиба сказала, хадис 5079, Сахих Бухари, книга брака. Прям как есть читаем. Умм Хабиба сказала: «Пророк сказал мне: „Не предлагайте мне ваших дочерей, ни ваших сестёр“». Сообщается, что Джабир ибн Абдуллах рассказывал: «Когда мы возвращались вместе с пророком с одного из военных походов, я стал гнать своего медленного верблюда. Вдруг меня догнал какой-то всадник и уколол моего верблюда коротким копьём. Тогда мой верблюд помчался, как скакун. Оказалось, что это был пророк. Он спросил меня: „Почему ты так спешишь?“ Я ответил: „Я недавно женился“». И Мухаммед не говорит там: «Пусть у вас будет счастливая семья, там, всех благ вам». Он спрашивает: «Девственница или уже была замужем?» Я ответил: «На той, что уже была замужем». Он спросил: «Почему же не на девственнице, с которой ты мог бы играть и которая играла бы с тобой?» Когда мы уже собирались войти в Медину, пророк сказал: «Подождите, мы зайдём в город ночью, чтобы непричёсанная привела свои волосы в порядок. И та, чей муж отсутствовал, сбрила себе волосы на теле». Короче, непонятно вообще. Я отказываюсь понимать. Есть мусульмане в чате? Разъясните, пожалуйста, по пунктам, по каждому предложению, в чём мудрость, что это означает, как это объяснить вообще, какая связь? Ну, как бывший мусульманин, я могу это оправдать лишь тем, то, что это, ну, это пособие по интиму. Какой интим с малолетками? Сабар де. О, Тесла, хӀу бара, хӀу бара, марша вогӀу, хӀу вара кхуза? Естественно, вопрос. Марш, марш, мукшал. У меня возник вопрос. Каждой идеологии, вот есть такой святой вождь, хулак там у коммунистов это Ленин, Маркс, Карл Маркс, Фридрих Энгельс, да. Там у корейцев это Ким Ир Сен, у нацистов был Гитлер. И у них в своих вот этих пропагандистских книжках, там, распространяемых, чтобы народ бы верил им, это, считал, что они добро. Там разные истории бывают про них. Вот как хадисы. То есть есть хадисы про Ленина, есть хадисы про Гитлера, и наверняка есть хадисы про Ким Ир Сена, мы просто их не знаем, про Мао Цзэдуна наверняка есть. Потому что на китайском, да? Да, поскольку она недоступна. Ну, вот есть, например, про Ленина, который там, ему то рыбаки приходят, он им помогает, короче, то каким-то этим, не знаю, дворникам, печникам. В общем, добрые дела делает. То есть явно в этом истории, такой коротком хадисе бывает, что вот Ленин там доброе дело совершает. Или Гитлер там, к нему там приходит вот в этот Рейхстаг какая-то старушка заблудилась, которую вот эти гады, бюрократы, не давали ей пенсию, то есть не записывали вот это, чтобы она пенсию имеет право получать. Она там ходит, случайно заходит в кабинет, короче, и не знает, что там вот этот рейхсканцлер Гитлер, видит какого-то чувака с усиком и говорит: «Так что вам нужно?» — спрашивает. А та говорит: «Меня вот туда-сюда посылают, не дают мне пенсию». Тот посмотрел, дал ей бумажку, говорит: «Да-да, тебе полагается пенсия, они тебя обманывают, вот возьми эту бумажку, пойди там». И она там идет, потом узнает, что это был Гитлер. То есть вот типа такого, про добрые дела есть у них, у каждого свои вот такие пропагандистские истории. Вот ты вот много хадисов уже прочел. Скажи мне, там есть хадис, где вот так бескорыстно доброе дело совершается? Просто так, не знаю. Я не видел. Я тебе честно скажу, я не видел. Неужели вот столько-то хадисов, тысячи, 700 тысяч хадисов? Ну, ты же видишь, мы их просто читаем, как есть, просто главу берем и зачитываем. Я там, они говорят, ты выбираешь там всегда на одно то же, там одно берешь, там туда-сюда. Я же уже сколько уже дней, где-то уже 2-3 недели мы просто открываем их, читаем. Я не видел, чтобы он так бескорыстно кому-то доброе дело в своей жизни один раз сделал. Единственное, что они говорят, приводят, они даже приводят это, сейчас, секунду. Единственное, что они говорят и приводят, когда я задаю вопрос, действительно, который существует. Типа в Коране сказано не говорить родителям «тьфу», когда они постареют. И это, типа, великая мудрость, которая не была и не принес Мухаммед. Типа, вот этот момент. Я могу сказать. Есть такой хадис, которого ты сейчас интересуешься. Говори, какой. То, что когда он со своей, номер, то, что номер. Когда он со своей руки номер, кормил. Номер. Чтобы тебе номер назвать, у меня сейчас нету книжек рядом. Ну тогда закрой свой рот, найди номер, и когда придешь с номером, я выведу на экран и все вместе зачитаю. Слышь? Я уже обезьянам перестал доверять, понимаешь? Я уже давно не такой дебил. Я вот, у меня есть все сборники вместе с зрителями, на экран номер говоришь, и мы все его зачитываем, всем показываем в прямом эфире. Не надо мне тут болтать. Макс 2-0. Я тут целыми неделями, сутками сижу, составляю конспекты, номера хадисов, все собираю, делаю, сажусь делать лекцию. А вы, видите ли, приходите: «Номер я тебе не скажу, там сам найди, там туда-сюда». Нет, это так не работает. Поработайте, если вам так ислам беспокоит вас, если вы действительно любите свой ислам, давайте чуть поработайте, номера себе найдите и приходите на эфир. 3 года уже вас жду. Заходите всякие чурбаны, которые даже свою религию не знают, а потом мне в комментариях пишут: «А, ты всегда со слабыми споришь». Даже араба привел, которого в Казахстане, Киргизстане, России, Дагестане, по всему миру встречают как бога, с открытыми ртами его слушают часами лекции, 7 часов с ним провел эфир, начали писать: «Нет, это не он». Ну, черт возьми, приведите тогда. Где ваши люди? Я сам приду. Нейтральную площадку покажите тогда. 3 года уже вас жду. На нейтральную площадку даже вы, ну, не выходите со мной. Найди номер, иди, тогда будешь болтать. Маршалла ду массаьрга, Пхьармат. Маршалла. Вай цӀераг вац, иза уже полностью цунах терра ю-кх цуьнан дӀаюьйцу. Ю де, ю де, ас ала ма дуккха ма уже, ши шо ду-кх ас и аьлла. Пайхамариг в прямом эфире хьовсалаш, ЧГТРК канал тӀе дӀа а тухий, Рамзаниг хьовсийша, пророк Мухаммед во плоти ву-кх, реинкарнация пророка Мухаммеда. Каждый цу Рамзано еш йолу действие оцу ислам динехь каруш ю-кх суна. Деградация, ты что-то хотел сказать, сейчас уже держишь микрофон открытым, пишешь. Да. Говори, может, после этого выключишь свой микрофон. Говори. Без лишнего вопроса-ответ ло я. Цхьа муьтт, цхьа хӀумаш долуш. Боьрша вуй хьо? Сайн хаам, ну. Боьрша вуй хьо? Ву вац. Боьрша вуй хьо боху, хӀун къамел ду? Просто боьрша вуй хьо, ала, ву вац. Ответ, ну? Деградация, ты в натуре деградация. Маймал ду хьо, я обезьян ду хьо? Бес да, бес да. Боьрша вуй хьо боху, хӀун ду, да? Просто боьрша вуй хьо боху. Вистхилийта, Пхьармат. Вистхилийта. Вист ца хуьлуьйту, ветеран, собарнаш вист хуьлу. Деградация, ты оправдал свой ник в полной мере. Просто вопрос, да? Не, не, ну, очень хороший вопрос просто. В соответствии с твоим ником, брат. Всё чётко. Алума, да, вопросов нет. Ай, кехат долуш, справка йолуш, да? И ник цхьана ма ватт, главное, реально. Дис, вот. ХӀуъу дийцийта мегар ду, Пхьармат. ХӀуъу дийцийта мегар ду. Дийц, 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 дин дийц. Бусалба дин дийц, сан боршаллий Ӏаддити. Хьо мила уролог ву хьо, я мила гетеролог ву хьо, я мила ориенталист ву хьо, хӀун олуш ву, аьлла, берш де вуйла, короче. Ответ, ну, халдун ву вац аьлла. Шо, чо? Я услышал ответ. Хаттар дарий? Хаттар ду. Ай, хаттар далахь, хаттар, ну, цхьа декъаза къамелаш ца деш. Вай хаьттина ас хьоьга, ответ ло просто. ДӀавала хӀинца, дӀае хьайн микрофон. Тамашийна адам ду. На сегодня хватит деградации. Всё. Нет, просто хватит деградации на сегодня, ма? Я ожидаю, это не пик. Вот это каламбур. Да, да. Иоанн, ты слышал, да? Со вуьйцуш ма дац вай, ислам дин дуьйцуш ду. Со вуьйцуш дац вай. Со вуьйцуш цхьа отдельный канал, программа хӀума йина ас иштта сай. Моя любимая песня, моя любимая танца бохуш. Иштта отдельный канал йина со вуьйцур ву шу. Ладно, вопрос. Цига вевен лур ду ахь, цига вопрос. Например, хӀинца кхана лам гӀаскхи ас боха а боьхна, раз, всё, хӀинца вай цӀахь паргӀато йоккхуш, хӀума тӀедаьлча, Рамзанс ша шарӀе кхайкхича, цхьанна а агӀор ас тӀаккха винить вай хӀума а хир ма дац цигахь. Цхьа хӀума а хир дац, цхьа хӀума. Цхьа хӀума дац. Просто цхьа хӀума. Ответ луш дац, дац. ХӀа, хӀа, дац. Всё. ХӀа, вистхила, хӀа. Ах, цхьа хӀума дийца гӀертара, цхьа жима тӀом юкъе хьахош. И первый тӀом дӀабаьлча, дуккха и вообще ца бина нах барх меш, дукха беш беллера тӀемалойш. Цхьа вообще наглеташ арабовлера, уже 50, 60 тысяч вара тӀемало. Ах, тхан юьртахь цхьа шиъ яхь доцуш ши стаг араваьллера. ТӀемалойн спискаш гулъе дуй. Доккха эхь ца хетар, доккха ма ду. Ах, со волчу веанера. Ну, соьгара поддержка езара царна. Эхь доцуш ши стаг, ах, иштта. Къамел деш яхь цхьамма баккха эхь доцучо. Тхойшиъ тӀом бина вара, хьо хӀун лелийна ву баккха кхоллахчуьнга. Вукхо шен зуда яра-кх араяьлла. Больницехь болх беш. Цу тӀера дӀаваха гӀертара со. ХӀинца и Магомедан истори хӀума хьо Ӏамо волавелча, цигахь и мел долу зударшна юкъехь дӀадоладелла хуьлу. ХӀинца нохчийн юкъехь цхьа Бешир а ваьлла, муха кхаьчча, Ӏедаде а кхаьчча, юха муха хир дара и Бешир дӀаваьлча, цуьнан йоӀ яхниг, цуьнан йоӀ ялийниг Ӏедаде гӀерташ хилча, маьрша къоман юкъехь, эца маьрша къома, я цуьнан йоӀ ялийнера, я яхнера аьлла, стаг хоржур вацара. Шайна маьрша вай еза дела, шайн къоман пайденна ваша шаьш шайна юкъехь стаг хоржур вара цара, иштта го суна. Но таханлера болу лайш, тахана Рамзан ву, цуьнан иштта лайш уьш Ӏад ахь царна, и Рамзане тӀаьхье мегар ю, уьш тахана мегаш Ӏаш бу. ХӀинца эца пророк юьйцучо цу тӀера ала гӀертара со. ХӀинца и Абу-Бакар бохург суна хӀун го, эцо йоӀ ца яхийтинехьара шен, и халиф хир вара аьлла ца хета суна, праведный вообще хир вацара. Цуьнан йоӀ ца ялийнехьара, вукхо ца яийтинехьара, кхунга ба иза. Я Ӏелега, я Ӏусмане яхийтина ялийна, и хӀумаш дацахьара, уьш я цара ялсамане кхайкхийна хир яцара хьуна уьш, я цхьа праведный халифаш хир бацара хьуна. ХӀинца и мел дерг валийча эццахь хӀун ду? И зуда яхний, яийний, эца и Мухьаммадин там бина болу нах буй, уьш хилла-кх. Иза и мила вара, и МуӀавия, иза и шен эца Ӏедаде кхаьчча, йиша яийтина аьлла. Важа иштта, и цхьа, и начала цӀена ца го-кх суна хӀинца, и цхьанне а вара. Вай нохчаш дохуш хӀумаш ца го-кх суна, цигахь долу хӀума дац. И зудчуш долу хӀума дуй. Иштта къоман вайн пайденна ду аьлла ца го-кх суна вот. Иштта сиххила нийса-м ца лела аса вот иштта, йима отта гӀертина аса, вели шуна. Ветеран, вай Ӏадаташ дохуш ду а, тӀелаьцна ду боху дуьйцуш ма ду, сабар де. ХӀинца иштта дӀа ма ца до. Нохчийн юкъехь шайна харш волу стаг шайна юкъехь доьналла дош ву, къоман пайденна ву аьлла хоржур ву маьрша нах. Но маьрша боцчара до, цунна Абу-Беши йоӀ яхниг ву аьлла, я цунга яийтиниг ву аьлла бохуш, эца халкъе хетта а ца хоьттуш, иштта Ӏедаде баьхкина Ӏийна нах бу уьш, цхьа а къоман пайденна хилла нах бац. И пророк ву боху, и цкъа а болх бина хӀума хьегна стаг вац. И дарже муха кхачавелла эца? Маре а вахана, эца зудчуьнга иштта дарже кхаьчча. И лай хилла яра, лай хилла цхьа Спартак санна. ЖаӀу ма вара, жаӀу вара. ЖаӀу ма вара. КъаьмнашӀ ду хӀинца цхьа хӀинца, примерно, кинчкех, ну, Спартак хьалоцу. Иза раб хилла ву. Цуьнан заслуга ю, адам маьрша даккха гӀиртина ву и. ХӀара, наоборот, нах байа а бойуш, рабаш беш даьлла стаг ву иза. Цхьа а эца къаьмнаш пайденна зулам дена стаг ву-кх и. Рабовладелец хилла и. Цо 9 шо кхаьчна йолу йоӀ муха ялор ю, и шен деций, ненаций марзо эца кхиъна а йоцуш йолу йоӀ. Ненан лера еза хан ю цунна ахь, суна езаелла лела аьлла, муха ялор ю? 9 шо кхаьчна шен доьзалца, йишица, вешица, денеца марзо а эцаза йолу йоӀ муха ялор ю? Вай эхь ма дуй? Нохчо доху ма дац. Не, хьажа, ветеран, хьажа, хьо гой, хьоьга цхьа король вацар, цо ялийна хилла, хӀун хилла, хьоьга жуьгти вацар, Исхьакъ, цо цхьа хӀун яьлла, Ревекка ялийна хилла, хӀун хилла, Мухьаммад ялийна. Это нам не пример, эцер и туьйранаш маллар, и туьйранаш ма ду, и туьйранаш пример ялош. Суна цхьа туьйра пример ялийна. 10 пример ялийча, суна и мегаш дац, аша лелийна, шуна мегаш ду, но и суна мегаш дац. Аша лелийна. Мегаш дац. Хьо нохчи ву, хьуна и ца мега. Бусалба нахана мегаш ду и, Аллахо магийна. ХӀинца аса тӀе юкъара хӀума хьахор ду шуна. Оцо барх нохчи геройш хилли, нохчи геройш хилла хьуна. Но нохчи сайна тӀехь пример ялор ю хьуна. Со эца юкъ первый тӀем тӀехь ваша эцунца дов даьлла юкъара дӀавахана вара со. ХӀо юкъе валий, со лелла ву, юха ван меттиг хир ваьлла эцунца юкъара вахча сразу гӀала чу вахана ца шисто чу доьлхуш долуш. ХӀинца суна хӀун гора? Суна тӀом бан хилла ахча дац. И Хаттаб чӀагӀвеш, Хаттаб вай санна бен стаг вацара, Хаттабе ахча дара. Суна кхечунна ца хилла и ахча, хӀунда и Хаттабега далур дог, со хьесто ца бахь, соьга а далур дош, сайга далуш дерг да а дина ас. И Хаттабе ахча дара, цунна тӀаьхьахӀиттина бара нах. Вайна и Хаттаб вацахьара, хӀара вара, вайш цхьа вайна эланаш а бина, вай авторитеташ а бина, эца хьал тӀедаьхка. Аса цхьа пример юьйцур ю-кх шуна. И первый тӀем дӀабаьлча эца, юха шолгӀа тӀом тӀехь гӀалара эца чуьра арадолу цӀа веанера, ну, лелалуш вац, цо ма дац, и первый тӀем тӀехь хилла волу цхьа суьйли воху эца юкъера. ХӀун де аса цаьрца хӀума дӀадаьлла дара, но всё равно веана-кх со гӀалара цӀа веаний хууш. Цо бах ша иштта хьо ара ваккхун шен, иштта. Связь ю ша Бакох дехьа ваккхо бах, ас бах со цхьа Бакох дехьа вала гӀерташ вац. А цо олу-кх, цхьа хӀума дийций хьуна, кхин масийтта вара уьш. Ша хьан муцуза воху, уггар лахара миллион доллар ахча дохьуш ша бара цо. Хетий? Миллион доллар. Цо мелли ша иштта муха до хьаьжна, эца суьйли ФСБ-н царна оьшург кхочушдо ша иштта царна цхьа вешверг дӀалуш, схьалуш до я, кхета шу ду эца ФСБ-н ахча ца делча. ФСБ-н дӀайийтина микрофон. Хеш вац хьо. Ца ян. ФСБ-но дӀайиъ ма яц суна. Процентов. Интересно, хӀума хӀун ду хьуна аьлча, хьадисаш оццул доьшуш, айса а нет-нет дуьллу ас уьш хьожу. ЦӀонгалла лакха хьаладолуш дан а ма дац уьш атта. Кхин лакха хьалавалахь, хьо ойла волур ву, сабар де. Хьан ойла йиш ма яц. Хьо и страдать деш, Ӏан веза, вахьа хьоьжуш, хьуна карагӀоттар. Главное, ойла корта тӀе кхачийча дац, важа корта бу цара ойла йича берг массо а хенахь. Доккха хӀума ду вайшимма, дуьнен тӀехь доцу дин дац иза. Буддизм ю, индуизм ю, керста дин ду, короче, японский дин ду, массо а доцу дин дац кху дуьнен тӀехь. Бусалба дин цара секс юьйцуш дин вообще гина хазна дац цунах. И секс юьйцуш доцу кхин хӀума дан а ма дац цу чохь. Иштта ма олу, христианство чохь ду хьуна, дӀаволалахь. Дац иштта хьуна, дац вовшийн лелаш, боккхур бу хьуна цигахь. ХьаштагӀчо муха ваха веза, иштта а ду цигахь. Просто цӀонгалла лакхара хьаладаьлла дац-кх. Валлай, дӀа ойла йича, да, цхьа муха аьлла тахана, маймалший цирке иштта велосипед хӀаркий, яра дай Ӏамадаш санна, до того чӀогӀа объяснять деш хилла цара, мичахь хӀун дан дезий. И дукха доккхунца. Вай, ламаз эца бо, мала хи а доцуш, эмкал хьатӀа муьйш лелаш болу нах кхин хӀун дин дуьйцур ду хьуна? Вай ду кхузахь гуттара а ду хьуна. Ас ца баккъала а дин ду хӀокхара дуьйцург бохуш, и хабарш ла а доьгӀуш. Вай Делах даха гӀертар доцург суна кхин гуш хӀума дац цигахь вообще. Вай къам да, къомо даимна а цхьа лардина цхьа хӀума ду вай. И адамал Делера ю аьлла. Дала адаман делла бохуш цхьа хилла далахь, цара суна вай гӀиллакхашца, вай Ӏадатца гуш ма ду вай лелориг, вай хьал. Со телефоне вари, хезаш вари со, хьаьжча дӀаяйина гира суна. ХӀинца хезаш ву кхо, хӀинца хезаш вацара витира. Вацара, ас баккха дуккха къамел дина со хезаш ву моьттуш дуй. Ас и цхьа ахчан дерг хӀума хезари шуна, и цхьа миллион доллар хӀума хьахийра, ас цунна хезари шуна. Цхьа ФСБ йица валлаш, Хьайдаронар ваша. Цхьа ФСБ со хӀун дийца гӀертара, ас хӀинца шуна новкъа ма даьлла, ас дийцар, хӀинца и первый тӀом дӀабаьлча, и миллион доллар дӀахьа бара цо ша, чу уггар лахара дохьуш ду ша бара цо, миллион доллар. Шуна хаийта ду яра хӀумаш, ахь по фактам буьйцуш ца хилча, общий цхьа вай хи дийта, хи Ӏен дарх, цунах информаци ца хуьлу. Миллион доллар уггар лахара дохьуш ша бара эцна а васт. Ну, ю Хаттаб отравить дина, цо дӀаделла хилла яккхий кехат вийна, а васт. Ас хӀун бара хӀинца? И вайна эца Запад агӀор гергарлонаш ца хедош, эцара хеда ма дира вай, эца агӀор ван хилла яра, вайн цхьа а Ӏарбо Хаттаб герой оьшуш бацара вай, ваьш независимый маьрша ларъялур яра вай. Вай ваьш маьрша ницкъ бацара, эцарна тӀехьа а хӀиттина, цаьрга ахча ду бохуш. Эца Хаттабера вай нохчий маьрша цхьа а интерес яцара, шайн интерес йош лелаш нах бара уьш. Кхетий шу? А вай адам кхеташ а дацара, и молодёжь вообще кхеташ яцара. Эца молодёжь вот и бина болу тӀом нохчий маьршонна бина ца хуьлу цара. Эца Ӏарбой интересашна бина хуьлу цара тӀом. Эца Сире баханаш нохчий интересашна бина тӀом бина нах бац уьш. Эца Ӏарбой бусулба дин бохуш, эцун интересашна тӀом бина нах бу уьш. Царах баьлла пайда бац нохчий къоман. Та нохчий бохуш, ну какой? ХӀун Ӏалашо кхочушъеш ву? Вайна езарг маьршо ю. Но церан маьршо яц царна чохь гуш. Ӏарбошка ахча ду цара чу тотту. Но со цан чун ца хилкх и тӀом бан. Ахча ца хилкх. Ах со Хаттабера чӀогӀа бара бохуш, со хӀун лела? Миллион долларш хьакхочу, гина хӀумаш ма ду уьш. Дера ду-кх. Суна вац цхьа Хаттаб, цхьа кхин. Галдаьлла Кудухана ветеран. Тахана маьршо боху хӀун дош ду ца хаьа царна. Уьш шаьш маьрша бац, маьршо хӀун ю хаьа, маьршо езаш нах бац, уьш царна маьршо, свобода аьлла церан, это противно их слуху царна, хаза кхераме го и дош дуй. Тахана маьршо йийца кхераме ду. Лай аммаш йолу стагана маьршо езар яц. Цунна кийрахь дац и, цунна дай, дас ца дийцина, цунна маьршо ца йийцина, цунна да цунна маьршо йийца ца ваьхьна. Йийцахь кхераме хир ду, боршалла йийца ца ваьхьа, гӀиллакх дийца ца ваьхьа стаг. ХӀунда аьлча тахана кхераме ду, дӀавига там бу, я балха оьцур вац, я балхара дӀаваккхур ву бохуш. Ма-дарра хӀума дийца ца даьхьа вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дийца а ца даьхьа. Вай хӀун дийца мегар ду, хьовса наха хӀун дуьйцу? Рамзан хьаставахь, балха а оьцур дика а хир ду. Бусулба дин хьесто мегаш ду. ХӀун ала хӀара мегаш ду, маьждиг ву хӀара олу, молла ву хӀара олу бохуш, хӀун ала мегар ду хьо веш, иштта дуьйцуш Ӏаш де вай. ТӀаккха нохчи ву олу, хӀан, нохчи вац. Нохчи цӀена кего болийча, вайн кӀезиг проценташ карор бу шуна, вуьш, иштта цхьа кхин уьш хьабаьхкина нах бу. Шаьш дукхахболчарна шаьш мичара даьхкина хаьа, и нохчи хьахийча дуьхьал бовлуш бу хьуна, хӀунда аьлча и нохчалла гӀоьртича, шайн гучудевр дуй хаьа царна. Шайн болче дӀабаха а безар бу церан. О, шайн зарплаташ дохуш, хӀумаш дохуш нах бай уьш. Аса велли шу. Маттун перерыв дӀаяьлла, дальше дӀаяхта. ХӀа, хӀинца тхан жимма собар де. Вистхилла, вистхилла лов шуьга юха тӀаьхьа юкъе а ца гӀерташ, атта хир ду шуна. Ала, ала гӀертачуьнга ала. Е даш, хьо ветеран ву ала дезарг ала ма элий. И зударшех дерг хьахор дара ас хӀинца жимма дош лахь дуй. ХӀинца йиъ зуда ялийна стаг варий, йиъ зуда ялийна стаг, и диъ доьзал, и кхио лалур вац, хӀунда аьлча тахана цхьа доьзал бош волу стаг, шен цхьа доьзал ца кхиош волу стаг варий, диъ зуда ялийна волу стаг, и диъ доьзал, и кхио кхуьур вац хӀора дийнахь, цхьацца буьйсанаш ю, шен цхьаъ ца кхиош волу. Царна юкъахь я бераш, я деца марзо хир яц цунна, я зудчунна, майрачунца марзо хир яц, иза йижий, вежий, вукху доьзалш болу царна марзо хир яц шуна, гӀиллакх царна юкъахь хир дац шуна, и Ӏарбаша елахь царна нохча мегаш хӀума дац кхин. Я те, цара шайна пропаганда йина ватте. Ветеран, коьртаниг АллахӀан новкъахь хилар ма ду, бехк ма биллахь, дош юкъа. До Делах тешаш ву, до тӀулг буй, тӀулг, царна чохь са доцуш, ша охьабиллинче дехьа-сехьа а баккхалуш болу тӀулгех тешар, со вообще кхеташ вац, Делах тешаш ву со. Но суна цхьамма цхьа идеологи хьаеана, шайна пайденна хилла йолу имперский идеологи хьаеана, хьо хӀокхунах хӀунда ца теша, хьо ца теша, хьо корта боккхур бу ахь бохуш дац. ТӀаккха вообще ца теша хьо, корта боккхур. Зачем? Ахь суна угрожать деш, тӀелаца бохуш. Какой? Ахь цӀанал гайтахь, но цӀанал гуш ма яц вай. ХӀун кхерамаш? Ас баккхара, 17 тысяч бен яц квадратный километр Нохчийчоь. Эццал жима ю аьлла. Там перенаселённость ю, Ӏарбой там 10, 2, минимум 10 квадратных миллион километр ю церан. Цига дӀа хӀунда ца боьлху? ДӀагӀойша, баккха, цхьаболчаьрга дӀагӀойша, хӀокху Нохчийчохь ма леладайша. Со санна стаг чохь вита а ца витий, ара ма ваккха, со дохь махка безаш волу стаг. ХӀунца кхин хӀун ду хаьий? 120 домов дон даш, 26-го ду я 21-го ду августа сдать дан дезаш, Палестинера хьабаьхкинчарна даш. А нах охьа а хевшина, через 30, 50 лет цаьрца хьалакхуьучарна овша иштта нохчий бу а метташ. ХӀинца Европехь лицемер го суна, и дин дуьйцуш волу стаг, ас номераш церан дӀа ма яххала, хӀинца элемент пример яьлла ваккха, хӀинца цхьа ши неӀ хуьлу кхин дӀайиллина. Мусульман, ход для мусульман аьлла яздина цхьа неӀ. Вукхунна тӀехь для людей свободных, шен яхь-юхь йолу нахана аьлла. ТӀаккха хӀара бусулба бу бохуш волу стаг, цо хӀун до, хӀунда аьлча доцу мусульман болчехь кӀур бу, къелла ю, цхьа а дан хӀума а дац, ша мичара хьавеана ма хаьий цунна цига къелла ю. ХӀокхо хӀун до, для мусульман йолу, эцу чу ца воьдуш неӀар чу, перепутать дина санна, до маьршо хаза, маьрша Ӏаш болу до европейский, эцу чу а воьдий, эцу чу ваху, и цара реза а воцуш, нет, хьо нийса ма ца веана, хьо до бусулбанех неӀар чу ваха везаш ма вара эцу, хӀокху тӀехь яздина а ма ю. ХӀунда ахь билет оьцучунна хаа ма деза, ахь мича эца деза, Афганистан эца деза, Ирак цхьаьна. ХӀара до маьрша Ӏаш болу нахана юккъе цу чу а воьдий, цига хӀоккхул маж юьтий, а вогӀуш волу немцо хьо гича кхоьруш хуьлуш, цунна ша шен махкахь ву аьлла а ца хета уже, хӀунда аьлча хьо вуса а велла, оккхул дехьа дина ву. И шен кийрах шен маьрша Ӏийна стаг ма вуй. Миллионашкахь хӀара немцой, французой шен махка ларбеш цхьана хенахь белла нах бара. ХӀокху вай хьадаьхкина плодиться дина хьаяккхур ю бах вай Европа. И дукха бусулбанех вай цой даржар ду через 40-50 лет тара. Бусулбанех хир ю. Бусулбанех хир ю. Ветеран. Брод динз, брод динз. Ну, хӀара яккха хӀун хир ду, хӀун ду кхуьн. Иггур гал хьажа, хӀунца яр, вай я бусулба, я цхьа ши праздник мин да, дац, марха дошчи, гӀурба дашчи. Именно марханаш долуш цара, оцу йоӀумана уьстагӀ ерг, хӀу ерг, цунна тӀе мехаш тӀе муха туху вайн гуш ду-кх. Ох керисташ, наоборот, шарахь кхузза, диъузза мехаш охьа а дохуш, хӀора сезонехь хьуна еза-езарг юй, хьуна езачу хӀуманна мехаш охьадаккха кхара, Вайчара тӀетоха. А мичахь, где это? ЦӀена дегги, хьанал дегги, мичахь ду, где её искать? Оцу эхь ца хеташ. А кхин цхьа а ма дин. Кериш бохуш дуй. Дукха общаться дина, ткъа цуьнца хьо ладогӀа волавелча, аса номераш дӀаяхха, хӀунда аьлча эца нахех тарлойла дац сан. Сан вообще эца юмаш тарлойла дац, аса тӀелоцийла дац сан. Аса дуьйцург цара уьш лаца баьхьар бац. Цара хӀун дуьйцу, хӀорш керст бу кхана, хӀуъу мегаш ду бах кхана да. Но хьуна хӀун ца хаьа, ахь нохчийн цӀе бехъеш ю хьо иштта лелаш. Эца гӀазкхаш юкъехь лелаш ма гина суна. Эца гӀазкхаш ахь хийла аьлла-кх, Ӏалела аьлла. Шу нохчийн юкъехь уже аьлла кӀелла а ца хуьлу, ямартло йош, питаш йо, каравеаниг до конца воуьйту аша бохуш. Делла ас кхин дан хӀума а ца, брак ю тхуна юкъехь йоьдуш аьлла-кх ас. Хьо санна нохчий кӀезиг нисло хьуна. Тамашийна ма ду шу иштта, ма ду шу, шу вахтаӀ мел дан ду бохуш, ахь эца нахе кхин дийца хӀума а ца, брак ю тхуна юкъехь йоьдуш аьлла-кх ас. Ас хийла эца диаспора вовшах кечъеча чохь, тӀаьххьара со уже ас и дош дича суна ФСБ ера. ДӀавоху-кх со, Россия, дӀавоха веза. Ма дарра, ас хӀума дийца шуна, эхь ца хета бан, шу шайн сом кисна а дуьллуш, шара нохчийн цӀе бехъеш лелаш ма ду шу диаспора гулделлачийн догӀана. Суна сразу мотт бахьийтар, ФСБ ера суна. Хетий? Суна пхи шо хан тухучийн, кхана суд йолчийн соьга ФСБшнико шайн болх бан хьо чу вуллур вац аьлла, соьга хьажахьа аьлла суна, со мотт беттар болчу тера хетий со аьлла ас. Со сайн нохчалла дӀакхехьа гӀерташ ву. Суна цхьа Магомед, цхьа авторитет вац. Со ваьлла. Абак, а хьахийна болу и палестинчу бац, уьш хӀинца вайна гина уьш, хьала баьхкинарш вайна бийцарехь гина. ХӀинца ас пример яла йоккху шуна оцу хӀуманна. ХӀара хӀума иштта дӀа а додахь, цхьа хан яьлча дац, хӀинца хӀокху чуьра яьккхина хӀинца вай нохчийн хӀума дуьйцучу хенахь, о, Палестинехь хӀун яздина бохуш къамел деш берш буй? Уьш санна, и шайн хӀума дӀадодахь, кхана Ӏуьйранна нохчий охьахуьйна къамел дечу хенахь, иштта цигахь берш ца го шуна бохуш дац, и вайна хӀорш чулелхаш берш бац, уьш бу шуна вайна къахьовшош берш дуй, ишттанаш. Цец волу цхьа нохчалла юьйцучу даппо цхьа цумаш дуьхьал Ӏиттар дац, хьайна эхь ца хета хӀокхахь, эхь юьхьаш кхетам болуш нах ма бу ахь, мел дерг нохчаш дуьхьал Ӏуьттуш ма ду ахь. А, иштта, эццахь, эццахь иштта ду аьлла. Вай нохчий шен воллуш, шен дог лозуш воллуш ву цхьа стаг арара аьлла. Делахь хӀокху хӀуманах дуьйцучунах ца кхетийла а ма дац, хӀара дог нохчийчохь хӀара хӀума кийра хила ма деза бохуш, и теша а ма ца теша иштта, нохчий иштта хир ву аьлча, теша а ма ца теша, иза первый тӀом балле дерг нохчий дуьйцуш. А, нохчий вовшийн тӀом бийр бац бохуш дара кхин первый тӀом балле. А, ваьлла. Ветеран, вай хьалакхуьссучу хенахь, вай урамехь, вайца хьалакхуьссуш, нохчийн мотт школе а боьлхуш, вайга чурчара дас а я нанас а ала ма ца аларий, уьш тӀебаьхкина бу хьуна, йош бу хьуна бохуш, вайга дийца ма ца дийцарий? Вайна уьш иштта нохчий хетар. ХӀинца эцу хьастагӀа иштта, кхуза иштта дуьйцучу хенахь, пхьармат доцучохь, цхьаъ ву, шуна хӀун ца тоьу, нормально, мел дерг гӀала хьалйина, сийна цӀе йина бохуш, цхьа а хӀума ма дац шу, уггар дика Ӏаш ма бу бохуш, нохчийн мотт, цӀена нохчийн мотт буьйцуш дуьйцуш Ӏаш ву, дӀа кӀоргера ваьлча, татарин ву оцуьнан корнеш тӀебаьхкина, кхетий хьо? Цара дийца ма ца дийца аса. Вайга а ца дийцина, царна юкъе вайна, вай просто порядочно. ХӀинца прямо в центре города духовное управление мусульман йиллина, в центре города уггар латта деза хӀунда йиллина? Эца халкъанца управлять дан. И мел волу белло сотрудник ФСБ бу, уьш болх беш бу, зарплаташ дохуш, шайн секретарш бу, кабинеташ ю, шу хьахуьйш. Цигара уже по сельским указанияш еш. Хила дехьа, Рамзан, ну, вуно дукха нах бала бел, вуно дукха тӀемалой бел, латта тӀехь хӀоккхул са деш клубникаш йина, центре города клубникаш йина, Ӏеша дехьош, аккха и съёмкаш телевизор чу а кхуссуш, бераш дехьош ву бохуш, там гектарами центре города клубникаш йина, Ӏаш нах, нах эццахь белла, церан квартираш цӀенош дохийна, уьш я байина бу, я бойда бу, хӀара клубника юуш, хӀоккхул дӀахьаьжча са деш йина центре. Вай эхь дац, вай маьрша мичахь ду? ХӀун маьршо? Маьршо хӀун ю хаа еза? Цхьаволчунна ду, ша и хӀун ю ца хуучунна, ша хьалха кхалла, ветеран, хӀун ду аьлча, объяснить дан ца хаьа молодёжи. ЗаьӀан тесна долу жал дуй, цунна шена яа меттачарна первый яа ма хуьлу цунна езарг. Цундела дӀахецар ца го яам юй, и шена доьшуш деччахьана мегаш тӀе дойла ду вай. ТӀаккха цара и доьшу, и пенсияш а ю, вайна луш ю, но цхьа а завод ду, моьллур йолуш яц вайн. Завод елча, это первый шаг независимости, бахьана и къам ша дахалур долуш ду. А вайн завод йоьллур йолуш яц, цундела вай даима до пенсии и хьалуш долу число дагардеш Ӏаш ду вай, в начале месяца. И ойла цунна тӀе а йохна, и тӀекхачаре хьоьжуш Ӏаш боху ца беш ду вай. Ветеран, хьажал, кхин а цхьа хӀума ала ас хӀинца. Пхьармац дийшира-кх верблюдех лаьцна йолу момент, Ӏайшатца аьлла, хьо поле тӀе хьо висача, дитт долийнарг я доладазарг аьлча. ХӀинца а момент юй, вай студентчий я цига деша баханарш бац. Царна а хӀума дага ца догӀу вай хьаделлар, кхетий хьо? Царна дуьйцуш дерг, да, естественно, цӀена дитт деза, цӀена дитт тӀе гӀо гу-кх аьлла. Ткъа цунна тӀехьа скрытый дерг хӀума, а хӀуманаш ца хаьа царна, не знают они вообще этого. А ду вай галдаьлларг, кхетий хьо? ДӀабоьлху а студенташ цигахь деша, 15 шарахь доьшуш хилча, иштта, цӀа дӀакхаччалц студенташ хӀокху чохь завод, фабрика, дика сом даккхалуш белхаш балахьара ду вай Нохчийчохь. Сом даккхалуш заводаш, фабрикаш ма долуш. И студенташ эца агӀор направление деша гӀур бацара хьуна. ХӀунда аьлча цига бахча шен мел сом хир ду, подсчёт йир ю цига, до мотт ца хьекхча хьешна ца вер, цига сом хуьлуш дац. А хьо экономика йолчехь, цига сом, Дела, хӀара нормально. Эци агӀор деша вай чохь дешар дац, образование яц, завод, фабрика яц. А кхидо Ӏилма Ӏамо йоьда, цо 10 шо, 5 шо, 6 шо хан яй, цо кхин хӀун дуьйцур ду? ХӀунда аьлча ша вовшах дуьйцийла ма яц, хӀокхахь хан яйна, аьрру, цунах бездельник хуьлу, цунах паразит олу. И ваха ярташ вац, и ша вахийтахь, цуьнан доьзал хьакхобур бу. Цо боху ца беш, цо цхьа нах кхаба безаш бу цуьнан доьзал. ХӀа? Паразит ю. Религиозный паразит ю. А цунна чохь веза, Ӏедал кӀел ваха веза, хӀунда аьлча цуьнан болх бац цуьнан, цо цхьа специальность яц цуьнан гражданский, сом даккха. У него нету специальности, когда надо было специальность осваивать, он и до Ӏилма Ӏамадо бохуш, и книган тӀе ваха, и хьафиз хуьлу бохуш, Ӏийна, а цуьнан доьзал кхечу агӀор кхабалур бац, тӀаккха цо хӀун до, Ӏедална балха йоьду. А цига вахча вайн царна хӀун луш ю хууш ду. Там гарантированная зарплата, хӀора шарахь машен лойца, единственное, Рамзан цхьа ледарло валийтира тӀаьхьара. Гранташ елла ду, уьш дукхаберш реза хила хир бацара шайн гранташ елла, до сих пор иномарки давали. А гранташ елла яра легковой, российский. Ас вали ваккха, и гранташ эца молланаш лучул, хӀора чуьра кхоъ и машен уьйтӀахь. ГӀийла нахана хӀун ца элира цо бац, цкъа машен эца аьтто хир боцчарна. Шайн зуда я бер больнице дика, цхьана гергара нахе дика. И гранташ царна хӀун ца элира цо? УьйтӀа кхоъ и йош йолу машен, и царна хӀун луш ю цо, прислужникаш юй? Прислужник от религии. Уьш гу, йойуш ма ю вайн, суна тхан юьртара и къеданаш, продажный, цара ял боьхамаш я ма яц. ХӀара цхьа йист яьлла, уьш дуьхьал хьовса, уьш де дуьхьал хьажа йиш йош бацара, хӀунда аьлча суна шаьш дойзий хууш дуй. Мотт шайна хьоькхучу хьесталучара, уьш беш бац, но шаьш дуьхьал хӀума а олуш, шаьш муьлш ду хуучарна, кхечу кепара дан хьуна церан къамел. Нохчи хила веза, нохчи муха хила веза, хаа деза. И лела хала ду нохчи. Хала ду и лела. Суна-м хала ду иза, балхара дӀаваккхуш, схьаваккхуш, мел йолу агӀор ларвала везаш, мотт бетташ. Хала ду лела. Ахь вай хӀун де, атта дерг хоржу. Атта дерг. Ахь юха нохчи вац хьо, нохчи хьан лелар дац, хьан нохчи хьан къамел дац, хьан кхетам бац нохчи, хьо нохчи вац. ХӀаъ бохуш ба, хӀаъ, кхетам бац хьан, хьан лай хӀумаш ду. Хьан хьайн дас ма кхиор дуй, хьайн лай хӀумаш хьуна Дала чу кхийса дӀакхоьхьуш. Стаг хилам хала дай. Мацалла еза, хӀумаш ла дезаш хуьлу. Хьо яа а юуш, хьо хӀокху гай тӀоьрмиг миг бина, ялх бенан пенси а диллина, эхь чхьа а оьцуш, бусулба, конечно, маьждиге а оьцуш, нахана рузбанехь. Атта ду дера иштта лела. Атта ду дера. Мегаш ду вели. Просто вай чӀогӀа грамотность ца хилар дуй, иза ду вай чӀогӀа коьрта даьлларг дуй. Грамотный нах царна оьшуш ма бац. Цара Къуръан тӀехь яздина долу мел долу царна грамотный нах оьшуш бац. Грамотная нация никому не нужна. Вот сейчас. Верхушке она не нужна. Мотт Ӏаммичи хӀунца ас боху сайзон, хӀунца тахана ацу хӀунца деш долу аят, сури дуй хӀунца. Хьо Ӏайшас цуьнга делла, если ты на поле там остановился, верблюда как ты накормил, аьлла дац хӀунца. Оцун вообще дац, понятие яц-кх оцу хӀуманна. ХӀан-хӀа, шен верблюд, конечно, цӀена тӀехь алсам хӀума йолуш, дитт я хӀитта ю аьлла. Оцунна тӀехьа скрытый долу хӀуманаш царна ца хаьа раскрывать дан, не знают они это. Нет у них этой грамотности. Паразиташ хилла нах бу уьш, уьш паразиташ нах бац а беш. Шаьш город хьаьчча, и цӀийнда вевий, цхьамма зуда оьцуш, вукхо цуьнан бер хьаоьцуш, жима йоӀ елха, ши-кхо шо далх, эта ненах йоккхий, вукхо шена йоӀ оьцуш, хьаоьцуш, и хӀумаш диллина нах бу уьш. Вайна ма-дарра дуьйцу, эца юккъера дуьйцуш долу, юккъера эца олу, и боьхалла дӀаяккхахь, питаш дӀабаккхахь. Дуй, и хӀумаш дӀаяха цига дуьсур долуш хӀума дац, и вайн дуьйцуш долу хӀумаш дуй, питаш дӀабаха, и боьхалла дӀаяккха. Хетий, харцо а дӀаяккха цига цхьа а цӀена дуьсур долуш, и мел дерг эцунна тӀехь кхоьллина ду, хаза дан гӀерташ, тӀомаш тӀедетташ, схьадетташ. Ца догӀу вай нохчийн къоман, и ца догӀу. Ну, эцо элира геройш хилла аьлла. И нохчийн геройш бусулба хилла йолу юкъ. Вай хьалха дин дойуш дацара. Со жима волчу хенахь до цхьа молли блокнот тӀехь яздина хилира цхьа, Ӏарбийн матте яздина, кхин деша хууш дара, цунна лаха перевод хилар. Иштта кхин дин дойуш нах бацара. Уьш дин дойуш нах бацара. Бусулба бу алар ца довзара цхьанне дин дуй. Тахана довза луучун дин ма-дарра довза йиш йолуш ву. ХӀетте эцхьена ца довзара, уьш бусулба геройш барий, и цхьа и нохчалла йоха ван гӀерташ, уьш нохчийн геройш бара-кх, царна дин ца довзара, царна мичара уьш дин довза. Цхьа хьан вай эцхьена хӀинца санна школаш ца хилла, медресеш ца хилла, институташ, хьаьжцӀа оьхуш довза агӀо яцара. ХӀетте, уьш бусулбала бохуш, царна эца юкъа бохуш дац. Уьш бусулба геройш ца хилла олий, дац? Ша дуьйцуш долу ма борш доцу къамел дуй хаа ца деза. Ша дуьйцург борш доцу къамел дуй хаа ца деза. Хьажа, тахана ма ю доступ, ма ю тахана доступ ю. А молодёжь дӀа а яхана, доьшуш ю. Ну, хьадел ца хаьа цуьнан, смысл ца хаьа цуьнан, хӀунца тӀехьа дӀадиллинарг дуй, а дукха до. Нохчийн хӀуманна цара бусулба олий, нохчийн дуьйцуш, бусулба ца хилла олий. Вай нохчий, вай цхьа дуьйцучеран юккъе бусулба. Баркъ уьш бусулба барий уьш олий цхьа. Вай ахь дуьйцург хьуна дош хетарх, до тагана ахь дуьйцург хӀун хета хьажа? Ай Ӏарби махка дӀагӀо хьан эццал безахь, дӀагӀо, хӀокхахь гуш бу-кх суна и Ӏарбой. Со цаьрга вистхуьлуш вац, и диннарг човгӀо безар бегӀуш дуй. Суна бац уьш, со сайн нохчалла, со вукхарна гӀоле, массарна гуш, сайн нохчалла дӀакхоьхьуш волу дела. Суна бац уьш цхьа пример, я курдаш бу кхуза, Ӏарбой ю кхуза, мел хӀума ю кхуза, афганцаш ю кхузахь. Со сайн нохчалла дӀакхоьхьуш ву, суна сайн нохчалла дӀакхело, цундела хьо лара а лур. Суна цхьа а Валид, Халид, цхьа а авторитет вац. Къонахаллий, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь-юьхь ю вайн авторитет хила езаш. Цхьа а Магомед аьлла, мича хилла, маца хилла, хӀун хилла а ца хууш. Хьо кего волича, эцхьена хилла, исс зудан тӀе волуш ву бохуш, вайга дуьйцуш хаза дац, эцхьена, для них нормально, чӀогӀа стаг ву боху, и цунна цӀе кхолла гӀерташ дуьйцуш хилла церан цхьамма бус, исс сан тӀе волу, хӀара волу, для них нормально, цунна цхьа чӀогӀа стаг ван гӀерташ. Значит, и болх беш хилла ваций хууш ду. Вайн болх беш ца хилий хууш дуй до, гӀаланаш хьа а йохуш, грабить деш, ялтаг ву, грабитель. Вайн герой вац, исс зудчун тӀе волуш, эхь ма ду иза. 40 шо ваьлла. И важа шен зуда дуьхьал геллац ца хьан, разве хьажа ахь таг вац и? Жима таг волчун бац иза. И зудчун вахкавелла лелла. Нохча пример вац и. Ша нохчи волчун дуй. Адо мила ю ца хууш, йолу мила шен Ӏилма Ӏамо ца хууш, шен кийрахь ша таг ву вац ала ца ваьхьаш волу, шена хьалха жоп дала ца ваьхьаш волу таг вуй, определиться дан ца ваьхьаш, кхоьруш ву-кх. ХӀинца 90-й годехь дагадогӀу суна. Цхьа маьршо аьлла, армин цӀа веана хан ю со, 80 цӀа веана, юха 90-й годехь цхьа Хож-Ахьмад Бисултанов аьлла, цхьа нохчийн маьршонна арадевлла, иштта лелаш долчун цхьа митинг эца, 30 стаг вара тхо вовшахкхеташ. Нах бела а белара тхо, гӀала юкъара дӀадоьлхуш дагадогӀу. Кхеташ бацара нах. КӀезиг хуьлий нах даиман. КӀезиг дара-кх, белара-кх, хӀокхара хӀун леладо аьлла. Ну, цхьа маьршо яккха ма яккхара, хила ма хилара вайн маьршо. Тахана иза бакъдерг дуьйцуш верг везар вац дера. Уьш кӀезиг бу, цаьрга ницкъ бац, ахча дац. Царна тӀаьхьахӀоьттича хьайн доьзал кхабалур бац. Ах, тебе не интересно. Хьо хьайн доьзал кхабалу, шу хьуна машен эца а лаьа, чохь ремонт де а лаьа. Нахана гайта арке а лаьа хьуна. А хьо нийсо некъа тӀе ваьлча, хьуна арке цхьанно Рамзанца ахча лур дац, гӀазкхаша лур дац. ХӀетте, эццахь къаьста, эццахь йист йолуш ю. Вот со вели. Ветеран. Бисултанов, хӀета лелачу хенахь, аса лаьцна, суна суд хоттуш, со хьалха цхьа кӀеззиг митинг санна, ХӀума йина йолуш. Хьал девятый этаж тӀера мечканаш чу трёхлитровый банкеш кхуьйсуш дагадогӀу, дӀабовла цигара бохуш. Сало мичахь ду дийца? ГӀалахь ду. Аса Бисултанов бохуш вара, вторчермет, шен дарж дерча дӀавелира, цу юкъе хьалха химзавод ма е бохуш, араваьлла лелаш вара, Бисултанов бохуш, цхьа седой волуш. Завгаев волчу хенахь ду. Хьуна дагайогӀу а момент, бакъдерг дийцича, со а хилам ца хилла цига. Цара цхьа судья, ну, цхьа человек 80, 100 хир вара. Аса судья хьалха бахана, аса оправдать ве, хьан ара ваккха аьлла, цхьа митинг санна хӀума йинера-кх. Хьалха девятиэтажный зданеш ма яра цу гондахь. Цу тӀера охьа мечканаш чу сволочи бохуш, и банкеш кхуьйсуш дац, балконаш тӀе бовлий. Дуьххьара дӀадолалуш, иштта дӀадоладелла ма дуй. Шайн нормально дӀатарбеллачарна, баьхкина кху нохчаша, шайн хьадеха болчу сволочаш хилла, хилла. Ветеран, старый ветеран волчух тера ду. Как минимум с первой войны волчунах тера ду. Ветеран, а почему Ганнибал не взял Рим? Потому что там очень много моментов было, где у него не было возможностей и элементарных сил. Так-то он этот Рим раскидывал. Причём очень нормально так. Но просто он был на чужой территории, во-первых, нужно учитывать. Он с Северной Африки перебрался в Европу через Испанию. Да. Через Испанию он пробирался, затем Испанию прошёл, вступил в современную Францию, потом ещё этот переход знаменитый через Альпы. Да, Альпы, да, да. Там элементарно, сколько только вот этот переход через эти Альпы, сколько у него сил и сколько у него солдат забрал, и слонов там, и лошадей, там же ж не только солдаты. Сколько ресурсов он отобрал, уже много чего стоит. Он и с галлами там, короче. Ну, с галлами заключил союз. Вообще много галлов вошло в его армию. Не-не-не, не, Иоанн, там такая проблема, что галлы там, ну, как бы первобытное время, античность, то приходили некоторые там заключали, то другие, короче, нарушали, то нападали, то засады устраивали. И представь, вот через всё это пройдя, этот Ганнибал ещё всё равно вошёл в эту Италию. И даже при этом, даже в этой Италии он просто рвал и метал там, он римлян раскидывал просто конкретно. Но там момент был, что уже у него уже Ну, верхушка его подвела, да, карфагенская верхушка его подвела. Да, да, кстати. Да, вот что верно. Потому что эти чепушилы, вот эта верхушка, она даже не отправляла ему какую-либо поддержку и ресурсы. И он в конце, кстати, он не пошёл на Рим, но, как оказалось, он настолько сильно их раскидал, что если бы он пошёл на Рим, это исторический факт, Рим Ему бы открыли двери. Ему бы открыли двери. Да, один вопрос. Да. Один вопрос. Случайно война, там, Ганнибал. Ну, это мы не знаем. Ну, ещё нужно отметить то, что Ганнибал был идеологически пропитан ненавистью к римлянам. Его ещё отец, Гаструбал Барка, был его, воевал с римлянами на Иберийском полуострове. Его брат старший воевал, забыл, как его звали. Тоже, кажется, Гастурбалом звали его. Он остановился в Испании, там он, короче, держал порядок. Да, да, да. Ну, вот это вот самое смешное, то, что у таких великих полководцев подводит его, то есть верхушка подводит. Да, да. Я ж тебе говорю, если бы вот это не верхушка, вот эти, если бы не эти чепушилы, то он бы взял Рим, это стопроцентно. Он даже если бы без этой помощи, он просто не пошёл на Рим, потому что он не знал, он не был уверен, что он сможет взять Рим, он не знал, что в Риме происходило. Ну, ещё нужно отдать должное Мне кажется, мы слишком далеко ушли. Арма, мы будем продолжать. Да, да, резко тема сменилась. Историческая пауза, короче. Да, такой экскурс небольшой в историю. Разнообразие яри, хӀума дац, цундела цхьа, ничего страшного, я имею в виду, может, информация, справочники цхьа болчарна, делла шуна. Цхьа никаких проблем. Ну, античность очень интересная. Античность, она, потому что в античности, когда обращаешься на общественную жизнь античности, на нравственные, понимаешь, что правда, вот не зря называют тёмные века, назвали тёмными веками. Проиграть дина битва ю, он в 202 году при Замме проиграл. Иза цо проиграть дина хирг ца хилла. А у него ветеранов, он где-то 15-20 тысяч ветеранов с Италии хьавеана цунна, а остальная была набрана, и цхьа тӀемалой ца хуьлуш. ТӀаккха и цунна тӀе яа езаш йолу конница юй, и нумидийский, церан Сифакс бохуш, цуьнан кӀант хилла, цуьнан Вербина боху, тӀе ван везаш. Если он 2-3 дня подождал бы, и цо Ганнибалс и битву выиграть йийр йолуш хилла. Просто у него конницы меньше было. И, а цо хӀун дина шен конница, вукхеран конница, да, нумидийская. Да, нумидийский до Массинисса бохуш, и дехьаваьлла хилла, он за Сципиона, и Сципион вуй, он за римлян перешёл, и окхунна сехьа волчу дехьаваьлла. Вот и благодаря этой нумидийской коннице он проиграл. А хӀокхунна гӀо дан яа езаш йолу конница, она опоздала. 6 тысяч конница, 5 тысяч пехоты яа езаш хилла кхунна гӀо дан. Вот иштта проиграть дина цо. Вот если конница успела бы, хӀокхо битву выиграть йийр хир йолуш хилла цо. Къонах дерг хилла кхин. Къонах нахана тӀехь шен лелар хӀуманна, хӀинца книгаш еш, шу бан веш, иштта шен Ӏан веза бара ас. Иштта нах бу-кх ас. Да, да, нийса ду, нийса ду, пир история, Александр Македонский, кхечу, массеран еш ас иштта, еш, хӀинца еш ца лохьи, ца го суна. Нийса ду, нийса ду, ветеран. Продолжить е, о, тема, ха, бехк ма билла. ХӀу е, ас дехьа группи чохь Ӏийр ду вай, вай къамелаш деш, паргӀат деш кхузахь, как бы, бусалба дин мел гена дийла мегар дац, отступление яр хӀума дац. Нийса ду, нийса ду. ХӀара орса чӀеберло Мухьаммад, сын Кавказа, куьйгаш хьалаайина, аша хӀума ала гӀерташ дара уьш? Ну, ладугӀуш ду Мухьаммад вайга. Муьлха жинца договор дина, чу гулделла догӀучо. Муьлха жинций? А-а. Джибраил. Джин боху, малик ца дуьйцу. ХӀа, тхо ислам дин дӀадаржош ду, ислам дин дӀадийца, Къуръан аяташ, хьадисаш, суннаташ, ма-дарра бакъдерг дӀадешар, иза джинера далахь, тӀаккха Джибрил джин ду бохуш хуьлу, оха цуьнца договор дина. Цо хьадеънарг ду-кх оха дӀакховдош дерг. Делла хаттар ца кхета. Со ваьлла жоп делла, кхин хаттар дуй следующий? Делла хаттар жоп ма ца делли аса. Следующий хаттар ладугӀуш ву со. Делла хаттар ду сан. Цхьана хенахь. Собар дойла, ши валлалц обязательно дӀавай веза. Азиз. Хаттар ду сан. Алле, ма доккхум да. Ой, микрофон чаллатин. ЛадугӀуш ду, ма. Всё, ладугӀуш ду. Муьлха жинца договор дина ду аьлла хаьттира аш. Ну, дуьйцуш дерг вообще цхьа берийн къамел ду, цхьа детский. Вай муха ду цхьа тӀе ван гӀерташ ма ву вай, хаттар луш, жоп луш. Вай хьайн тӀе ван гӀерташ валахь, хьайн цхьа кхетам балахь, хаза гӀарчӀ аьлла, цхьа боьрша стаго санна, цхьа къонахчо санна, цхьа кхетам бийца, муьлха жинний, ца жинний, цхьа била хьажа йогӀу нехан хӀумаш дуьйцуш ма ву вахана Ӏуьллу. Лампан тӀе куьг хьокхий, чуьра джин ара а довлий, цхьа дебилаш яц шайн, хьей ятта а йоттий оцу пустынехь. Хьей ятта а йоттий оцу пустынехь, собар де цхьа секунда, миражи, Ӏуьллий, и фантастикаш дуьхьал гӀуьттуш, Ӏакъ лел болу нехан цхьа хӀумаш дуьйцуш ма ву хьан а вен 21 веке. Джинницани, муьлхачу джинницани договор дина хьадаьхкина шу бохахь. И цхьа детский хаттар ду. А хорошо тӀаккха, и джинницани оха договор дар бахьана, тхан билгало, Цхьа иштта кхетам хьабийцахь, доказывать ден, тхо жиница договор. Цхьа вообще цхьа а бен, мила жин, цхьа хӀума хууш стаг санна хьо. Гадал хой, мила. Гуьнах ца тешу, Делах ца тешу, хьанах тешу? Делах ца тешу боху, до, юха тӀаккха хӀума хууш стаг ву. Вай, аш къамел, шу къамелца ладугӀуш, вывод йина, шу Делах тешаш дац аьлла. Цхьана метта ахь муха йо хӀора эфирехь, хьо санна волу цхьа бежа хьо чу а вогӀий, виъ-пхиъ ани жоп луш ма ду ас, Делах теша, Делах теша. А, Делах теша, Дала, жини, хӀора эфире. А хьаьнга ладоьгӀна те ду? А жина хӀунда ца теша, а Делах теша хилча? Жин те Делаца отношение йолуш хӀума дац, Ӏарбой туьйранаш ду жин. А тӀаккха Къуръан чохь, Къуръанах теша шу? Къуръанах Ӏарбой туьйра ду. А Дел, мичахь ву шу Дел, мичахь, мичахь ву шу Дел хилар? Тарма, цхьа ши дош аьлла цхьа. Собаде, мегар да, цхьа дош аьлла собаде. Дел мичахь ву шу боху ду, и хӀу Дела цхьа метка. Мичахь ву, муха теша шу цхьа, и Писание муха теша шу боху ду? Писание боху ду, тхо хилар тоьаш ду тхуна, тхо Ӏовдал ма дац Писание. Писание мичахь Дел хилар, инструкцеш я, хьо со жоп луш ву. Цхьа инструкцеш язъеш, иштта ког иштта баккха безий, тӀехьа тӀулг иштта хьакха безий бохуш, цхьа акхарой яц тхо тхуна, цхьа писанеш язъеш. Тхо хьекъал ду, Дала хьекъал делла тхуна, отличие от этих акхарой. А шу хьакхоьллина ду, кхолла хьакхоьллина ду. Кхоьллинчо кхоьллина ду, хьакхоьллина, тхоьга ца дийцина, цӀе юй оцу кхоьллинчун, цӀе юй шу, ай, хаттарна жоп ло, цӀе юй боху ду, нагӀас, цӀе хьой, сой, вай санна иштта цхьа хӀума, иштта Далла хьалха хӀума йоцучул хӀума ши, вовшийн къаьста. Вай Дела олахь цунах, бог олахь цунах, цӀе юй хьан оцу богги? Жоп ладугӀуш ву я, жоп ладогӀуш ду я, хаттарш. Хьан аьлла тӀаккха? ЦӀе цхьа хӀуманах къасто туьллуш ю, хьуна, например, Мухьаммад олий цӀе туьллу, цех Пхьарматах хьо къасто. Адам аьлча тоьар дац. Адам аьлча хьо вевзар вац, хӀунда аьлча адамаш шортта ду. Цундела хьуна цех къасто Мухьаммад олий цӀе туьллу. Даллан хьанах къасто туьллуш ю ахь и цӀе? Вай, и ца дуьйцу ас. Де, оцу бог бохуш, Ӏаш ву оцу, хьан бог цӀе ву, цӀе хӀун ю цуьнан боху, хӀун ду цӀе, хӀун ю, Даллан цӀе муха хуьлу? Ай, бог аьлла мичара даьлла хьуна, Дела хилар мичара хьан даьлла? Бог аьлла, хьан муха аьлла цунах, башхалла яц, ахь хӀун аьлла, шадерг цхьа хьакхоьллина. Не, цӀе хӀара шадерг цхьа хьо хьайн Дела мичара ваьлла хьуна хууш ца хилча, Делера цхьа дош хууш ца хилча. Дела мичара ваьлла хууш ца хилча? ХӀаа, хьо ву, хьо цхьана, хьо мичара Дела цхьанара волуш ву, хӀун основани ю, хьан вуьйцуш волу оцунах теша, хьан хӀун основани ю? Ва, а, жоп ла, аз дуьйцарам, а, ладегӀа, аз дуьйцарам ду вега, хьо ладугӀуш ма вац. Хьадис, давай, со ладугӀуш. Цхьа миллион хеттарш луш, а, Дела долу хаттарна жоп луш, я. Ва, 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 цхьа кхин хаттарш дан волу кхо. ХӀинца аса дӀавай а ю, дӀавай а, бакъдерг дийцар де, дӀавай а боху. Хьо вообще сацалуш ма вац, хьо дукха. Хьо бог аьлла цунах тешар, хьо бог. Бахьана дийца, хӀунда теша цунах? ХӀунда теша хьо цунах? Бог аьлла, мила ву хьайн, ва? Ахь соьга уже миллион хаттар делла, йо, муьлхачун жоп лу ас? Порядке живой очереди, пожалуйста. Хаттар ло, я луш дала, жоп ло долуш, следующий лу, да, а му, ву, хаттар, хьан ала? ХӀун хаттар да, цхьа хаттар, хьан ала? Бог мичара ваьлла хьуна, хьо цунах тешар бог мичара, бог мила ву? Жоп ло ас. Алло, лам ца ло ай. Бог мичара ваьлла боху, вообще Ӏовдал хӀума ду. Бог мичара ваьлла хьуна боху. Бог цхьана волуш вац. Хьо хӀунда теша цунах баха? ХӀинца юха жоп дала луч вац ас. Жоп дала валал собар да, обязательно микрофон дӀае эза цхьа берин сан, бат дӀакъийда еза цхьа берин сан. Жоп дала валал собар де, лур ду ахь следующий хаттар. Со хилар хӀокху дуьнен чохь уже билгало йо ас, юха тӀаккха боху. Сан хьекъал ду Дала, отличие от хьан бусалба, и бусалба дин деана йолу акхарой юй тӀулгаш хьоьхуш тӀехьа лелла йолу гӀамарш юкъахь. Отличие от них. Со жоп дала валал собар ца да, ца да, иштта хьан бетӀерг дӀа а юккъуш дац. Иштта хьан бетӀерг дӀа а юккъуш, со жоп дала вала ма вала хьо хьакъ латуш. Берица сан къамел дийр ду-кх ас. А заслужить дина йолу отношение яц. Дела мичара ваьлла боху, иза термер доцуш Ӏовдал вопрос ду. Суна Дала хьекъал делла. Со хилара, со хьекъало суна билгало ло, со хилара цхьаннара хьадогӀуш дуй. И хьадоуьйтуш цхьа ницкъ буй. И ницкъ ас къобал бо, тӀе а лоцу. Цуьнан цхьа а цӀе а ца хаьа суна, цхьа а хӀума а ца хаьа суна. ЦӀей, мей бохуш, меттигий, мичара хьаваьллий и Дела бохуш, уьш хуьлу цхьа Одинан дийцало уьш, Аллахьан дийцало уьш, цхьа трон тӀехь Ӏаш волу Фирдовсул Джаннатал А'ла чохь уггар боккха лам бу юккъехь, цу тӀехь Ӏаш и ву, цуьнан трон кӀелара хиш ду ялсамани чу лелаш. Иштта Олимпа, Зевси уьш Олимпи тӀехь Ӏаш, короче, бу. Иштта, оцу идолш, и шу идолш, царах лаьцна дийцало ас хьоьга, цхьана со идол къобалвеш хӀума ма ца хилла. Со хӀара ша долу хӀума хьакхваьллина дӀадоладеллийтина болу ницкъ къобалбеш ву, цунах тешаш а ву. И сан дагахь дерг ду. Сан даг чохь дерг ахь хаьттина, цхьанний жоп луш доцуш, жоп дала кху чохь дезаш дац, низам ду. Ас хӀетте хьоьга ларам ма кхаьчча, хьуна ваха яьнна хьоьга жоьпаш луш ву со. Ас хьуна кхоччуш жоп делла хьуна. Сан Делан хьо тӀекхуьур вац, тӀулгана хьалха Ӏункар гӀоьттинчара хьо цкъа хьал ца тахьа. Тебе ещё идти, идти до моего Бога. Ты даже ещё не встал, ты на коленях лежишь перед камнем. В 21 веке тӀулг хьалха Ӏункар лехча ву. Цу тӀулган оба ала гӀерташ, аша цигахь 3-4 эзар адам охьадуьллу тӀетӀуьйди хӀора шарахь. 3-4 эзар адам охьадуьллу аша тӀулган тӀе оба ала гӀерташ тӀетӀуьйди. Зударий шайга мисарукк яц, парша хуьлу цигахь, дӀа а гӀуьтту оцу унитаз чу оба ала гӀерташ. Да хьо, ты что, о Боге хочешь рассуждаться? О моём Боге? До моего Бога тебе ещё учиться и учиться. Цундела ислам динах лаьцна ала хӀума дуй хьан, тхан кийрахь дерг Ӏадда дити, кхузахь тема ислам дин бакъ ду, ислам дин бакъ дац, ислам дин харц ду бохуш, ас доказывать деш ду, и хӀора дийнахь бусалба дин чу нах бу ас арабохуш. Алхьамдулиллах. Шайн тӀаккха хӀара хӀума сацдан шайн цхьа турш дийгӀана, угрозаш йина кхаа шарахь. Ас дӀааьлча кхеташ бац цунах гӀуллакх хир доций. Шайн луъучу позе гӀитта, шайн лаахь шаверг вовшах а кхетий, ла а ле, цхьа а агӀо яц хӀара хӀума сацдан, единственный цхьа агӀо ю. Я кхуза хьа а веана, адамо санна мотт буьйцуш хаза, дерг ду, доцург дац бохуш, къамел дой, хьагойту цо цунна бакъалла. Я со нейтральный площадке тӀе а веана, цигахь гойту цо кхунна бакъалла. Либо иштта шен йистагӀваьлла хьежа хьоьжуш, иштта нах дин чуьра арабохуш, арабохуш, и дийна къам оцу боьхалла чуьра соьга хьаладоккхуьйту цо, на стороне лаьтташ. Цхьа а попытка предпринимать ца еш. Ткъа къам ма Дала мукъалахь хьаладер ду оцу боьхалла чуьра, хӀунда аьлча и боьхалла ю. Ваьлла со жоп делла. Ислам динах лаьцна дийци. Нохчо волчун довзуьйтуш ду аьлла, тӀетухьа, Парман. Да, нохчо волчун. Да, хӀинца ладугӀуш ду хьуна. Дийцахь бусалба дин, мел хаза ду, мел дика ду, мел чӀогӀа бакъ ду и. Мел нийса ду. Ма бакъ Дела ву иза, пайхамар бакъволу а Дела, цхьа Аллахье царна связи ваьлла хилар. Хьакхоьллина ву? Хьакхоьллина ву. Кхоьллинчу. Кхоьллинчо кхоьллина ву. А доказательство ду яхьа кхоьллинчо кхоьллина? АхӀа. ХӀунда дац хьайн? Со тешаш волу дела. А Къуръан чохь ма ду доказательство, хьо кхоьллинчо? Хьадийцал тӀа. Вот это уже интересный вопрос, хьадийцал тӀа. Ну вот, а чем это объяснить? Къуръан Делера ду аьлла, хьабал бу. И, кстати, ещё цхьа вопрос ду, дӀаволавала. Къуръан всего 37, Къуръан всего 37 ду, Варша, Калюна, Хафса, масийтта ду царах муьлхарг дерг ду Аллахьера, ю и Аллахьера хилар. Хаттариг ладогӀа мукъане вала, хаттар делла валийта, тӀаккха жоп лур ду ахь, хаттар делла валийта. Иштта и Делера хилар, и Къуръан. А хаттар делла валийта, юха бахта олу еза. Хаттар делла валийта. И Къуръан Делера хилар билгалонаш хьаийца йолий, ша верг ладугӀуш ву такбир. Къуръан чу мичара даьлла хьо, хьан кийрахь хьо нен зарождение, развитие мичара яьлла Къуръан чу? 1400 шо хьалха. Хьан дийцал хӀинца ахь? Къуръан чохь аят, так. Муьлха аят дара хӀара? Делла, давай. Хьаделла ду вай хӀара аят дона. Так. Сгустка крови. Аят. Так. Экран тӀе хьалдаккха со вай. TikTok, YouTube хьовсархой. Так. Сейчас мы посмотрим. Сотворил человека. Мича до, до, ма, о, Ам яздина дела ду, ала, парма. А? Дела, и бах, цхьа ма яздина, къайла. А я змую, в прошлом столетии. Свободе, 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 мешался, маде, свободе, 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 свободе. Маде дер, свободе. Свободе, цхьа тема йича ма ду, из дӀагӀур ду шу. Разжеванный кусочек. Аят. Так, 23-я сура, 14-й аят. Читаем. Потом мы создали из капли сгусток крови. Потом создали из сгустка крови разжеванный кусочек. Потом создали из этого кусочка кости. Ага. А потом облекли кости мясом. Ага. Последовательность. Во-первых, Последовательность гуш ю? Хьо дӀалокъ, ца локъ, ца локъ, со жоп луш шу, со жоп делла вала, О, дӀалокъ, последовательность гуш, ас кхечарна подчеркивать деш ду, чтобы они над этим задумались. Собар де, дӀаюкъ еза хьан, ца юкъ, дӀалокъчух тера дац. Что там? Во-первых, хӀара галеновский, аристотелевский, уже тысячи лет до Мухаммада, греческий язычник буй. Цара охьадиллина ду шадолу Ӏилма, просто бусалба нехан дуьне дахар шадерг 1300 лет назад бен дӀадоладелла дац. Бусалба нахана школехь доьшуш бац, Рим хӀун ю ца хаьа, Египет хӀун ю ца хаьа. ХӀинца Дубаехь канализаци йоцуш йолу йина, 3000, 2000 лет назад Римехь полный городашкахь канализация по всему миру некъаш ду цара дехкина. Но хӀокхеран дуьне, короче, дебилаш, Ӏовдалеш, доьшуш боцуш колхозникаш хиларе терра, 1300 лет назад бен дӀадолуш дац, гӀамарш юкъахь. Цхьа а хӀума доцуш ду. Амма дуьне, шу дуьне иштта бен долуш дац, цхьа адамийн дуьне, бакъдолу дуьне дӀадоладелла дуккха хан ю. Аристотелс цара вайла ю хӀара, хӀара узи юкъ яьллачул тӀаьхьа хӀара нийса йоций хиъна доказать дина ду. ХӀокхахь хӀун боху? Мы создали из капли сгусток крови, боху. Масала, капля и массарна хууш ду. Чу юттучу капля. Цхьа чуда ю кхузахь? Капля ахь чу ютту, чу ца йоьттуш бер ца хуьлу. Причём между позвоночником то, что там. Цунах, цу каплях сгусток крови хуьлу боху. Берах йолу зудчун цӀий соцуш ду иза, царна хууш ду массарна. Мухьаммадан и хууш ду. ЦӀийх хуьлуш ду бер. ЦӀий соц, оцунах формироваться ду. Выкидыш хуьлу. Выкидыш хилча, цхьа цӀий санна хӀума хуьлу охьаяьлла. Массарна гуш ю иза, цигахь уьш вообще поголовно хуьлуш ю и выкидыш. Мухьаммадан зударшна вообще поголовно хилла и массарна. 11 зудан чӀогӀа волуш хилла, цӀа бен лийча ца луьйчуш. Цхьанний можа цхьа хӀумаш оьхуш хилла цунна, вукхунна кхин хилла, короче. Выкидыш хилла церан. Цхьа цецвала хӀума дац цигахь, кровь гуш ду кхунна. Капля ю, первый ахь чу юттуш. ТӀаккха сгусток крови ю, выкидыш хилча гуш. Потом из сгустка крови разжеванный кусочек боху. Разжеванный кусочек боху ду. Ӏайшан кусок ю. Та и сан, опять же, выкидыш хилча гуш ю кхин иштта. Ӏайшан кусок йолуш санна. А уже потом, тӀаккха хуьлуш дерг гуш дац, хууш дац и, тӀаккха дальше уже дӀайоьдуш ю ошибка. ХӀунда аьлча дальше уже непонятно, хӀуьлу кийран чохь, короче, бер доккха хилча цигахь, даьӀахкаш хьалха хуьлу, я жижиг хьалха хуьлу, тӀаккха даьӀахкаш чохь яккхий хуьлу, это неизвестно, он не знает этого. Выкидыш яхь и гуш ца хуьлу. Сгусток крови хаьа, капля хаьа, разжеванный кусок хаьа. А дальше дерг хьуна уже цу кийрахь хӀун ду, ты не знаешь. Вот тут и мы его ловим. Дальше что он говорит после разжеванного куска? Потом мы создали из этого кусочка кости. И потом облекли кости мясом. Узи юкъ яьллачул тӀаьхьа, хӀара Аристотело баьххарг, хӀокху Мухьаммадо баьххарг, и шиъ нийса доций доказать дина ду. ДаьӀахкаш а, мясо а цхьатерра формироваться деш ю. Это с помощью УЗИ узнали мы. Аристотель, Гален, Мухаммед, они этого не знали. потому что у них УЗИ не было. Обычный полностью по всей Римской империи, Сирия, Иракехь, массо меттехь лелаш хилла ду и Ӏилма. Оцу Аристотелий церан. ХӀунда аьлча Рим хьуьлла Перси хьайоккхуш цига дӀайоьдуш Александр Македонский. Юха цигара цхьа Дарий, Ксеркс, уьш хьуьлла Риме хьабогӀуш. Иштта ега римский, персидский культура цигахь полностью массанхьа ю. Израилехь, Саудовский Аравия, Сирия, Иракехь, цу вайна просто Аравия ю, Саудовский яцара. Цигахь дойуш хӀума ду иза. Тут Аллах и Мухаммед, как и Аристотель, ошиблись, потому что у Аллаха не было УЗИ. И Аллах не знал, что кости и мясо формируются вместе. И поэтому ошибся и говорит: «Потом мы создали из этого разжеванного кусочка кости. И потом облекли кости мясом». Это полнейшая чепуха и антинаучный момент. Следующее. Ничего, ничего, мама, ничего. Диччуна, кхетача кхетона. Ничего, ничего, Мухаммад, самуала, самуала, ничего, хьавола, иди сюда. Куда ты делся, Мухаммад? Чёрт побери. Мухаммад, хьавола. Он пошёл Галена учить. Правильно. Лучше читайте Галена, Аристотеля, чем Мухаммеда. Миллион раз лучше будет. Ну, знаешь, людям, которые верят арабскому бедуину, зачем верить каким-то великим греческим философам и этим учёным? Хьармат, Клавдий Гален, цунах дерг алийтахьа се. И Клавдий Гален варий вай вуьйцуш волу, и он был из Пергама. А Пергам — это город Малой Азии, на современной Турции. Цигара ву и Клавдий Гален. Он сначала лечил гладиаторов, а цу тӀехь он набрал опыт, юй, гладиаторш лечить беш, потом и армейский врач хилла цунах. Он лечил уже легионеров. И Аристотель, и Гиппократ мел а ду, Аристотель жил при Александре Македонском. Он был его учитель. А цуьнан племянник был при Александре Македонском, его историком Каллисфен бохуш. И хӀинца шо царна, они это историю не знают, уьш книгаш еш нах бац. Ветеран самого Аристотеля Филипп Великий, Филипп Македонский пригласил к работе. Ну, да, вот. Да. Суна Аристотель мацвелла хаьа, 322 году, 323 умер Александр Македонский. Через год умер Аристотель. Я эти книги читал. Хаьа ма хаьа суна, Плутарха, Полибия, Тит Ливий, книгаш еш ма еш, есть Ксенофонт, я эти, но эти нах, они это не знают, и медицина мух. В Риме проточные, Карфагене шестиэтажные дома были, тёплый пол был, канализация, там всё было до нашей эры. В 3-м, 4-м, 5-м веке пяти-шестиэтажные дома, чохь тёплый пол йолуш, уже проточный туалет йолуш, и нах буьйш. ХӀара эти, вот эти, которые, они ещё автоматы были. Торговые автоматы были. ХӀара нах буй вайн, оппоненташ буй, они ещё до сих пор живут среди арабов в 7 веке. ХӀара вай къуьйсуш берш буй, их ум арабов 7 века, эцаьрца Ӏаш буш. Они от них далеко не ушли в своём развитии. ХӀара нах буй, чу боху, хӀара Магомедар буй, къуьйсуш хиларш. Их ум арабов 7 века, цара кхин хӀума хаа ца хаьа. Уьш хӀума еш нах бац, они не читали. Эцара Къуръан тӀехь ду бах мел долу мезина. Кхетий, и хьекъал эца Къуръан ду цара дуьхьал луьттуш, даиман церан кхин хьуна дуьхьал хӀотта хӀума ца хуьлу. Они больше ничего не знают. Къуръан чохь ма ду олий, дац. Цара кхин хууш хӀума ма дац. Вот это быдло нужно, и оьшу и быдло юй. Поправка, царна Къуръан чохь хӀун ду ца хаьа. Это люди, которые говорят: «Коран моя любимая книга, но я её никогда не читал». Эратосфен. Он, цунна и мел, и цунна даже чуть у него ошибка была, и дуьне дуй, радиус, радиус йо цхьа дукха йоккха ошибка ца хилла цо, радиус, диаметр ду, радиус чӀогӀа галваьлла ца хилла Эратосфен. Он жил в Александрии. Это Птолемей. Он жил во 2 веке, по-моему, нашей эры. И нах бац, уьш мел долу дуьне муха ду, мел долу къаста а дина хилла нах, Къуръан тӀехь ду олу кхара. Ой, да, цхьа шу, эзар шу хьалха хӀара Магомед вале мел долу дуьне, там у них такие труды были. То Полибий хьалаьцча, у него там 50-60 книг про историю написано, Аристотель там мел долуш хьажа волчу, у них такие труды. Ветеран. Яхь ма бела, деши ода. Собар дела, хьавеана Мухьаммад. Следующий. Ша доказательства. Вал ма боху, дӀавой, со муха валаш, дӀавой, чу. ДӀавой, а жоп дела вало, цо дӀа ца соцу. Давай, ца делира со. А хаттар делла, хьо дӀасаца вал, жоп дела вало, собар дела. ДӀавой вац. Хорошо, хьажал. Ещё, да, цхьа Аристотель буьйцуш сан хиъна боху ши. И последовательность зарождения ребёнка чётко указать дина ду оцу Къуръан аятехь. Нийса яц. Нийса яц. Это в прошлом, ладвой, ладвой. Нийса яц, аса иза дӀаешшаг йов. ХӀун дац бахьана нийса? Хьан Мухьаммадо Къуръан чохь нийса бохуш дац и? Из кусочка кость, научные доказательства ю-кх хьуна, научные доказательства опровергнутый ду-кх. Ара ца волуш, хьан жоп луш ладогӀа? Хьан жоп луш ладогӀа? А инзаре цхьа дерг дуьйцу. Вайга юха тӀаккха боху, хьажал, ладогӀа аятиг, суна кхиар ма валахь, со юха чу вагӀахь, ас кхин къамел дийр дац хьуна, вайга жоп хьай, ладогӀа жопиг. А потом мы создали из капли сгусток крови, бо. Потом из сгустка крови разжеванный кусочек. Капля чу юттий, и массарна хууш ма ду, дуй, цхьа чудо ма ца оьшу, ца оьшу, бер капля чу яц. Жоп луш шу со ала дехаш, ала ца дехаш, ас кхин юха дуьйцур дац хьуна, ладогӀа дика. Капля юй ма хаьа массарна, хаьа чу юттий. Специально, специально. Капля юй хаьа массарна боху вайга, хьайга Делан хаттаран жоп ло, чудо юй яц хууш ду вай кхузахь. Массарна бер капля чу яц хууш дуй ма хаьа, хаьа? Естественно. Цхьа чудо ма яц, яц и капля чу яц бер хуьлий хаьа? Абсолютно. Со затыкать ца веш, со вист хуьлуьйту? Жоп лоя? Тира, хаш лоя? Ай, квач, а ша вега дӀавойшин шу. ДӀа ма ваьлла, хазян тира. Ма хууш ду, капля чу яц, хьайна бер хуьлуш дуй хаьара, в каком столетии это открытие было? В каком столетии? Какое открытие? С появлением какого оборудования узнали зарождение ребёнка, развитие ребёнка, последовательность зарождения ребёнка? С появлением какого оборудования узнали? УЗИ. ТӀаккха ещё Аристотель знал об этом бохуш, къамел хӀунда до ахь? Аристотель не знал, Аристотель нёс эту же ахинею, которая... Аристотель и Гален ошибались в эмбриологии. Хорошо. УЗИ, Аристотель нёс такую же хрень, которая сейчас есть в Коране. И Аристотель ошибся, и Мухаммед ошибся. Я тебе задаю конкретный вопрос, ты отвечать будешь или нет? Капля чу яц бер хуьлий хаьа, цхьа чудо юй? Ба капля чу яц хаар маца хиъна ду боху ас хьоьга? Неандертальцам. В прошлом столетии с появлением УЗИ. ЖӀаьлешан шаьнга хиъна. Обезьянашан хаьа. Признавать давай в прошлом столетии хаар. Признавать давай. Хьайга дӀадийцар хеш вац, ваций? ЛадугӀуш вац, ваций? Юха тӀаккха боху, капля чу яц бер хуьлий хаар, цхьа чудо юй, дальше гӀур ду вай. Чудо ма яц, яций? Обезьянашан, жӀаьлешан хууш долу хӀума чудо ма яц, яций? Чудо ю де. Муха ю ахь вуьйцу, ты чё, думаешь, люди из капусты выходят, что ли? Вай чу яттар дуьйцуш дац вай. Вай последовательность зарождения бохуш ду вай. Вообще, хьо хуй ю. Вообще, вай по очередности, порядок ю бахара. Ты хотел всех, ох, юкъ ма кхоссалаш, ас дӀавойур ву шу. Ты хотел всех удивить, что последовательность ю аьлла кхузахь. Мы читаем последовательно. Хьо лартӀехь вистхуьлу я ца хуьлу, ас и цхьа боьху чуьра ара вогӀуьйту. Ахь кхузахь, я хочу, подожди, бохуш, соьга жоп дала ца вуьтуш, заострить внимание, последовательность бохуш ма вара, вари. Вот капля тӀе, первый капля ю дӀайолуш. Капля чу, эцу каплях бер хуьлий, капля хила езий первый. Хаар чудо юй? Ю ма аьлла, ю ма аьлла ас вай чудо. ХӀинца со соьга олуьйтий ахь кхидӀа? Вообще, лартӀахь вуй. Соьга олуьйтий ахь кхидӀа? Разъяснить дойтий ахь аят? Хьо аят ца до разъяснить, а последовательность дуьйцуш ду вай. Хьо седьмой векехь чу йоьтту. Хьо седьмой векехь. Суна аят разъяснять а ма де, шлак. Ахь 7 векехь, хӀун ю? Чу етта дезий ца хаьара боху ахь, бер хили. Чудо ю боху ахь, Къуръано Мухьаммадо еана, Мухьаммадо и ца деана, Ӏарбой чу етта дезий ца хууш, берах шайн деза Ӏаш хилла, и аьлла гӀерташ ву, и боху ахь? Ца боху ас и. ТӀаккха чудо юй? Обычный хӀума дуй, массарна а хууш. Оцу Къуръан чохь последовательность. Аят дита, аят дита, йо. Самуала, аят дита. Вай последовательность йийцаш ду. Капля ахь чудо ю боху. Общий акха хӀума ю хьоьца къамел дан оьшуш дац, хьо цу тӀехь чекхволуш ву. Вай ши дальше дехьа валур вац. Капля Мухьаммадо хӀара аят ца деанехьара, капля йотта дезий, бер дезахь, хаьара Ӏарбошна, я ца хаьара царна? 7 веке. Соьга жоп долуьйтий ахь? Хаьара я ца хаьара, жоп ло-кх. Ца хаьара. Давай, давай, ты та ехал, чё? Давай вообще, ас лаам ца дугӀу тхоьга даже. Ас лаам ца дугӀу, давай. Эли барица. Не, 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 хьавай, хьавай. Дела ца вай, ас лаам ца дугӀу, оццул дӀаяьлла юххе. ЛадогӀа а достойно яц бе. Ца кхетон, Хьармат, кхеташ вац. Дела ма чӀогӀа кхета, хьан нерваш трепать ян, газ яр иза. Мел дика кхета хьан. Террор, хӀара шу йо? ХӀара шу. Цхьа ши-кхо хаттар дала мегадар йоьга. Мега ду, сиалец хаттарш ца деш. Со хаза вуй, ваьций. Сан голос беш дуй. Цхьа 50, цхьа 50. Номер я лиши. ЛадугӀу, дукха ладугӀуш. 1 сантиметр, 1 грамм динан цхьа уклон яц, а еш абсолютно насчёт меня баунас. Массо а хенахь цхьа вопрос ма ду ахь поднимать деш. Машалла, машалла. ХӀинца ахь соь поднять дойтар дуни вопрос, хьажал. Ас вообще поднять дина дац цуни, тахана хьагина дац цуни вообще. ХӀинца ахь соьга, ахь дойтуш ду соьга поднять, хьажал. Ахь дойтуш ду соьга. Ахь соьга поднять дойтуш дуни, ас поднять дина дац. Ма дина, ца ас просто хьоьга хоттуш ву со, ахь хӀума ма хасла, мегаш ду, ю, ас хьовсал, саба дела, цо зрительш, шуьга эр дара. Хьовсал зрительш. ЛадугӀу? Зрительший со, уьш чу яьккхина йолу акхарой. Соьга ма балаш, ас поднять до постоянно цхьа вопрос. ХьастагӀа иштта жи аьлла шуна, хӀинца а бах шуна, каждый раз эр ду шуна. ХӀокхо чу а ваьлла, поднять дойтуш ду шуна соьга вопрос. Хезира шуна? Давай, поднять даьлла и вопрос, ас поднять деш долу, да, именно. Армат. Хезис. Свободи, свободи, вопрос поднять дайтин. Террор. Ала цхьа хӀума хаттийта соьга, собар де. Давай, давай. Каждый раз и цхьа тема ю чохь воьдуш, Делан салам хилла Мухьаммад пайхамарс. Оцу жима йоӀан иза динера, важа динера бохуш, и цхьа тема ю. Мел дукха харц хьадисаш ду, дуй примерно, ю, дуьнен чохь ю, дукха харц хьадисаш ду, дуй? Сахьихь хьадис, оцу хӀуманна тӀехь заклинить хӀунда дина ахь, ала, Дела да. Харц хьадис, свободне, йо. Хьо, свободне, хьо дукха, хьо, свободне, йо. ЛадугӀа, йо. Хезий, свободне ца дуьйций тхоьга, ши сахьтехь къамел дайта, накидывать дайта, иш яц. Цхьа харц хьадисаш мел дукха ду вайна аьлла, и чӀогӀа дика ю шу, беш Ӏуш хилар, шуна шайн дин дойуш ца хилар, это не мои проблемы. Суна шу дин дойзу. Шу дин чохь сахьихь, бакъ долу, бух болу хьадисаш, бух боцу хьадисаш къастийна ду. Эцу книгаш чохь ду уьш къастийна. Эцу Ӏарбо университет сайт тӀехь ду уьш къастийна. Оцу церан официальный страница тӀехь, сайти тӀехь ду уьш къастийна. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим вообще цхьа а харц хьадис дан а дац. А Ӏайшат маре ялийна боху, 7-9 шо кхаьчча. Иза Сахьихь Муслим, Сахьихь Бухари чохь бархӀ, ворхӀ хьадис ду уьш. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим чохь цхьа а хьадис дац бух достоверный доцуш. ИджмаӀ ю ахьлу сунна Ӏеламнехан. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим чохь хьадис шадерг, свободне аба. Шадолу хьадис достоверный ма ду аьлла. Цундела суна хаьа, ахь хьайн дин Ӏамош ца хилар, суна хаьа. Ӏайшатти 9 шо дар боху, и хьадис сахьихь ду. ХӀинца дальше дийцал. Армат. Хеш вуй со. Собаде, собаде, вистал валите, тӀаккха вистал ву. Веллайнс, веллайнс, сун сай. Ма, ас хьала тошун, ма летойши. Ца ваьлла, ца ваьлла. Хьажа со, дин хууш ву, дин хууш ву ца боху ас со, террор. Каждый раз одно и то же и вопрос, да, цхьа дальше, Ас вообще хьа дац, йо. Хьажа, цхьа дин хууш ву, дин хууш волу стаг вац, чу ваьлча цунна ца дуьйцу тӀаккха хӀума. Султан хьалха Милуй. Милуй. Милуй дин хууш ву. Султан вари, милури, Панкинский вари, милури. Иза араваьккхи, ахь цунна ца дийци. Панкинский Султанни царни къамел деш волуш хьан со вообще бусалба стаг ву, ахь хӀун дийца дийца? Мила? Со ву къарамит, ву со бусалба Султанница къамел деш волуш хьан. Хьо деш стаг ву боху. Да наша эра хила долу хӀума дуьйцу, хӀума. Хьажа, террор, хьо деш стаг ву боху, хьайга цхьа вопрос делчи, оцу чу а волий, цхьа книга тӀе, цхьа хьан доьшу, иштта хьайна, своими словами хьан доьшу, сайгара дийца деза ас иза. Ва хьо деш ву ца боху, масийтта шарахь деш ву боху. Сайгара ду де, навас, ас сайгара дийша са мила тешар ву, иштта ваккхахь, хьала а даьккхина, ас тӀе дӀадоьшуш долуш, бакъ ма дац и бохуш. Хьо ца гон чу а веана, достоверный, достоверный ма хуьлу бохуш. Ас сайгара дийца, со вообще согласен ву, ма дац. Деш ца гу ца боху ас. Но хьо явно цхьа шайтӀа дац, и ду-кх хьо. Хьо кхин хьуна ала хӀума дац, абсолютно. ТӀаккха сайгара дийца, хӀинца со шайтӀа ду бохуш хилча, шу хьан дийши аьлча, шуна дӀадоьшуш ву аьлла, шайтӀа ду олуш хилча. Ас вообще сайгара дийца, аш са хӀун эр ду? Арма, кху чохь, валлахӀи, суна схьа 90% шен дин дика дойуш бац, хьафиш бац. Цхьа иштта вообще динах ца кхеташ, динан хӀумах ца кхеташ. Цхьа Ӏовдалчуьнга а дайтиш нагахь хатта. ХӀу я. ТӀаккха цхьа уггаре цхьа и тема яц, цхьа Ӏайшица йолу, но хӀинца кху чуьра, но дика дин ца бойуш, может, цхьа кхечу динах нах хир бу кху чохь, да, цхьа. Хьо дика дойуш ма ву, вуй дин? Вац, вац. Ас хӀун боху? Хьо дика дин дойуш ша воцуш, короче, нахал отвечать деш ву хьо, вуй? Ас, со санна берш дуккха хир бу, соьлла и дин ца дойуш. ТӀаккха хӀун дийца гӀерташ ву хьо? Ас хӀун боху, именно цо боху, короче. ХӀинца хьо юха, хьо ву-кх, хьовсал, собаде лаца, зрительш бистур васа. Хьовсал, зрительш. И вопрос ас поднять деш ду постоянно боху. Шица цхьаъ дӀаваха, хӀинца шолгӀаниг гуш шуна, гой шуна, и вопрос юха поднять. Ас дина дац шуна поднять. Соьга ма баха, и вопрос ас поднимать до. ХӀара ву шуна хӀинца поднять деш верг, хеш вуй шуна, давай. Поднять дал и вопрос, ас поднимать деш верг. Просто цхьа поднять да, юкъа ваьлла вац. Ху я, субо. Дина уже поднять, дина она, продолжай. 200 тагуа, кху Telegram чохь, TikTok чохь ваккха цхьа нормально количество. Дика хьаьжча кхечу, но я кхечу приложенеш чохь хир бу. Facebook, YouTube, Facebook, YouTube. Да, иштта цхьа, просто цхьа хӀун намеренеш йолуш еш ю а эфир, просто Ислам дин дӀадовзийта нохчийн къоман. Бусалба дин вай Ӏадатчица догӀуш ду аьлла, вайн подсунуть дина йолу боьхалла, хӀун боьхалла ю. Жоп делла валийта, хаттар делла хилча. ДӀадовзийта элар-кх, элар-кх. Бусалба дин нохчийн къоман дӀадовзийта, царна шу Ӏадатчица догӀуш ду шуна аьлла, царна подсунуть дина хӀун боьхалла ю, дӀайовзийта, хӀун ца довза дела къоман. Иштта цхьа, хьайна цӀе иштта дагадеаний, цхьа боккъал дин дойуш верг, иштта цунна санна къамел да, иштта просто хӀинца кху чохь. Дела, дам дина ас, хӀинца дукхачаьрца дина ас къамел. Хьуна хир ду цхьа гӀийла, но дин. Ца бохкуш, ас хӀун дийр ду, ца бохкуш. Оцу каналчу вогӀу мегар дац бо, со шайн каналаш тӀехь, со вогӀу уьш болчуьнга. Массара кор группан чохь скриншот йо со, ас яздина СМС, специально пост йина, цу пости чохь комментарий яха. Цхьа штук 100 канал ю аса гӀовш тӀехь, вайчарна тӀе дӀаволу, дӀа а воьди, вызов кхуш, полностью заблокировать хьаькхуш, скриншот йо со ван яхка. Ас хӀун дийр ду, ца бохкуш. Ас дийцарг бакъдерг дуьйцу хуур дела. Не, цхьа субо, цхьа серьёзно, дин довзар. Царна выгодно ма дац дин довзар къоман. Кхуза хьабахкахь цара хӀун дийр ду? ХӀун дийр ду цара? Хьарбо вари веано, доктор Мухаммед Хамед ца мега хьуна? Казахстанехь, Киргизстанехь, Таджикистан, Дагестанехь, Сирия, Ливия, массо а ши дер докъа Ӏарбо ву-кх доктор бохуш. Массо а меттехь хьа а валош, багош гӀаьттина, Турцехь ло а доьхуш цунга вайчара дац. Хьа а вале, 7 сахьтехь просто изнасиловать вина дӀавохуьйту-кх. Каждый ас мел бохуш долу хӀума цунга хатта хоттуш, даре а дойтуш цунна. ХӀун дийр ду цара бахкахь? Нохчийн къоман дин довзийта ду-кх цара, ас царна аят далийр ду, Хьо меттехь цӀий дола а далаза долу, бер маре дала де аьлла долу аят дуй, цара ду ала дезар ду. Тафсир дӀадоьшур ду, хӀунда аьлча сан ша дегахь тафсир долуш дуй эр ду. ХӀаъ, долуш ду ала дезар. Хьадис дӀадоьшур ду. ХӀара хьадис долуш дуй, 11 зудчун тӀехула волар цӀа бен лийча а ца луьйчу Мухьаммад. Цунна цхьа зуда можаш, цхьа хӀума выделенеш оьхуш а яра. ХӀаъ, дара аьлла де. Шен кӀанте зуда йита а йита, цо йита а йита, шен кӀант вац аьлла, шен дуй беана волу кӀант, Зайд ибн Мухьаммад алалаш кхунах аьлла, Меккехь. Ша волу Мекканица ара а ваьккхина, теш хӀоттийна шен кӀант ву бохуш волу. Цуьнан зуда цо йита а йитина, цуьнан зударца цхьа хӀума хӀоттаделлехь, короче. Хьо хӀинца сан кӀант вац, усыновлять бан мегаш дац, короче. Аьлла. Цуьнгахь хилла йолу зуда шен кӀантехь хилла йолу зуда шена хьаялийний, шен шича хафс, по совместительству шича. ХӀаъ, ялийна. Иштта и бан дезар ду-кх церан. Цхьа хӀума тӀе ца воьссуш. Цхьа хӀума тӀе ца воьссуш. Мама, гӀийла иман, гӀийла иман боху хӀун ду? Ну, иштта дин ца долуш. Дин ца довзаре имане, Ӏилми имане, а вовшах муха туьйху цхьаьна да. Дин дац, и дика ца долуш, цо дезинарг тӀехь следовать ца деш нах хир бу вай. Ӏилма ца хууш а тӀаккха, иман лахара долуш ца бохуш. Ӏилма ца хууш. А хьо шек вуй ас, Ӏилма ца долуш волу стаг иштта дин чуьра араваьккхина, тилван кхоьру хьо, кхоьрий? Настрой йолуш ву хьо кху чохь, суна ца хаьа, хьоьга нормально къамел деш ву со, хьо цхьа, иштта цхьа. Со ву хьоьга нормально къамел деш. Ас суна ма ца боху хьоьга. Ӏилма ца долуш верг вац, суна иштта, короче. Ас и дин чуьра араваьккхина кхоьрий хьо, и боху хьо? Ну? Ас иштта Ӏилма ца долуш болу нах хӀинца Ӏехало соьга, вуьшта Ӏилма долуш верг валахьара, тӀаьхьа де дийр дара цо, йоӀаш гӀоттур вара хьуна, и ала гӀерташ вуй хьо? Ас просто хӀун ду хӀинца, вай, хӀара дин дӀалелош дойуш, ва дуккха нах бу вайн и дойуш тӀехь, неужели хӀинца хӀокху масийтта столетиями хьадеана ду хӀара хӀинца ахь, хӀинца хьо юкъа а ваьлла, хӀинца хьан цхьа ойла хийцадур ю аьлла хета. Масийтта столетиями хӀара хьан муха деана, вас 20 шо, 25 шо дац хӀокху дине. Валлахь, муха боху, ца хаьа. Хьо зикар деш вуй, вирд доккхуш вуй хьо? Зикарш деш ма вац со. Вирд доккхий ахь, ламаз массаза до? Эзарз, бӀаьрз, суьлхьа хьовзадой, хьажа устазан дӀабелла ас сайн мелой. ХӀаъ. Доккха? Ца доккха, ца доккха. ТӀаккха ахь столетиями хьадеана муха боху? Хьоьгара динна-м ца деана столетиями вайна хьадеанарг. Хьуьлла хьажа устазан мел дӀа а кхийдабеш, шу Ӏадатчуьнца догӀуш ду шуна хӀара дин, шу Ӏадат шариӀат ду шуна бохуш, вай нохчалла тӀехь хьадехкам вай. Эца ламаз деш, и Ӏункар деш. Леш волу, но ша гӀайта вахча, леш волу таг вац хьуна. Валлахь, ахь, иштта. Велвел хӀунда хуьлий боху я, велвел хӀунда хуьлий? Валлахь, ца боху. Вахка хӀунда ца лой боху я. Ца боху, ца боху иштта. Суна зикар ца деш берш бусалба ца хета. Даже и ша гӀайта даьккхина леш волу таг, неужели цхьа цунна цхьа дуьйцург цунна кийрахь хӀун хила деза? Ша гӀайта даьккхина леш волу таг вообще обезьяна ма ду цунна коьрта чохь, даже три класс, вообще школа я ма яц цунна. Он даже в школу не ходил. Цхьанна да я деда иштта и ша гӀайта даьккхина велла хир ву, ахь цунна дена иштта боху дац. Ас хьоьга, хьо тӀемалош ца буьйцу цхьа жертвовать деш, да шахадаташ далош, цхьа лелхаш, обязательно. Цхьа бабахаш. Обязательно тӀемало бац, ша леш хенахь ша гӀайта даккхар дац, и дуьйцуш ву со. Не обязательно. Ага. Ну, шен саг, шен кхеравелла, короче, всю жизнь цунна чу хӀу йиттан, о, 500 тысяч шара малх хьа а балийна, мер кӀел, нах махьшар майданехь летташ, церан хьацарш мохь ийгӀана, хи лагах хьалакхетташ, боьлхуш уьш ю, хи чекхдаьлла, цӀий ван оьхуш, 5000 шара оцу махьшар майданехь бохуш, инзаре дац, жоьжахати бохуш. Хьалкхийна волу таг Делахь ша жоьжахатех кхоьруш, хьуьлла полностью испугать вина волу. Шен молитва деш ву-кх цхьа дац шен. Шен къиношна гечдийла вара. Лешчу хенахь вайн состояние муха хуьлу, вайн хуийла дац, делахь лешчу хенахь хьо и дин тӀехь даттаву чӀогӀа хила везаш ву и таг, чтобы и ша гӀайта даккхар дац, хӀунда аьлча, цхьа иштта моментехь суна схьаьтара, если бакъ дац, довзарим цо доккхар дац. Просто Делахь инзаре дин тӀехь Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз, шен мел долу ламазаш деш, инзаре къаьхьа де лелош, инзаре дин дойш, мел баккхар тӀера воцуш, просто бага гӀаттинчара хӀума ца алалуш, велла Ӏелам нах бой суна, дидат бой, дидат дона, пацарах цхьаъ. Кхин а дукха боху уьш, бага гӀатта, кхин ца алалуш, Ахмад Дидат вообще къаьхьа супер вара. Иза, я не знаю, короче. Иштта дуккха нах гина-кх суна, короче, да, инзаре дин чӀогӀа. Дин тӀехь чӀогӀа воцург дац, ла илаха иллаллах бохуш, Украинехь дац, эс мясорубки чохь, короче, и бет йоккху. Ю Аллаху акбар, ашхаду ла илаха иллаллах бохуш, лаьшший, давай, дахь бой, ца дахь. Дин тӀехь вала, иштта дуьту вай, хӀунда аьлча дика дойуш ца хилча, и цу тӀехь иштта дийцара, цхьа нийса ца хилча. Да, дин дойуш ца хилча, ца дийча бакъахьа дара. Армат, цхьа хӀума алийтиш. Хьуна дагайо, собар дайша, собар дайша, собар ден, собар ден. Хьуна дагайо, хьуна, цхьа 15, 10, 20 шо хьалха. Видеош Къуръан охьакхоьссина кризис хилла бохуш, цхьа йоӀ сарч дастхуьйсуш, дагадогӀу вай, о, вай, Аллаху акбар бохуш вай, цец ца дуьйцуш. Иман чӀагӀалуш вай. ДагадогӀу? ДагадогӀу? Дага ма догӀу хьуна, дой? ДогӀу де, валлахӀи, догӀу. Да, тахана хьуна иштта видео гойту хьуна, цхьанна гиний хьуна иштта видео? Ца гойту де. Тахана хӀунда ца гойту хаьий хьуна? Интернет ю, хьуьлла Швецехь, кхечанхьа хьуьлла тӀебехлуш, хьуьлла мийра бетташ дастхуьйсуш, дагуш, Къуръан нах бугуш, цундела это не подействует. Цундела кхинарг до цигахь. А хьан дайшан, хьан дедайшан, хьан денанан цара хӀун дийцина хаьий хьуна, и видеош гойтуш имане валийна хьо. А хьан дедега, дененга цаьрга хӀун гойтуш, хӀун дуьйцуш хилла хаьий хьуна, хаьттиний ахь цаьрга? ЦӀа хьайн дедега, дененга хаьттиний ахь? Баба, дада, шу кегий долуш хенахь, и ислам дин бакъ хилар билгало хӀун ю олура шуьга аьлла, хаьттиний ахь цаьрга цӀа? Иштта вопрос ца делла ас, делахь цу хенахь нехан долу. А, во, цаьрга хоьттий, цара хьоьга хӀун эр ду хаьий хьуна? Ца хаьа де, вайн цхьаьний ца хаьа. Царна дагадагӀахь шайн кхетам чохь уьш балахь. Суна-м хаьа, массаьрга беххарг ду-кх, любойчуьнга дӀалаттахь. Любойчо олуш хӀума ду-кх. КаӀби чохь болу тӀулг буй, КаӀби чохь болу тӀулг буй, и на лету лаьтташ бу, и АллахӀан ницкъо латтош бу. Массарна иштта, масалан, гойтуш, и дийцина цаьрга. А хьуний, суний кризис хилла йоӀарий гайтина. А тахана всё уже, гайта хӀума дац. Тахана нету ничего. Цундела полный охьаяьлла тахана. Ца яьлла, наоборот, уггар чӀогӀа. Ца яьлла тахана. Дера яьлла кху кхаъ веана, тӀе а алуш, цхьа саг вац. Я со дӀавеъча соьца къамел дан вехаш. Со дӀавохуш ву-кх любой метте, нейтральный. Цхьа а проблема, по 5 минут хуьлу, по 2 минуты хуьлу, цхьа а дӀа а ца волуш, нейтральный саг ву, любой, цхьа шо хан ю-кх аса кхойкху. Со дӀавохуш, со кхин уьш аьлча хьа а ца баьккхина. Церан шайн каналаш ду, Умма Лайф, Хасан Халитов, хьуьлла Турцехь Ӏаш болу и цхьа суьйли буй, Саситлинский, Маситлинский, Микаэли, Макаэли, важа мила вара, Рауфи, Мауфи, церан группаш ду. Вай уже хьуьлла вай, Тумсо, Халитов, Ӏадат, Варрандо, вай, кхин муьлш бу уьш бан. Сайн кара мел волуш волчун саги дӀавоху со церан площадке, хьадуьллу. Иза хаттар ду шуна жоп лур. Масса блокировать ву-кх цара шайн площадке тӀе. А ас кху тӀе хьабаьхкича цара къамел а дойту, цхьа кхетаме къамел цара деш хилча. ДӀа а ваьттина. Представь, не, седьмой векехь, ас муха дийр ду ас стагица къамел? Седьмой векехь каплах бер хуьлу аьлла, Къуръан чохь аьлла долу шина дашо, чудо ю бах цо. То есть, ю боху, седьмой векехь Ӏарбой шайн бер дезахь, капля чу йотта езий хууш ца хилла, оцу чудо еана Мухьаммадо, цхьаьний хууш доцург, Ӏилма деана, иштта Ӏамадина Ӏарбошка, короче, бераш муха хила деза. Чудо еана бах цо. Ас муха дийр ду цуьнца къамел? Обезьянашна хууш долу хӀума дац? Обезьянашна, жӀаьлешна, акхарошна хууш долу хӀума, Ӏарбошна, адамна хууш дацара бах цо. Ас цуьнца къамел муха дийр ду? И цул хьалха хууш хӀумаш ду уьш догӀу вай, человечество цхьана агӀор хьан ца кхаьчча боккхайни хьалха. Ва кхаьчча дера, тӀаккха ас иштта стагица ас ца до къамел, ас дӀавойту. Просто хӀун ду гӀайгӀа? Не, ахь цунга хӀума ма ду, и вайн цунна дин дойзу, Ӏилма дойзу, ца дойзу, ца хаьа вайн. Просто ас боху, хӀун боху, хӀинца ахь олу хӀинца. Динан иштта, вуьшта олахь, вай нохчалла юьйцуш далахь хӀинца. Давай, иштта нохчалла, сайн хуча гӀо эр ду ас. Вай нохчалла юьйцуш далахь хӀинца ахь церан цхьаьний да, иштта шагӀа дин дӀалелуш, цхьаьний довзийча иштта велла хир ву, кхечунна иштта велла хир ду. Ткъа хӀинца ма-дарра дийцича, оцу нахана иштта хӀума аьлча, чӀогӀа ас ХӀан-хӀа, ас нахана хӀума ца боху, ахь аьлла долу шахӀадат далош велла аьлча, со ахь И истишахӀад юй, дохкуш долу хьуьлла, эккха воьду, шахӀадат даладой. А иштта ша жертвовать хӀунда до цо ша? Иштта тешат ца жо аьлла валийтахьа со, хьо кхаьчна ца хилча, ас хӀун бара. Ша иштта эккха воьдуш хилча, короче, иштта жертвовать дан готовый хилча вай. Цхьа бакъдерг дац я цхьа иштта, и боху моьттуш, ас хьоьга цундела элира, ши коьрта чохь, туьтта чохь цхьа а хӀума доцу дера, ша акхо йолун дера, леладо цара и хӀумаш. И бохуш ца хилла. Ас ахь буьйцуш болу нахана хӀума ца боху. И до, и го кема тӀехь до чу лелха шари, короче, эккхари и хӀума, до терроризм, ма-дарра дийцича. Ас хӀун боху хӀинца, и нах хӀинца шайн дин тӀехь белла бу уьш, хӀунда аьлча хьайн комментарийш гуш хир ма ю, массо а вот, до TikTok чохь массанхьа. Цара язуш шайн гуш ду. И да, и ца язуш болу нахана, и чӀогӀа оскорбление ю, хьан иштта дийцича. А, цара язуш дерг дац, по комментариям судить деш валахь. Ветеран, цхьа секунда, собар де, ветеран. И цу чохь язуш болу нах бац? Ас царна вообще чот ца йо, хӀунда ца йо, хаьий? Суна со вой, сайн мах бойза. Дика ду. Со сайн сий деш стаг ву со. Сайн хенан сий деш стаг ву со, Дала сайна елла йолу. Дика ду, со дика. Это никогда в жизни не эфире хуй. Сайн ца везаш волу стаг вац. Сайн стаг ца хеташ волу стаг вац. Ас хьуна тӀехьа дийр ду, ас хьан нанна дина, ас хьан дена дина, ас хьан ден дойлун, хьан дас дойлун бохуш оццул ас хӀума дийццал сайн ца везаш волу стаг вуй. Цунна эфире хиъна со часами, сутками, иштта санна Ӏаш хилча, суна сайн хьожор яра, суна цундела хаьа мел хӀума яц. Оцу хӀума йоцуш йолу нехан внимание обращать деш болу нах буй. Царах дуьйцург а суна цхьа чот ца йо церан мнение. Пармат, ас хьан дуьйцуш вара со хӀинца, хӀу я, нахана хӀинца, и, вала, новкъа догӀу аьлла, признать дий аш дуьйцуш до. ХӀа, новкъа догӀу де, новкъа догӀу, дуьйцуш ма ду, иштта ма дара, хӀунда аьлча вай хан яц. Дика ду. У нас мало времени. Да. Ас хӀун боху аьлча, хӀинца тхан дайна, да, латтавали, и бусалба динехь и велла волуш, ю иштта и дин нийса дац аьлча, суна новкъа догӀур дари. Ас хӀун боху тӀаккха хӀинца. Вай хьан да велла волу ден, сан вара да, вай вара да, вай ша вега велла оцу дин тӀехь, вай уьш дӀабахана шайн хьекъале хьаьжжина дӀабахана нах бу. Церан хӀуъа а дин хилла, Байсам гур, Абарг Зелам, и ша болу вай турпалхоша дуьххьара тӀам тӀехь беллаш, шолгӀа тӀамехь къоман дуьхьа беллаш, вай гураш дуьхьа лелла йолу и ваххабисташ йоцуша, бакъ шай. Царна юкъахь валахь шайн къоман дуьхьа даггара ойла йолуш дӀалеллаш, вай и нах къобал беш бу, цара дина долу, цара лелийна долу хӀума бахьана. Цара сий долуш некъ бахьана дера, вай церан ларам беш бу, и шайн заманийн нах бу. Вай царна бехк буьллуш дац. И шайн замане хьаьжжина, кӀентий санна, къонахий санна чекхбевлла нах бу. Вайна тӀе кхаьчча хӀара ша яга езжа, хӀунда езжа? Вайна кхаьчча бакъдолу дин хьан. ХӀунда аьлча вайна юкъера и къонахий дӀабевлла дера, хьадеана вайна бакъдолу дин. И къонахий вайна юкъахь болуш ца бехьара уьш хӀара дин ма дара вайна хьадан. Цара вайна хьуна цхьа хьаьжа устаз вуьйцура, цхьа христианский философи юьйцура, вообще динах лаьцна Къуръанах хууш доцуш, Къуръан чохь дакъа доцуш долу хӀумаш дуьйцура, Къуръан чохь аьлла бо, диканиг дан деза, хӀунда аьлла диканиг дича шарӀехь ма дуй вай бо, вообще дойша доцуш, и хӀумаш дуьйцура. Кхечо? Дош, эла, дуьхьал тысяч дош, ола. Оцу внимание зацикливать, оьшуш дац со, хьан дуьйцу дальше? Ас цора дешан придираться ма не, хьан дуьйцу юкъа иштта дац ял, хьан эр ду ахь соьга? Со придираться деш вац, со хьуна доводить деш ву до твоего мнения, со нийса ца кхетий. Ас ши дош олу юкъа, дуьхьал тысячу хьан дуьйцу, хьуна диц ло уже. Со кхета ца вуьту, со волу, со хьан нийса кхетта ца хилча, ахь со дуьйцург харц хилча. Дика ду. Ас хӀун боху аьлча, иштта нехан новкъа дар дац хӀинца вай нохчий, короче, Ӏадаташкахь хӀинца аса нехан новкъа, ХӀа, вай нохчий Ӏадаташ ма дийца, Абарг, вай нохчий Ӏадаташ на одном месте вертел бохуш лелаш бу хьуна. И нах Ӏарбо халачу тӀе а веана. Они плевать хотели на нохчий Ӏадаташ. Аца нехан и новкъарло йича хӀинца хьо гойтуш а вац, аца иштта хӀума деш. Нахехь жоп бало, нахехь дала ма гӀерта, хьо, нахехь массарах дика хила ма гӀерта, нахехь жоп дала гӀерташ ву, хьайх жоп ло. Нахехь дала ма гӀерта, хьо цхьа а ма хало, я хӀума гинтаг вац хьо. Нахехь дала хӀунда гӀерта? Хьаба, суьалита, суьалита, 10 дош алита. Свободнее, олитос. Абрек, хьуна новкъа догӀий? Суна новкъа догӀу. ХӀун новкъа догӀу? Ас аяташ, хьадисаш ма-дарра доьшуш новкъа догӀу. Ислам дин харц хилар ас билгалдоккхуш новкъа догӀу. Ас бакъдерг дӀадуьйцуш новкъа догӀу. Суна и дин дац, И хир, хӀинца кху чохь Ма, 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 ма. Схьагойтуш долу агӀо суна новкъа долуш. И нийса дац боху, дин дац. Со хӀун аьлла вала? Иштта дуьйцуш хилча, суна цхьа наха иштта со ву аьлла, хьо дӀа а гойтуш, иштта къамел хӀунда ца до боху соьга. И мас хӀинца ас цхьанниг левый аккаунт чу гӀулан, и цхьанниг дена тоьхча, иштта. Порядке живой очереди. Жа, и къамел дац цунна, Пармат, вайна, и маски, хӀари, ну, и Ахьмад. Кхетта со, кхетта со, иза вистхуьлуьйту жоп делийтахь со иза. Маски хӀума йолушехь, короче, оцу чохь ша верг ца вуьйцуш, со цхьа хӀуна миллион раз цхьа мо гучуваьккхина бохуш, цхьа уже кхо шо хан ду со цхьа мо гучуваьккхина, уже тӀехкхиъна, оцу дӀадохуш ду, короче, бохуш, со гучувуьйцуш, короче. Иштта со вуьйцуш лелаш бу инзаре халкъ. А хӀара канал ас со вийцина яц. Со кхуза сопредставлять веш вац, сопреподносить веш вац. Кхузахь вообще цхьа а вац, кхузахь только информация ю. Вай кхузахь буьйцу кхетам бу. Со муха вала, ас яхь гучуяккха, ас яхь гучу ца яккхахь, ислам дин бакъ ду, я харц ду, оцу хаттарана цхьа а юххе догӀуш дац. Со муха вала, ас яхь дӀакъевлинехь, ца къевлинехь хӀума далахь. Оцу хӀуманна тӀе адамийн тидам бахийта, шен лелоша психологический под контекст йолуш хӀума ду. Кхетий? Цундела. Вистхила мегар дуй? Да, хьа, вистхила. ХӀинца цо деш долу къамел, хӀинца шахат хьахий цо, велха а воьлхуш, цхьаннех динарг бохуш. Юха, ахьа юьхь хӀунда ца гойту олу цо, юха цхьа нахана иштта, цхьа бух бош дац, цхьа дуьхьал цхьа мелкий хӀумаш дуй, цхьа серьёзно хетар доцурш дац, цхьа борш дерг ду къамелаш дац. ХӀинца ас цхьа хӀума эр ду. Со лакхахь волчун первый тӀом бош, эца Хаттабица вара-кх со, хьалавахана вара-кх со. ТӀаккха хьалавахча, цигахь и хьехамаш бора-кх церан, и гурий, шарий, важий олу, тӀаккха и нах деш бацара, школехь деш вац цхьа, ну, со ву деш, ну, Питерехь деш мел волх, деш вара-кх со, лелла вара со. ТӀаккха цара дуьйцург я анализирую. Ай, ну, и бераш деш дац, дика бераш ду, уьш деш дац, царна и гуреш буьйцу, и хӀумаш дуьйцу, тӀаккха иштта вовшийн буьйцу, и юха бераш хьехам бинчул тӀаьхьа. Ас хӀун олу, хьовсийша олу. Дуккхунга со и гуреш аьлла веана вац со. Со сайн махка паргӀатбаккха веана ву со. Со гуреш тӀехь араваьлла вац. Хетий, хьан цель уже, значит, хьан хӀун цель йолуш араваьлла хуьлу? Значит, хьо гуреш тӀехь ваьлла ву. Со сайн махка паргӀатбаккха, тахана сайн махкана паргӀат ву со. Оцу хьан стагга гуреш тӀехь ваьлла лелаш ву. Дуьнен тӀехь долу жимма хӀума ца хууш, ялсаманехь мел дерг хаьа цунна. Дуьнен тӀехь жимма хӀума кхаьчча, вообще хӀума хууш вац и, ялсаманега мел дерг. ТӀаккха шахадехь дерг эр дара ас. Шахад деш до, Ӏарби маттахь, эха сахьтехь дой, велхий бохуш дац. Деле, Дала къахетам бехьа суна аьлчи тоьаш ду. Цхьа а кхин шахад шу ма оьшуш дац ахь, Дела, ахь мел дахдина, мел чӀогӀа дира дийцар ахь, хьо мел вилхара бохуш, Дела хьоьжур вац. Дала къахетам бехьа ала, хьо валли аьлла, лечени аьлла, хӀора дийнах аьлла, хьо кхин хӀун баха волла? И чӀагӀдина хьо хӀун дийца волла? Ӏарби матта дийца дезаш ду те, велха везаш ву те? Юха нохчалла юьйцу-кх хьоьга, хӀун нохчалла ю хьайца, ахь нохчий хӀун лелийна ахь? Хьо хӀун дина, шу хӀокхара цхьаболу нах чу муха боху аьлча, цхьаберш по заданию хьан бохуш бу. Чу валлеччохь жимма, тӀаккха цхьаверг шега Ӏилма ду моьттуш чу воху, шолгӀаниг хӀун ду? Ша шен гӀуллакх хир ду моьттуш, шега цхьа Ӏилма ду моьттуш, самодур ма хуьлий, обычно все самодуры. ТӀаккха шолгӀа дийнах къамел дийр ду, ша шайн чохь дийцира, меллиг шен разным целям иштта чу оьхуш бу, хӀара дежурный нах буй хӀара. Цхьа а хӀума хууш вац. Хац, цхьа ладогӀа эццал ледар къамел хета суна. ХӀинца эцо динарг ба, эццо цунна ша цхьа хӀума дийцина моьтту. Цкъа цхьаъ дуьйцу цо мелочный, шахад дуьйцу цо, юха. Хьо маска юьйцу. Ой, какой маска? Ахь дуьйцург хӀун ду, маски ца батан? Шен юьхьаш гойту хан ма, ФСБ тӀехьа а яьлла, суна-м лелла, и со Стамбулехь волуш, со мича ву вычислить дан. Со хӀун некъ болуш араваьккхина волуш? Со вычислить дан гӀертара, со вийца веза со. Ахь хаийтахь, хьо мила ву хаийтахь, хьо вийцанца, хьо мича ву хаийтахь, ахь хьо хьенан ву хаийту, хӀокхунна маска сан маскаца. Хьо мила ву, ва мукъане? Шу до шайн страховаться деш, хӀокху чу ма довла шу. Шайн хӀун дийца мегар ду, шайн могуьйтур ду, дац а ма хаьа шуна. И цунна тӀера дӀа ца долу гӀерташ, и иштта цхьа и вилет ду аша. Шу борш дош ала даьхьаш нах дац хӀокху чохь. ХӀунда аьлча шайн могуьйтур дерг доцург хаьа шуна. ЦӀахь валахь хаьа шен могуьйтур доцург. До Турцехь ялах, до цхьа соьмаш хьа а оьцуш Ӏаш бу цигахь хойшан нах, сам Турцехь ваша болх бан деза. Со 2 июня дӀакхаьчча, 3 июня балха ван со. Со цига мел доккхуш, болх бина цигахь. ХӀоккхул гайш йина, кӀегаш бина, бох ца беш, хӀоккхул мажош йина Ӏаш нах бу. Эца стаг джихад дийр доций хаьа суна, тӀем тӀехь веддийла веза шу даима, уьш джихад дийр долу нах бац, цара дӀахьежор бу. Хьо хӀун стаг ву, эхь вал яллахь, и вопрос зада. Хьо хӀун стаг ву, хьажа, ахь хӀун лелийна, хьажа, хьайн хӀун кхетам бу, ахь хӀун дешна? Ахь дуьйцуш долу джихад дийр долуш ву вац, хьажа хьо. Ахь дийр долу мел дийр ду, хьажа. Шина дийнах, да дийнах, кхоалгӀа дийнах дийр ду дац, хьажа. Хьо хьайн тӀем говзалло яц, хьажа. Хьуна цхьа а хӀума хаьий, тхан современный тӀом бу. Хьан хӀумаш ойла яй дуй до, кинчка ешар тоьаш дац, цхьа кинчка еш дуй. Хьо на волне воьдуш ву тхан. Комментареш Сахаб Макалов еш, цунах, ай, хӀара эцунах хьуна герой хетар ву. Тумсога ладогӀа. А хӀокху канал чохь дог лозуш болу нах бу. Кхераме долуш, нах лоьхуш, Ӏедало лоьхуш болу нах бу кху чохь. Хьо комментареш юьйцуш валахь дуй, хьо по большинству хьоьжуш стаг ву. Хьо хьайн кхетам болуш бац, хьо большинство йолу агӀор веруш стаг ву. Сабар де, ца де, хӀун боху, сабар де. Хьо сан нохчалла стагаллица, валлахь. Сан 18 шо ду ас, хьо тӀе нисдала. Хьан 18 шо ду, хьо ма гина стаг вац, хьо хӀун 18 шо ду, хьан 18 шо хӀун, хьо хӀун гина стаг вай, хӀун дира 18 шо, хьо школе дешна вац, ма хууш стаг 18 шо ду. Хьо нана хьехам бан чу вена вокху чу. Нана хьехам, со санна хьехам бан гӀерташ. Ветеран, ас боху, ас стаг боржа яц боху, ас хьо мичахь ю хьан? Хьан со мичахь ву, ас хьуна хаьттар дара? Собар де, а тӀе дӀадо, ши дӀа ца вайша со волуш. Перепалка ма е, хьо воккха ву, и жима ву. Ши-ши вовши ца кхета, дӀаэл валийта, хӀуъа багӀа, воккха ма ву, кхин хӀума дац, аьлла ма ваьллехь, тӀаккха хьайн ала дерг эр ду ахь. Хьарма. Вохалара аьлла, хьо вахтахь ваьлла, чу ма ца боху. Хьо ветеран сиха ма ло чубаьхкина, эккха ма бе, лакха ма лакха. Эккха ма бе, точнее. А, хӀун бара? Парма бехк ма билла, юкъа ваккхан. И цхьана ост вара цигахь ворхӀ шарахь деша а деш, типа, ша хӀун доказать до, типа, Дела ву, пайхамар цхьаъ ву, шадерг. Но хьан площадкехь ша уже дӀавайан, цундела я тебе в личку, кстати, написал. Мила ю? Но все тихий бохуш, цхьана государственник ю бохуш, цхьа канал ю цига чохь, цхьа накъост ву. ЧӀогӀа оьцани я лууш, ас элира цига кхана. ДӀавайан, ас дӀавайнарг мила ву, ас дӀавайан ша боху. ХӀан-хӀа, ца ва, хӀан-хӀа, хьалха, типа, чу ваьлча шайна, типа, хезна дара, а массарна микрофон дӀайоьду, цундела ша хьо волчуьнга вогӀур вац, типа, сан канал ю хаьа цунна, цо боху ахь хьайн каналахь, типа, организовать нейтральная площадка. Тхоьга шиъ а вуьйш, тхо шиъ а дистхилийта ша воху, шайн разнести ло боху, пух и прах бен. И как ты слово дал, типа, если ты, кто-то тебя разнесёт, ахьа удалить, канал удалить юьйр ю аьлла. А, мега ду, мега ду. Цхьа проблема яц. Дукха дийцан и разнести беш, дукха бехкан. Ну и ворхӀ шарахь деш, къаьхьа деш, а разнести. Да, да, да. 30 шарахь дешаш гина вайн, цхьа проблема яц. Кху чӀогӀа санна арахийса. Цхьа а проблема яц. Хьан ма веана, любое время, 24 на 7, со дийна вайса, жен, кечам бай, вола аьлла. На завтра нормально дуй формат, на завтра. Цхьа а проблема, цхьа а проблема. Всё, договорились, брат. Ассаламу алейкум. Хьадис довзуьйтуш, хьадолуш дара вай пхьарма. А вала, цхьа а хӀума, цхьа а хӀума йийцар йоций, цхьа а хӀума дийцар дац, гур ду-кх. Хабар шуьца даккхий кӀентий бехк ма биллаш, нагахь санна и къовсам хуьлуш хилахь, цхьана ссылку кхуссург хир ю-кх иза, на каком канале это пройдёт. Конечно. Ду массаьрга а ларамца, маьрша Нохчийчуьнгара, маьрша Нохчий. Марша вогӀу, Freedom Нохчий, марша вогӀу. Цхьа хӀума ала гӀерташ вара со шаьш, и чат хӀума, и стрим еш хилахь, короче, сарахь елаш и бисмиллахь. А хӀинца и стрим ма, и цхьана сахьтехь хӀинца иштта йичи, и йичи, иштта, иштта дика дарий бохуш, оцунах тема ма елаш, цхьа тема яц шу. Нагахь санна цхьаъ вогӀуш хилахь, хӀуъа далахь, эцу чохь ссылка гур ю шуна, ладугӀур ду аша. Цхьа цецвала, цхьа хӀума хир дац шуна цигахь. Эрна хан ма яйталаш вай. Пармат, бехк ма билла, иза массарна хаар вайна, цунна итог яц. Аса боху, хӀун ду иштта, цхьа дуккха а нахе ладогӀалур дара, балхахь, некъахь, дӀа схьа а нах хуьлу, цундела сарахь иштта ийча дика хир дара аьлла бохура аса. А, иза личкехь обсудить дан йиш йолуш ду вай, цунна оцу ярица вай вовшах яздеш ма ду вай. Асхат, мегар дарий? А, мегар ду. А, цхьана хенахь бусалба хила элира кхара. Сан бусалба дин чуьра араваьллачу хенахь цхьаболчара муха отреагировать йира. Дика хан яра цара. Ну, и вопрос, чат чохь ду, антитеррор аьлла, ЧРИ аьлла, канале чат юй, письменный. Цу чохь 1000 сов саг ву. Нохчий, нохчий боцурш. Иштта шу отреагировать муха дира шу цӀерачара, шу аьлча аьлла, цаьрга хаттар ду, цара массара иштта дуьйцур ду, эрна хир дац. Аш кхузахь волуш вара, цигахь волуш вара, аш тхуна бусалба лелош. Или кхузара дӀавахча, что бусалба дин чу аравелла. Цхьа интересный дац, а луш долу хаттарш. Хьадис продолжить де ас. Так. 2:58. Так, продолжаем. Антитеррор. 5 секунд, можно узнать, какую-то группу ты говорил, у вас ещё одна группа есть какая-то? Чат письменный этой группы. А, понял, да, резко. Кхин хаттар дара сан, алхьамдулиллахӀ. Цхьа хаттар дара сан, хӀора хьалха яздар бусалба дин вай тӀеэцале, зуда ялар, адам дӀадоллар, оцу кремация, что муха лелийнера вай? ХӀинца бусалба динехь ду бохуш, хӀинца тахана вай лелаш дерг дуй? И шадерг а вай хилларг ду бусалба динехь. Тезет дац, я зуда ялар дац, я стаг дӀаваллар дац, цхьа тӀулг кхуссу, иза дӀатаӀо цара ши метр ор доккхий. Да, делкъа хан ялий, дакъа ял даллий. Цхьа а бусалба динехь хӀума дац, перечислить мел дина долу хӀума. Ва мел дагардина хӀумах цхьа хӀума бусалба динехь дац. Ну, вай, что аса боху хӀун ду аьлча, бусалба дин тӀе лаца хьалха болх бу, ну, нохчи вуй. ХӀинца деш дерг деш хиларх, просто юкъахь Аллахьий, Малахьий бохуш, юмаш дуьйцу сан. ХӀинца деш дерг дуй, и деш хиларх, и бусалба динера дац боху сан. Бусалба дин чохь я тезет дац, вообще, я зуда ялар дац, вообще институт боху. Кхин хӀун ду цигахь, стаг дӀаваллар дац, похорон. Эцу делкъа хан ялий, короче, дӀатаӀо шу тӀулг а кхуссу эцу ван. Ма просто аш хӀума ца олуш, ца леча ца веш, что, ну, потому что Лийча ма хир дац, вел стаг лийча, ца лийча, латто уьллуш ву, иштта вахкавелла, дӀавер волуш ву иза. Лийча, ца лийча, доккха хӀума ду, лийча, вел волу стаг, ничего себе. Просто хьалха муха лелийна, цундела кхочуш со. Ну, тайп-тайпана хилла, склепаш чу вуьллуш хилла. ХӀора тайпано наха шай-шай тайп-тайпана лелаш хилла. Цхьа бес, цхьа тайп, цхьа клон, атака клонов санна иштта. Ша вега маж вахац, мехк лаха дин, короче, тахана санна клонаш ца хилла. Иштта моменташ хилла. Тайп-тайпана хилла. Тезет, масала, вай дош ду, склепаш йолуш хенахь, туьха хьокхий чу вуьллуш хилла, тӀаккха туьха чекхдовлий, теза хуьлуш хилла чохь. Кадам, зударий, кадаме боьлху. Кадам, ка куьг ду, кера юкъа олу вай, ка, цхьа ка олу вай, цхьа кана, цхьа ка, цхьа ка хӀарло, цхьа ка ило, вай мера измерения ю. Ӏарбошин локоть муха ю? Ми хӀун дина, длиною цепь 70 локтей бохуш, вай кана олуш хилла, тӀаккха кана дам олуш хилла, хьолда. Кадам. Цхьа кадам. Кадам зудариш, кадам бан боьлху, тегри тезет боьлху. Туьха хьокхий даг склеп чу вуьйлий. Иштта тӀера хьадогӀуш хӀумаш ду. Склеп чу со вуьллур ву боху. Суна хаьа иза, со курган чу вуьллур волуш ву. Со личный. Бусалба дин муха кхаьчча вай, хаттар дара сан. Бусалба дин по-разному кхаьчча. Например. Гуриш буьйцу, даккхий накхош дуьйцу, термол шайх боху ваьлла, дуьххьара ву нохчий байа бойуш, бусалба дин тӀе ца оьцуш болу. Юха цул тӀаьхьа берш шайхи, мерш шайхи бохуш, и цхьа гӀум-кхин нохчий мотт болуш болу. Уьш хьахьежа буьйлина вайн Российский империс. Юха шайх Мансур ваьлла, тоже гӀум-кхин волчух тера ду, скорее всего, Дагестане вон, и дин Ӏамин, и пал Ӏамин, юха черкесы уьдуш, хӀокху уьдуш, короче. Вай къам инкар хӀоттина гӀазкхашна дуьхьал, короче. Ша вон, Анапехь, короче, пленну вон. Интересах Турции вай къам использовать дай. Там вообще вай хӀума бохуш боцуш болу гӀазкхашна дуьхьал вай къам дуьхьал хӀоттина. Иштта, цо, да, цо даржийна боху, но я не знаю, вай долчохь цо я цхьа а маьждиг а ца дина, 200-300 шо долуш маьждиг дац каруш. Дагестане, Дербенте 800, 700, 1000 шо долуш маьждигаш ду. Цо хӀун дина даржош хилла, хӀун проповедник хилла, я не знаю, короче. Цхьа а маьждиг а ца деш. Вай цхьана Черкесехь волуш каро ван, кхузахь вай долчохь цо, вай. Ю имам Шамиль веана цунна тӀехь, цо чӀебелла язычникаш, чӀебелла болу. Цара цунна дуьхьал тӀом беш, имам Шамилан тӀемаш беш, гражданский. Цу хенахь цо даржийна гӀиртина, и цул тӀаьхьа уже гӀазкхаша завоевать дича. ГӀазкхаша шайн татарш, имамаш, кумыкаш, через них, короче, вай непокорный народ дуй хууш, иштта. Бусалба дин вайна юкъе даьлча, питана бусалба дин, питана дуй хууш, и вайна юкъе даьлча, иштта къа а хьоьгуш, юха хӀинца 30 шо хьалха, тӀаьххьара, инзаре къиза тӀом а баьккхина, уггар бу бохуш болу, хьекъал долу, уггар бу бохуш болу кӀентий вай дӀа а баьхна, бисинчарна иштта захватить дина, образование мел йолу шен ден мел яхийтина, бакъдолу дин хьа а деана, хӀара боьрша доцу дин, ша ма-дарра хьан чу туьйху вай оцу коьрташ тӀе, хӀинца тахана вай хӀун ю, вай хӀун лелайо ца хууш. ВовшегӀ мостагӀий, кхин цхьа а мостагӀа вац нохчийн, вовшегӀ мостагӀий хилла. Иштта Ӏаш ду-кх вай, короче. ГӀазкхаша царна массарна луъург диъ даьлла. Иштта хьадеа-кх вайн бусалба дин. ХӀинца ас тӀаьххьара со ву-кх окончательно бусалба дин Нохчийчохь дӀахӀоттаелла, ша ма-дарра дӀа а дуьйцуш. Таханчул тӀаьхьа, со чекхваьллачул тӀаьхьа, хьадисаш дешна, Къуръан ас уже дешна кхана, хӀинца хьадисаш дешна ваьллачул тӀаьхьа иштта пхьарматто дин полностью закрепить дина ял. Нохчийчохь массанхьа а даржа деш, иштта печать хӀоттийна, с этого года отчёт дийр ю-кх вай, массо а нохчи бусалба ма ву ял. Анза хаа, Къуръан а ду, хьадисаш а ду, но иза муха эр ду? Къуръан чохь дерг, и хьадисаш тоже чохь ду или шуьра хьаэца, или просто хьадисаш ду иштта, муха? Къуръан, хьадисаш а цхьана охьахевшина. Пен тӀехь яздиний, хӀокхахь яздиний, вукханахь яздиний, нахана дагахь хаий бохуш, иштта дӀаяздина, шиъ и цхьатерра ши тептар ду-кх уьш. Просто Къуръан вообще священный книга ю, типа, хий ца лур йоцуш, къемат де ду, короче, вообще до судного дня, инзаре научный, де ду вара, термер доцуш, аьлла, иштта тептар ду. Хьадисаш, как бы, уже пайхамаро и къаьхьа де дац, и Къуръан. И муха лело деза, иштта шен на примере хьагойтуш, хьадисаш ду. Пайхамаро уже хьадисаш. Цо муха леладан деза. АллахӀа даийтина приказа выполнить муха дан деза правильно, хьадисашкахь хьагойтуш. Иштта взаимодополняемый, цхьаъ ца хилча мегар йоцуш ши хӀума ю-кх и шиъ. Без хьадисов Къуръан вообще абсолютно догӀун дац цунах. Без Къуръана, хьадисов. Хьан Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим шиъ ю и ши книга, хьадисаш? Да, дуккха ду уьш, Сахих Бухари. Сахих Муслим просто ша дерг чохь сахих долуш ду. Уьш къастийна ду, сахих муьлхаш ду, муьлхаш дац, вукхана чохь нисло сахих доцург. Сахих Бухари, Сахих Муслим чохь цхьа а сахих доцуш хьадис дац, цундела сборников сахих олу. Аса просто боху хӀун ду хӀинца. Лела. ХӀинца аса долу ша дерг цхьа вовшан гам делла боху вай. Лела, суна хьагуш дерг нах ламаз деш, оцу маьждиге бедар бахи суна гуш хӀума ма дац. Ца. Ну, Дела, лайш бу суна гуш, Ӏункар лаьтташ, кхин цхьана хӀуманна пайденна боцуш, кхин цхьа хӀума деш боцуш. И бахе. ХӀуъа дича, хӀуъа лелича, хӀуъа хилча бала боцуш. АллахӀ дӀанийсийна дара иза-м, АллахӀан ламаз дан деза, АллахӀо нийсийна, АллахӀо динарг испытание ма йора бохуш цхьа. Лайш бу суна гуш, кхин хӀуманна ца го суна бахе. Вот, иштта бу. Цу мун бу аьлча, ламаз деш, ламаз деш, но ша хӀун леладан хууш, ша хӀун лело хууш, адамаш ма ду вай, коьртачохь разум йолуш. Цхьа гуттара цхьа Адамаш вообще, адамаш при чём ду кхуза? Ну, адамаш дуьйцуш ма дац вай, вай дин дуьйцуш ду. Ну, цхьа массо а агӀор чохь дерг нах ма бац, уьш лелош боху ду со. Ну, аса просто так. Кхета со, кхета со. Цундела вай полный дӀадовзуьйтуш ду-кх царна. Бусалба дин ма-дарра. ХӀинццалц вай Ӏеламнаха, имамаш ца довзуьйтура ша, ма-дарра муллаш бац. ХӀунда аьлча вай Ӏадур дара. Тахана уже и къонахий дӀабойла, хӀинца потихоньку иштта хьан гучудоккхуш ду царна, но всё равно до конца ца доккху цара резко. Цкъа жимма къам полный боьрша дош даьккхина, шайн кхетамах, шайн орамах дӀахадо деза. Полный хӀара ма-дарра чу тоха. Афганистанехь, Пакистанехь санна, виранаш тӀера охьа ца дуьсуш, дӀабоьхкина болу зударий хьала а охкуш, царна догӀун, и зудчуьнца лелош долу и хӀумаш дац, юкъаметтигаш лелош. Пакистанехь уже кешнаш ял догӀу тухуш, шайн зуда дӀайоьлча, хӀунда аьлча цара хьала а охкий дӀанисйо дела доккха. ДӀанисдо дела. Вай Афганистан вообще къаьхьа де ду, казаи, вирри, короче, вовше бача бази, киги кӀентий кӀелг сетташ, хьалабуьйш. Ткъа иза пайхамаро ялсамани чохь хир ду аьлларг ду. Шен орам тӀера хьадогӀуш ду и. Просто вайна хьа ца дуьйцу и. Иштта резко. Царна хӀинца дӀа ца бойла, иштта хаьа царна. Ца го царна пока. Ещё не догоняют, может, дӀабойла те, ца бойла те, ши къонашкахь бу уьш. Нохчий дӀабойла те, ца бойла те, уьш полный чу тоха. Нохчий дӀабойр бац, нохчий хир болуш бу. Нохчий дӀабойр бу бусалба дин чохь латта. Цхьа а шеко яц. Не, хӀун болуш бу нохчий дӀа? Нохчий. Ну, потому что нохчичо цкъа а къобалдийр дац. ДиъолгӀа суран чохь, 24-гӀа аятехь аьлла долу, тӀам тӀехь карабаьхкинехь, марехь балахь зударшна тӀедовла мегар ду боху. Ну, и иза къобал дахьа, и уже нохчи вац. Иза нохчаш цхьамдас лелор дац даже. Ас просто боху хӀун ду нохчи. Ну, лела ца дича, лела дича, ца дича, неважно, цо къобал дой, и Делера ду аьлла. Шаьш ду, и нохчи вац. Нохчалла тӀехьа аша исламийн столпаш ю ма аллара, нохчалла ю шен столпаш. Уггар хьалха столп адамалла ю цуьнан. Дала са хьан мел кхоьллина йолу хӀума, цуьнга адамалла ю цуьнан. Уггар нохчаллин коьрта бохам бу и адамалла. Ткъа бусалба динехь адамалла яц, бусалба динехь бусалба бу, бусалба боцурш бу. Бусалба боцурша наджас бу, нечисть. Там делят на свой-чужой. А нохчаллехь не делят, нохчаллехь адамалла ю, ша мел долу, са долу хӀума Дала хьакхоьллина дуй хаьа. Гондахь мел дерг. Цундела цуьнга соответственно ларам бу, и ду нохчалла. Ну, конечно. Так, и дӀакхиялур дац бусалба стаге. Это он не сможет. Бусалба стагана делить бан беза, тахана уже гиний он чу бовли. Дала аьтту бойла бусалбачне. Ну, каждому хӀорчо шен агӀо дуьйцу, но аса, ас боху хӀун ду аьлча, хӀинццалц. Ну, суна цхьа ца гина долу хӀумаш, тӀе ца деана долу хӀумаш дуьйцуш хьо чохь хезаш, цундела бара сан. Нохчашна всегда. ТӀе дахьий, ца дахьий, хьуна ган дезаш дац, хьуна ца гарх, это не значит, что и дац. Хьо хьайн чуьра ара ца волуш, чу а лаьцна всю жизнь а Ӏийна, суна эцу урамехь дехьа урам буй-м ца хаьа, хуьлу короче. Суна гина хӀумаш дац уьш, цундела хьо иза дехьа урам бу бохуш дуьйцуш ву, это так не работает. Самовали жим бала кхачи хьажал хьо карийна ду. Хаттар дан мегар дарий, и цхьа махрам Афганистане хьажа, Пакистане хьажа, цигахь хӀун хилла хьажа, шариӀат хьадеъча. Бусалба дин дуккха хан ю цигахь долу, цу бусалба дино дуккха хан яьлча, ша долу меттехь хӀун до хьажа. Хаттар дайта, оцу кӀантига. Ца ваша, и цхьа махрам бохуш цхьа хӀума девзий хьуна бусалба динехь? Делла сон. Ца башта чӀогӀа цхьа хӀума тӀехь кхаьчча, и бала болуш ца ваза. Бала хила ца хила хӀума дац, хьан хӀинца махрам боху хӀун ду? ХӀинца йоӀ юй хьан чохь йолу, шен дена хьалха корта берзан хила йиш йолуш ю и, шен цӀийнан дена хьалха хила йиш йолуш ю и, шен вешин родной, нанас дена вина волуш ву и, цуьнца иштта цхьа ойхьаза хила йолуш ю и, грубо говоря, нохчийн матте даьккхича. Амма девешин кӀант вуй, и чу веанехь, цунна хьалха, короче, уже къовлел хила езаш ю и, махрам вац и цунна. И хӀума хезий хьуна Нохчийчохь цкъа а дуьйцуш, хьахдеш хезий хьуна тӀаьхьарчу Хеза суна, йоӀ уже йоккхалц шен коьртахь йовлакх долуш лела еза. Бац ас хьоьга дуьйцург, махрам бохуш цхьа кхетам бу. То есть хьо хьайн девешин йоӀ царна цхьана тхов кӀелахь хила йиш йолуш вац. Без свидетелей. Хезий хьуна и хӀума боху хаттар дара сан. Ну, иза-м хеза суна, цӀахь цхьа а ца волуш, ши чара йоцуш. И хӀума дуй, и хӀума дуй, сан ваша. И хӀума, оцу хӀумано полностью вай бух орамаш санна разрушать деш дуй, гой хьуна. Цунах мукъане кхетий хьо? ХӀинца тахана юкъа даьлла ду и хӀума. Хьан ваша ма вац чу ваха йиш йолуш, хӀунда аьлча хьан ваша лахь или ца лахь, цуьнгара хьан вашигара зуда дӀаяхча, хьан и яло йиш йолуш хьуна стаг йолу дела динехь. Хьан ваша волчу а ваха йиш йолуш вац кхо даже, представь. Вац, вац, родной ваша волчу а ваха йиш йолуш вац, пӀарма ца ву ала гӀерташ вара. Просто хӀинца и понятие юй тахана юкъа яьккхина йолу. Оцо шен фундамент юй, шен основа юй хӀокху нохчийн кхетамийн, хӀокху нохчаллин. Оцу шен бух царний хӀаллакдеш ду и нохчалла. Оцу именно оцу хӀумано. ХӀунда деш ду цо и? Хьо уже хьайн девешин йоӀиг, хьайн ненавешин йоӀиг, хьайн дешичу йоӀиг, ты на неё смотришь как на противоположный пол. Оцу дин чохь кхиош бу хьуна и кхетам. Нохчаллехьа хьан йиша хьуьйла ворхӀ поколение хийцаяллалц хьан йиша ю и. Хьан кхечу, хьан йиша яц вообще. Хьан накъостий йиша юй, хьан накъостий йишига а ца хьожу хьо кхечу агӀор, хьан йишиг санна бен. Кхетий? Ца хьожу. Ца хьожу. А мичахь ду и тӀаккха? Оцу хӀумано, короче, полностью вай нохчалла дохадеш дуй, ган ца го хьуна оцу хӀумано, примерно. Просто цхьа пример ю хьуна, со тысячу ю уьш яле. Ну вот я просто тебе один пример привёл. Цхьа болчу ши чоь уьш цхьа разные, конечно, лар тӀе хьожур вац дера хьуна дуьйцу. Вац тахана, но пройдёт 30 лет, и молодёжь будет говорить: «Хьо мила ву суна хӀара запретить дан, хӀара соьга мегаш дац аьлла суна, Аллахьа вара магадина ду», аьлча, хьан цуьнга ала хӀума хир дац. Пайхамаро ялийна шен ден йиши йоӀ. Кхетий хьо? Ца шен заманехь ца леррина хир ду, но со нохчо ву, нохчалла дерг суна хаьа, муха хила веза, муха дӀалела веза. Кхидолу хӀумаш, и хӀумаш хьа ца веза аса. Но я не знаю, церан хӀумаш. Ца боху аса, сан ваша. Оцу нохчаллин фундамент юй, основа юй, бух буй оцу нохчаллин. Оцу нохчаллин тӀум юй, и тӀум юй, и тӀум разрушить я чу туьйсуш, дӀовш ду. Понимаешь? ДӀовш ду и, это зло, это яд. Ну, ас боху хӀун ду, каждый шича, это, ну, йиш санна ю, йиш санна ларало, йиш санна хьажа хьожу. КхидӀа долу хӀума суна ца, кхечарал понятиеш цхьа раз хьожа и хуьлу, иштта хӀумаш кхузахь дац. Маьхча ца лора. Со вистхила йитийша цхьа 10 секунд. Ладно, мегар ду. ЛадугӀу шуна, ладугӀу шуна. Амат, и Тихий Воронин вистхила гӀерташ хилла суна хьайта. ЛадугӀу шу, ладугӀу шу. Кхана 11 даьлча, вариант юй хьан? Нейтральный площадки тӀе хьавола, кху чохь ахь, хьайн лууш хенахь микрофон дӀа а йой ахь. Ахь Къуръан до цити. Давай, да, дӀае аса. Била, била, дӀае аса. Нейтральный тӀе вист. Иштта дӀавой, хан, иштта дӀавой. Террор, хьан къарош гуш. Максимус. Давай, давай, давай. Парман, цхьа секунд, цхьа секунд. ХӀинца эр хӀорш хӀокху нахе хаттар дара сан. И махьрам бохуш долу хӀумано оцу нохчалле догӀу я ца догӀу хаттар дара хӀинца куьйгаш айдина, оцу нахе хаттар дара сан, иштта догӀу я ца догӀу эр дарий аша? Тупо, выключи микрофон. Микрофон, да, хӀунда? Думастарги оцу аьллачуьнга и хаттар лур дара аса, Freedom, маршалла ду хьоьга, шун массаьрга маршалла ду. Ас кхин цхьа кхин а чӀогӀа кӀоргара дийр дара ас хаттар. И кхетам болуш волу стаг, и деваша йоӀ яло мегаш ду, и мегаш магош ду бохуш, и кхетам болуш волу стаг шен декъа тӀе ван лаьар дарий я дацара аьлла, иза а дара-кх вай хаттар. Сан микрофон дӀа хӀунда яйара? Со вистхуьлуш ма вара. Хьо бел бу. Хьо бел бу. ДӀа ма йи микрофон, дӀа ца бара кху чохь. Не, ас вистхила ма ца ваьллера, со иштта низам ду хьан кхузахь. Ас дӀа боху де, дӀа ас дӀа боху де. Ут еш хенахь, дӀа ас микрофон кху чохь вистхуьлуш хенахь. Не, диспут еш хин, элира ас. Ва, да, ас диспут еш, кхин деш, наха кху чохь бистхуьлуш хьан микрофон дӀайоькъу ас, цундела нейтрально тӀе ван гӀерта ву-кх ас. Не, со хьоьца диспут еш ма вац. Йой ас дӀа, я ца йой ас дӀа? Йой, суна гина ахь йойуш. Ахь цундела дӀайой ас. Ну, со хьоьца хӀинца спорить деш ма вацара, хӀунда яйъана? А, ас дӀайой. Ас хьоьга просто так вистхуьлучуьнга йой ма ца бара. Давай так, спорить де, хьажа, спорить де, ас дӀайой ца йой, хьажа. Де, со перебивать ма ве. Со хьоьца спорить де, вала, ас дӀайой ца йой, хьовсой. Со хьоьца кху чу спорить дан веана вац, соьца хӀума алийта, со хьан сий тӀе. Хьо соьца спорить дан веана вац, ма ала, хӀума. Нейтральный площадка дистар ду вай. Хьажа, хьокхунна дуьхьал хӀума ала йиш йолуш цхьа хӀумаш дийцийта, аш шуьга боху, кхана всё равно нейтральный тӀехь вистхуьлуш ма вай вай ши, но окху тӀехь со вист ца хуьлу, хӀунда аьлча ахь дӀавойу дера. А пока со вистхуьлуьйтан, короче. Ас дӀавойу бохуш волу, дӀавойу бохуш волу саг волчу вистхуьлу муха веана. Ас дӀавойур ма ву. Хьо Ӏовдал ву я? Заранее сайн дог ма яккха, тӀе дӀавала вай шуьга. Инзаре къамел ма ду дан дезаш, диспут ма ю, целый ислам дин 7 шарахь дешар деш дӀавеана ма ву. Со доказательно кхана со нейтральный юкъахь хӀоттий ма ву, по 2 минуты вистхуьлуш. Цундела сиха ма ло, сиха ма ло, цигахь вистхир ву. Freedom, я бы хотел добавить насчёт этого махрама. Фаузана все знают ведь. Это какая-то часть, наверное, в курсе, кто это. Там есть у него, отвечает на вопрос, само видео на арабском языке, конечно, кто знает, может посмотреть. Может ли брат после долгой разлуки, то есть, ну, вообще, может ли брат обниматься с сестрой своей родной? Он приехал там после путешествия, может ли он обнять её? И как он отвечает? Если есть опасность искушения, он говорит, то есть вдумайтесь, если есть опасность искушения, то ему это запрещено. То есть даже там не двоюродная сестра, а родная сестра. А там чу боцу кӀант гича, там проблема хила мегаш ю цхьацца болчарна. Там Усаймину ещё задавали вопрос насчёт именно массажа. Может ли мужчина пойти на массаж? То есть не то, что ему женщина, наверное, там будет делать, а другой мужчина. Он запретил это. Сказал, что есть опасность искушения тоже. Может не сдержаться. До такой степени там всё опошлено. Массажа даже? Да, нельзя на массаж идти. То есть там, может, у тебя есть мышцы тебе расслабить, я не знаю, что-то там, ну, прописали тебе. Запрещено, говорит. Всё, я понял, я обязательно. Ца хета цунна. ЦӀена хилар дуй, дац, и дин цӀена хилар дац, цхьа хӀума бех ца далийта дуй. Да, да. Мы примем к сведению, на массаж не ходим, ребят. Насчёт сестры, там вообще обниматься с родной сестрой нельзя. Это вообще был крыша, крыша. Предел. Ну, это достоверно ты приводишь? Это его слова Фаузана, не то что хадис, а именно он так отвечает. Если есть искушение, нельзя обниматься. Подожди, собар де, как может быть искушение с родной сестрой? Я не говорю, ладно, двоюродная, троюродная. Ну, родная сестра, какое искушение может быть? Ну, он так, я же говорю, там всё опошлено. То есть, там, да, такой... Халха, Шу дуьйцу, нана ца мега бохуш ма дуй, дац? Да. Сура 4, аят 23, магийна яц шу нана, йиша аьлла. Хьажа, а Хитман бохуш, хӀинца чу дӀа а ван, TikTok чохь язуш ву хӀара. Автор, ты, зайчик, просто не можешь принять мой вызов и боишься меня, бо. Ахь любойчуьнца диспут йо бохуш, дальше ма яц тхуна ахь. Ва хӀинца диспут нейтральный площадке тӀехь еш ма ю, ас дӀавой. Ас дӀавой аьлла леррина. Нейтральный тӀе вызвать вина, принять вина, цигахь вистхир ву аьлча, кхузахь вистхила сен гӀерта ву. Ас дӀа ма вой, ас дӀавой де нейтралки тӀехь ву цхьа нахана, плащ гӀиттина хьавеана ма ву. Цигахь дистар ду вай, кхуза хьа ма гӀерта, принять йина вайга. Кхуза дӀайоло еш хир ву иза, диспут. Жима хьадис деша вай тӀаккха? Гена долуш сан хетий шуна шу? Яъни хӀуъу доьшуьйтур долуш бу-кх уьш, деша, я ладугӀу. Дера вазло бу-кх, хӀара динан чӀогӀа дуьхьал бойла аша. 11-я глава, и продолжаем. Сахих аль-Бухари, книга брака. 67-я книга. 11-я глава. Брак, глава заключения брака между молодыми девушками и пожилыми мужчинами. 5081 хадис. Передают со слов Урвы, да помилует его Аллах Всевышний, что когда пророк попросил у Абу Бакра руки Аиши, Абу Бакр сказал ему, сейчас на экран вывести, давайте, хорошо. Абу Бакр сказал пророку: «Но ведь я твой брат». На это пророк сказал: «Ты мой брат по религии и его книге. Что же касается Аиши, то женитьба на ней мне дозволена». То есть глава, показывающая, что пожилой мужчина в возрасте, там, старше на 50-40 лет, может жениться на маленькую девочку. Глава показывает это. И тут Абу Бакр вообще говорит Мухаммеду: «Ты же мой брат». А он ему вообще не брат, он даже не родственник его. Он это говорит, потому что Айша маленькая девочка 6 лет тогда. Ей только 6 лет, и Мухаммед такой весь в слюнях, обгадившимися штанами, ночью видел Аишу в шёлке, прибегает к нему и просит руки шестилетней девочки. И Абу Бакр говорит ему: «Ты же мой брат». А Абу Бакр ему вообще не родственник даже. У них там приёмного сына, можно, женился Мухаммед на жену приёмного сына, на двоюродных сестёр женился, никаких проблем. А Абу Бакр вообще левый чувак, сподвижник просто. Говорит: «Ты же мой брат». Почему он это говорит? Догадайтесь сами. 13-я глава. О наложницах и о том, кто освободил рабыню, а затем женился на ней. Это у них называется освободить. Жениться на своей рабыне у них называется освободить и жениться. Какая разница, если она всё равно остаётся твоей рабыней, потому что в исламе жена — это рабыня полная. Потому что Мухаммед говорит, даже если женщина больна, она откажет своему мужу, ну, в сексе, и ангелы будут проклинать её всю ночь. Она просто секс, женщина — это секс-игрушка в исламе. И какая разница рабыню освободить и жениться? Никакой разницы нету, он не освобождает её, а делает уже легальной, уже собственной своей секс-игрушкой. Это как есть, извините за прямоту. Хадис 5083, открываем главу. Сообщается, что Абу Бурда, а, не, 85-й будет, сразу. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: «Пророк остановился между Хайбаром и Мединой на три дня». Хайбар — это деревня, оазис возле Медины. Там на осле часов два пути. А Мухаммед остановился на три дня между Мединой и Хайбаром, чтобы жениться на Сафии бинт Хуей. Это иудейка из Хайбара. В Хайбаре жили иудеи. Мухаммед туда напал, убил всех, короче, некоторых оставил в качестве рабов. Женщин там разделили, детей и женщин между собой разделили. Ну, Сафия, которая досталась Дихьи аль-Каляби, Мухаммед взял себе у Дихьи Сафию и пригласил мусульман на свадебное торжество. На три дня остановился, когда они возвращались в Медину из Хайбара, забрав с собой этих женщин. Он остановился на три дня между Хайбаром и Мединой. И пригласил мусульман после трёх дней на свадебное торжество, во время которого не было подано ни хлеба, ни мяса. Пророк велел расстелить кожаные подстилки, на которых положили финики, сухой творог и масло, и таким было свадебное угощение. Мусульмане спрашивали друг друга, станет ли она одной из матерей правоверных, его женой, или останется его невольницей. То есть она была его невольница, три дня он спал с ней, потом сказал, что женится уже на ней. И мусульмане говорили друг другу, останется ли она его невольницей или станет его женой, когда их пригласили сначала. И они говорили, если он велит ей носить покрывало, значит, она станет его женой, одной из матерей правоверных. А если нет, то останется его невольницей. И перед тем, как двинуться в путь, пророк приготовил для неё место на своей верблюдице позади себя и закрыл её от людей. То есть она стала его личной женой и матерью правоверных, типа. Мехкан нана ца хуьлу тӀаккха? ХӀа, хӀа, бусалбачу нана хуьлу, типа, и шех дукха чӀогӀа и неуверенный в себе волуш. Ша веллачул тӀаьхьа шен зударий цхьаммо йиган кхоьруш, и альфа-самцов, и сомневаться деш хилчул тера ду цо шен боршалла. Цундела постоянно внешне иштта зудариш балуш, цхьа иштта доказывать дан дезаш иштта. Постоянно и ду-кх цунах, кхо дерг дина Ӏада волуьйтуш, цунна мел дукха зуда хилий, цунна мел эрекци мел яхлуш хилий. Тахана, скорее всего, и муха хета хаьий суна. Вообще, ислам — это как реклама на кастинге, в общем, как кастинг порноактёры. А, суна муха хета хаьий. Типа, я это умею, я то умею, я столько жён могу за раз, там, я это могу. В общем, возьмите меня в порноиндустрию. Прям так кажется. Мухьаммад, и нана ца магийра, цундела хир ду-кх иза? Да, да, и бахкас, да. Кхетта. Нана ца мегаш, а шен зударий бусалбачу наной бу шуна. Типа ша веллачул тӀаьхьа, ахьа нана муха ялийра бохуш. Он сослался на языческий вот этот, языческий хилларг дац, зуда юьтуш хенахь, ненан букъах тера ю хьо бохуш. Вот иза Ӏадат ду-кх цуьнан бусалба дин чохь. Цара иза йолу иза. И палаткаш яц церан хилла йолу. Иза ю АллахӀан. АллахӀа вай бакъдолчу, бакъволу Дала вай иштта даийтина ду хӀара аьлла просто. Назвать доккху цара, название йоккху цара. Тиро. Вижи, кто ты хотел говорить? Хезий, Тиро. Оцу техачун царна кхана уьш хьайн ван-ван хьайн до конца бит ца далур ма дойг дуй, уверен ву йо. Давай, цхьа шина сахьтехь дийцийша ю, делла, уверен вуй, уверен вуй. Не, ахь цхьа къамел долу, не, бахьана беш, ХӀокху 6-7 часов хӀумма метта ваху, а со иштта са гора вури те, спорить дан бохуш. Аха, и веача ара кхуссахь, и хьайца нормально. Цундела дӀавогӀур ву аьлла-кх ас, цундела дӀавогӀур ву аьлла-кх ас. Всё, да, хьовсур ду-кх, цхьа бахьана даккха, вад ма вадлахь цигара цунах. И айча ца дийцийта, хӀуъу дуьйцур ду. Ата дуьхьал тасо хӀума яц хьо канал. Давай, айчам, ца хар палуьйцӀаш, террор палуьйцӀа. Кхана хӀора ду вай, те Максимус. Хьо тахана дуьхьал тасо ло канал тӀе, вуй? ХӀа, ву, суна хаьа, ХӀа, хьо со ца вайзи, кхийтар со, хӀа. Хьо со ца вайзи, кхийтар со, бахьана лахи, вад ма вадлахь сразу. Иштта чара карара ас цхьа цӀа ма ца боху, а хӀу дийца, иштта чара кара бохуш а ма бац, кхаа шара дуьхьал кара чара боху. Хийла даьркира чӀе. Собар де, Дела, собар де. Кхаа шара хала карабеана болу чара ас болитар бу аьлла хета карара, тем более ша лацан ша аьлла беана болу. А хӀу дийца? Подарок бой с небес. И мой это, дер вор вуй, дер вор вуй. Цхьа проблема яц. Любое время боху ас. Цундела. 11 даьлча. Будем цхьайтта даьлча разговаривать, да, в прямом эфире. Проблем нет никаких. Антитеррор, 5 секунд. А цхьайтта даьлча это типа вечера или дня? Да, да, да. Вечера. Да, да. Всё, понял. Спасибо. Дела реза хуьлда. А где будет проходить это? На какой площадке? Не, это, короче, ссылка будет, если что, что-то там будет, ссылка будет, в любом случае. Да, я и в Ютубе везде буду. Но уверен, что ничего там не будет абсолютно. Понятно. Насчёт матерей, обычно разговоры. Правоверных, то, что там я это замечал ещё, разницу, то, что вот Заид, короче, приёмного сына там назвать сыном своим нельзя и так далее. То есть там уже отмазка была, чтобы жениться на его жене. А тут жён матерями называть можно правоверных, и они тоже, ну, запрещены уже для Да, да, да. А интересно, что иудейка, мать правоверных мусульман, тоже очень классное сочетание прям. Да, да, да. А у иудеев-то мы знаем, что это дети по женской линии. Да, кстати. Так выходит там потом. Во, верно, верно, антитеррор. Как раз и это ещё. Да, да, да. Женщин нормальные, короче, женщин можно делать жёнами, там, жениться даже. А вот мужчины иудеи, их надо изгнать из Аравийского полуострова, там, перед судным днём убивать их надо, там, камень будет говорить, в общем. А женщин можно матерей делать правоверных. Так что ты это, я даже не замечал это, спасибо. Дела реза хуьлда шуна. Представьте, иудей, короче, стала матерью правоверных. Не бусалба дин тӀеэцна, а просто Мухаммад кхаа денахь цунна тӀаьхьа а ваьлла, шен наложница лаца а лаьцна, Хайбарера. Цунна кхаа дийнахь тӀаьхьа а ваьлла, юха шен зуда йина-кх цо иза, и акхарой чу а кхайкхина, цхьа дакъин пепкий хӀума хьалха а кхоьссина, финикаший, короче, Хайбар. Целый богатство, огромное богатство женщин, верблюдов захватить дина вогӀуш волу, он даже мясо не положил ей, когда делал её своей женой и матерью правоверных. И мусульмане ещё гадали и узнали, что она его жена, только потому, как Мухаммед одел на неё покрывало, закрыл её от людей. Только так они узнали, что она его жена. И она стала матерью правоверных, потому что Мухаммед её закрыл от людей. А известно или нет? Там никто, нигде не сказано, что она приняла ислам, что она была мусульманкой. Это иудейка. Мухаммад сделал её наложницей, 3 дня спал с ней, и на четвёртый день её сделал матерью правоверных мусульман. И нигде нету, что она приняла ислам. То есть иудейка стала матерью мусульман. Как вам такое, Илон Маск? Аплодирую. Это действительно открытие. Илон Маск. Да, иза ду тӀаккха и, Я аплодирую стоя. И нана ца магийна эццахь иштта даьлла ду-кх тӀаккха юха цхьанне кара ца яхийта, да? Да, вообще бомба. Илон Маск даже тут в сторонке стоит, курит. Просто тут слишком много шокирующей информации, что ты даже не замечаешь, что вот иудейка, вот наложница, которую захватили, и мать правоверных. И у тебя диссонанс какой-то в голове возникает. Там ещё коптка была, Мария. Это её там звали. Христианка. Её тоже, знаешь, как Пармат, он взял жены? Я не знаю, там, долго это проходило или нет. Там, когда она досталась кому-то из сподвижников, другой сподвижник увидел её и такой, ну, я не знаю, ему это, наверное, не понравилось, а сама красивая была по рассказам. Он пошёл, пожаловался, сказал: «О, пророк, такой-то, такой-то добыл, в кавычках, в качестве трофея женщину, но она настолько красивая, что только ты достоин её». Он такой сказал: «Приведите её». посмотрел на неё и сказал: «Теперь она моя». Не, ну, ничего не сказать. Это лучший из лучших. Это наилучший из наилучших. Видите, теперь самый смак, тема у нас заканчивается. Последнюю главу зачитаем. Мы все эти хадисы ещё на наш канал, конспект, в общем, где я собрал это всё в PDF формате, тоже положим. Все со ссылками на исламские сайты, с номерами, хадисами, с главами, со всеми этими. Теперь мы поставим точку в этой теме. Тема была у нас «Слабый на передок Мухаммад и его сподвижники и тяжёлое положение мусульман от нехватки женщин». Читаем. Сунан Абу Дауд, глава, книга 33, книга о выкупах. Глава 7. О том, следует ли воздать тем же человеку, который убил или покалечил своего раба. Тут мы уже видим слабый хадис, хукму Альбани, шейх Альбани сказал даиф. Это как бы общий хукм. Выражается он Альбани. Он собирает всех учёных, которые высказывались по мнение о хадисе. Собирает их, вычисляет, и просто тут коротко пишется хукм от Альбани уже, итог. Потому что он является мухаддисом, как бы его наши супи не презирали, что бы они ни говорили, этот человек опирался на исламских, на Шафи, на вот всех этих учёных, что они говорили по поводу этого хадиса, и, собирая общее мнение, выводил хукм. Он признанный учёный Ахлю Сунна валь Джамаа. Если вы сунниты и признаёте хадисы, то вы Альбани должны признавать. Так вот, тут уже есть Сунан Абу Дауд сборник, поэтому как бы это не Сахих Бухари и не Сахих Муслим, это Сунан Абу Дауд. Тут Сунан Абу Дауд, в остальных уже есть и даиф, и сахих хадис. Тут как бы мы видим даиф хадис. Давайте прочитаем. Тут достоверное есть ещё, достоверное есть ещё хасан. Хороший хадис. Давайте посмотрим теперь, какие ложные хадисы, а какие достоверные хадисы. Вот просто послушайте, какие хадисы у мусульман считаются ложными. Это единственные хадисы, наверное. В общем, 4515 хадис, Сунан Абу Дауд. Передаётся от Самуры, да будет доволен им Аллах, что пророк сказал: «Кто убил своего раба, того мы убьём. И кто отрезал своему рабу вот эти причиндалы, то есть оскопил, тому мы отрежем соответствующую часть тела». Этот хадис слабый, даиф. Вот единственный хороший хадис, который, как я увидел добро, какую-то справедливость. Единственный хадис, который я увидел справедливость. Вот у нас тема по отрезанию вот этих, про оскопление, про несдержание мусульман, сподвижников, там, временные браки, проституция и так далее. И в этой теме, ища эти хадисы по теме, я встретил нормальный хадис впервые в жизни и вижу даиф. То есть он не признаётся. Ещё раз. Кто убил своего, Мухаммад сказал, пророк, кто убил своего раба, того мы убьём. И кто отрезал своему рабу какую-то часть тела, тому мы отрежем часть тела. То есть справедливость, да, вы когда-нибудь, вот выскажитесь, вы когда-нибудь вообще слышали такой хадис, где вот настолько хотя бы есть справедливость какая-то, заступничество за рабов, там выражается какая-то капелька доброты? Вы видели такой хадис вообще? Да, это ещё учитывая антитеррор, что там справедливость и честность есть, если не учитывая, что у тебя как бы раб есть. Если вот это не, то ещё как-то справедливость имеется. Виджиев, ты хотел что-то сказать? У тебя микрофон включен. Да, да, вот допустим, да, в те времена у них были рабы, как бы вот Мухаммед пришёл и говорит там: «Не отрезайте части своим рабам», они же отрезают, чёрным рабам они отрезали яйца, чтобы они как бы не стали большинством, потому что их ген доминирующий, там все арабы стали бы уже чёрными. Поэтому они как бы отрезали им это всё, чтобы, не дай бог, они свои гены чёрные передадут. И поэтому как бы пришёл Мухаммед и говорит, как бы больше арабы чёрным яйца не отрезаем. Если кто-то отрежет своему чёрному рабу яйца, тому я отрежу яйца. Это нормальный, вот, мужественный какой-то, да, хоть и первобытный, хоть и варварский, но какое-то мужество себе несущее ощущается. И он у мусульман даиф. Читаем следующий. 4516 из этой же главы. Следующий хадис. Катада передаёт сообщение с тем же иснадом, что посланник Аллаха сказал: «Кто оскопил своего раба, того мы оскопим». Если кто-то отрежет своему рабу яйца, тому мы отрежем яйца. То есть это пророк сказал, это уже Катада передаёт с тем же иснадом. То есть от двух человек в одной же главе хадис, и тут написано даиф хадис, ложный. Достоверный следующий. Давайте посмотрим, что же достоверно. Катада передаёт с тем же иснадом Шуъбы подобное сообщение с добавлением. Позже Аль-Хасан забыл этот хадис и говорил: «Не убивают свободного за раба». Достоверное сообщение от табиина. Это уже сначала сахабы, потом уже следующее поколение табиины. Это те, кто видели сподвижников. То есть настолько достоверное сообщение. За свободного, если свободный убил раба, то свободного не убивают за раба в исламе. Вот достоверное сообщение табиина. Сахих мактуб. Вот уже мы в ислам упали, да, тьму. Уже, да, мы ощущаем, вот ислам, да, как обычно мы видели. Вроде какой-то свет, какой-то свободу, там, не знаю, какой-то дух, какой-то свет увидели, голову подняли и раз, оп, упали. Свободного, если он свободный убивает раба, свободного не убивают за раба. И это достоверно. Следующий, 4518. Аль-Хасан говорил: «Не убивают свободного за раба». Достоверное сообщение от табиина. То же самое. Сахих мактуб. Не просто достоверный, а от табиина достоверное сообщение. Прям. Вообще я такой редко вижу такой достоверный хадис. Там, чтоб говорилось от табиина. Тут даже отдельный термин есть. Сахих мактуб. То есть он настолько сахих, что за убийство раба свободного не убивают. 4519, последний хадис. Хороший. Хасан хадис. Амр ибн Шуайб передаёт от своего отца рассказ его деда о том, что однажды один человек прибежал к пророку, взывая о помощи, и воскликнул: «Это всё из-за его рабыни, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха спросил: «Горе тебе, что случилось с тобой?» Он ответил: «Зло! Раб посмотрел на рабыню своего господина, и тот возревновал и оскопил его». То есть, однажды цхьа саг ведвеана пайхамарна тӀе. ГӀо доьхуш, орца дала, орца дала, орца дала бохуш. И мохь тоьхна цо тӀаккха пайхамаре. Цунна лай бахьанехь дуьйна, цунна лай юй, рабынь, и бахьанехь дуьйна, я Расулуллах, аьлла. ТӀаккха, я Расулуллах, хаьттина, хало хила хьуна, горе тебе, бала хила хьуна, хӀун хилла хьоьга? Цо жоп делла оцу ведвеначо. ГӀо деана, гӀо деана. Цхьа лай я, вукху лай зуда, те лай ю, боьрша лай я, те лайга дӀахьаьжжира, хьажа даже лай дош дац хьуна вайн зудчун. Женский род обозначать деш. У нас даже представления, наверное, не было, что зуда лай хуьлу. Боьрша лай я, те лайга дӀахьаьжжира, шен хозяин, ши ийцина хозяин, цхьана хозяине ши лай ду и шиъ, цхьаъ ша санна лайга дӀахьаьжжира, те лайга. И тот возревновал и оскопил его. Заревновать дина шен рабынь. Вукху боьрша стаге шиъ дӀахадийна цо. Посланник Аллаха сказал, ладогӀалаш дика: «Приведите ко мне этого человека». И он велел найти его, то есть хозяина этих двух рабов, рабыни и раба. Но его так и не смогли найти. Тогда посланник Аллаха сказал рабу, которому отрезали яйца: «Иди, ты свободен». Тот спросил: «О посланник Аллаха, а кто поможет мне?» Посланник Аллаха сказал: «Тебе обязан помогать каждый верующий». Аса, хӀара ма дорогой свобода, я дӀавоьдучун шиъ вала дӀаволлуш. Маша. То есть они реально, чтобы эти рабы, женщины, мужчины, они не совокуплялись, и на Аравийском полуострове чернокожие не размножались, они отрезали яйца черным рабам. И так, и там не было. Вот 300 лет американцы только торгуют черными рабами, торговали. Там, а мусульмане их 1400 лет торговали, только Европа их заставила это убрать в 1960 каком-то году, прямо перед Каабой голые рабы. Кстати, рабыня не имеет права свои груди закрывать. Она должна была отличаться от свободных. Вот прямо открытыми грудями, даже есть документальные фильмы какого-то 60-го какого-то года, где они прямо перед Каабой продают, покупают, смотрят зубы, как фильмы, да, там. Вот, и там 300 лет их там не было, да, не торговали американцы, и то там, он, другой конец света, их там уже, я не знаю, чуть ли не большинство черных. А в Аравии вы, по-моему, ни одного не найдете черного. А арабы прямо там перед Африкой. И торговали этими черными рабами 1400, где-то еще больше лет. Всю историю. Прям нападали именно, чтобы захватить рабов. И торговали ими еще с тех времен. Американцы, европейцы узнали о Африке, о этих людях вообще недавно, не так давно уж. А американцы, стране нету 500 лет. А рабов они туда массово начали вообще где-то лет 200-300 лет назад. И сколько там. Ну, в общем, мусульмане торговали рабами на 1100 лет больше, чем американцы. И там в Аравии вы не найдете ни одного черного араба. Почему? Потому что они отрезали яйца черным рабам. И даже за убийство, что мы узнали из этой главы? Что даже за убийство раба свободный, то есть араб, его не убивают. Вот что мы узнали. Остальное там хороший, какой-то непонятный там, кто-то там пришел, говорит, один раб посмотрел на рабыню, и хозяин заревновал, отрезал яйца, и Мухаммад говорит: «Найдите мне его», его так и не нашли, короче. Он в туалет ходил, извините. И Мухаммад говорит ему: «Ты свободен, без яиц теперь, иди». И это вообще даже недостоверный, он хороший. Вот, Хасан. Достоверный тут только два от табиина. Достоверное сообщение от табиина. Не убивают свободного за раба. А если он яйца отрезал своему рабу, то можешь, если за тобой там шариат или пророк отправит людей, чтобы найти тебя, можешь в туалет зайти на 5 минут, тебя так и не найдут, отпустят этого раба как бы. Он пойдёт дальше. И так закончится сказка. Всё, конец, пульпа. Там есть ещё разногласия на то, что убивается ли мужчина, если он убил женщину. Там тоже разногласия есть. А, да, это 100%. У них же женщина — это собственность. Там уже пошёл к отцу, заплатил за девочку, купил её и можешь убить даже. Вон, фатву, говорят, дали. Недавно щас новость была, я даже их не зачитываю. У меня уже настолько всё печально, наше положение с этими людьми, эти люди, в общем, там настолько печально всё. Там даже аяты, хадисы отрицаются, сахих, о какой-то фатве я даже не обращал, у меня голова уже даже не обращает на это внимания. Но тут рассказывали, ну, соседняя группа, там и у нас это кидали, что в Саудовской Аравии там разрешили, ну, есть жён. То есть, если от голода умираешь, можно есть, фатву издали, можно есть жену. Ну, потом опровергли, насколько я знаю, то, что это не надо. Да? Да, да, сказали, типа, это Иран, иранские источники, типа, это запустили, типа, шляпу. Но на самом деле не так. Далее. Ну, не знаю, в общем, вот ЧП, вот это, Кавказ, в общем, я думал, авторитетный какой-то канал, в общем. ЧП Чечня, в общем, есть канал такой. Ну, значит, будем знать. Не подписывайтесь на этот канал, там недостоверная информация. Всё. Цхьа хӀума ала, чури? О, со вара хатта хилча. Ну, что всю жизнь, что чё, что, ну, всю жизнь вел дӀаваллалц, что цхьаболу, что интересно больше, лело, ну, лело, а чего? Ну, именно цхьа хӀуманна тӀе тоже. Всю жизнь хӀара боху лелош а гӀерта ву. Ну, опять же говорю, цхьа личный вопрос задавать, да. Всю жизнь вайн хӀун хир ду ца хаьа, пока болх беш ду. Дин дӀахьоьхуш ду вай, вай дин дӀадовзийчарна кхидӀа дерг со жизнехь хӀун дуй, со муха вуй, ас хӀун дийр дуй, это цхьанний бала бац, это моё личное дело. Ну да, я понимаю. Аса боху хӀун ду хӀинца. Со динан именно лично хьуна цхьа ницкъ хилийна, цхьа, ну, зе. Хила де, хила де суна. Соьга пачхьалкх дӀаяккхийтина хӀокху дино. Со вара дайша байийтина хӀокху дино. Не, а почему ты против? Он же рассказывает религию, там, на загробную жизнь зарабатывает, там, место себе готовит. Да, да. Он тебя наоборот, три точки, он тебе про религию твою же рассказывает. То есть это ты должен даже спасибо сказать. Ну, цхьа баш, цхьа хӀинццалц, цхьа баш кӀорга хууш дацара суна. Ну, хьадисаш бен суна хезаш дац, цундела бара суна. Ну, там новкъарло йина, у него и аяты есть, там бомбовые такие, чёткие. Да, да. Аяташ долуш, аяташ вообще къаьда, аса цига аяташ чохь цхьа цӀена хӀума ду моттахь, хаза хӀума ду моттахь, вообще эрчо ю аятехь. Хьадисехь хьо хьаьжча, йоӀ таг цхьа жимма цӀий доладалийта деза хьан, аят а дешахь, цӀий доладалаза долуш, бер дала мегаш ду хьуна. Акхарошна мегаш доцуш ду. Развод муха ян еза дуьйцуш ву АллахӀ. 65-гӀа суран чохь, 405-гӀа аятехь. ЦӀий доладалаза долу кегий берашна развод муха ян еза хаттарш дина жоп луш ву АллахӀ. Царна а кхо бутт балийта боху. Кхо бутт, типа, кхо менструальный цикл хӀунда йолуьйту, Ӏидда оцунах. Берах йоций хаьа. А до того дебил шу, что цунна цӀа цӀий деанехь уже и берах йоций ца хаьа, кхетий хьо? Оццул шадерг хьакхоьллина къаьхьа де дина волу АллахӀан кхо менструальный цикл еза берах ю яц хьожа. Он даже и вообще настолько действительно аш ма баххара неграмотный, еша язъян ца хууш, цхьа болван ца хилча. Язъян доцуш, оццул хӀумаш ду-кх оцу Къуръан чохь. Адамаш шайгара яздина хир ю, например, шиит, допустим, цхьа бусалба дин ца дезаш. Просто у меня есть сомнение. Шиитча шайн хьадисаш ма ду, дукха шиитчара вообще боьхалла ма яц. Шиитча шайн сборник хьадисов ю, книга разума бохуш, инзаре разуми, инзаре философи ю шиитча. ХӀара вообще хӀара хӀумаш Ӏайшате, цара Ӏайшат иштта и пайхамар оскорблять вина бохуш, хӀара хьадисаш къобал ца до цара, цуьнгара ма ду хӀара почти ша долу ислам дин, ахьлу сунна. Шиитча вообще къобал деш а дац. Дела, и хӀумаш мо а ду цхьа, суна чӀогӀа дика хета. Суна цкъа ца везара и хӀумаш, баш цхьа хьадиллина дешна мо, хьадисаш, Бухари хӀумаш. Это уже Коран, не хадисы. Да, да, это Коран. Эццахь дийцина. У них Дела, кхеча осквернять деш хӀара бусалба дин дазош дуй теша, муха теша веза цунах? Цу чуьра хьадисаш. Хьайн Къуръан, хьайн тептарш хьаэцна, Ӏамадичарна ваьлла ву-кх хьо. Хьайн дин Ӏамадичарна ваьлла ву-кх хьо, хуур ду-кх хьуна хӀара. Цхьамма тӀеяздина ду, я действительно ду цу чохь, дац, проверка дичарна ваьлла ву-кх хьо. Хьайн дин хьаэцна, Къуръан хьаэцна, деша а доьшуш, хаза. Ӏарбо мотт хуучунна хьо ца тешахь, перевод дан хатта кхочуш, хьо Ӏарбо мотт хуучунна ца тешахь, хьайна Ӏарбо мотт Ӏама а бай. Ӏамичарна ваьлла ву-кх хьо, къам ду вай боьрдал доьдуш. Со цхьаммо дӀадахьа дезаш ма даций, хӀара хаза мотт а хӀума Ӏама а бай. Дин довза а довзий, Ӏама а дай, дийца нахага, ма-дарра дӀадийца, хӀун ду вайн кӀел кхоьссинарг. Вайн кеста гӀант ма ду вайн, коьрте петля юй, муш тесна гӀант ду вайн кӀел гӀоттина. Кеста кхоьссина и гӀант кӀелара дӀакхуссур долуш ма ду. Цу тӀехь шеко ма яц, шича яло мегаш ду, хӀара мегаш ду, важа мегаш ду бохуш. Уже ши ден мери дӀа ма дахана. Иза суьйлий хир ма ду вай. Магомед ю уже цхьа миллион стаг беран дӀадахана шарахь. Магомед цӀе тиллина вай цӀа уже. Представь, цхьа жима хан яц, ша вега Мага Магомедов, Мага Магомедович Магомедов боху. Нация Магомедов хир ю вай тӀаккха. Где ты найдёшь там чеченцев? Вахац Ӏарбо мажи, хьалхьакх дӀадаьккхина мехкхий, дийнахь буса маьждиг чохь гола тӀе лаьтташ. Как ты его отличишь от уйгура, от афганца, от пакистанца? Чем он будет отличаться? Он нохчалла цигахь хьожа хир яц даже. Дела, нохчо, ну, это, шен нохчалла дӀалелош, шен адамалла дӀалелош, деш ламаз долуш, Делан Ӏибадат деш, иштта дӀалела деза аьлла хета суна, суна зачем выделяться или. Вайл дика ю хьан, вайл дика ю хьан. Ас боху хӀун ду, всю жизнь ас со, ну, это, ламаз деш. Адамалла дӀа а лелош, хила ма везар хилла со, но просто когда я бусалба дин ца дойш вообще. Хьо хьанах деш ву ца хьош вообще. Ну, хьайн дин довза ца дойш вообще. Тешам, Делах теша со. Вай кхоьллина ду. А, хьо Делах ца теша, хьо трон тӀе вахиъна, жоьжалла тӀе бахийти, ялсамани чу бахийти, жоьжалла чохь багабан нах хи ша кхолла а кхоьллина, юха шена тӀе а балийна, цига цхьа малх тӀе а балийна, цхьа къизаллаш лелош, спектакль устраивать веш. Цхьа культ личности, идолах теша ву хьо, Делах ца теша. Хьо Делах тешаш вац. Ну, жимош дуьйна да, Дел динарг бохуш. А, жимош дуьйна да, да. Хьо ву Делах тешаш, хьо хила мега. Бусалба дин дуй? Бусалба дин хьуна дозанехьара, Ӏаминехьара тахана. Жима дин дойуш верг хӀокху чу веача, хьо дин ас хьагӀийна долу. ХӀума хӀун хилла цигахь, олу цара шайн дин довзаре тера. ХӀун хилла, магийна ду-кх ас, къобал до-кх, хӀунда аьлча царна дин дойзу, цара къобал до, цара нормально ду боху. А хьуна дин ца дойзу? Суна ца хаьа, аса просто бохург ду, сан хан ца хилла, аса кега. Просто сайн бохург, Делан ламаз, марха, дӀалела везарш, дӀалелаш ву со. Но просто для меня это дико, хӀунда аьлча сон чу ца догӀу хӀумаш да, то, что Иза да, сомнение яра сан, Делахь, бакъ дуй те шара хӀума. Нохчий, цхьа нохчашна цхьа шича яьлла наган ду, и наган ду, и да, дац, хила дац, вайна юккъахь. Вай нохчаш мел ду. Цхьа лишний долу хӀума, кхин хӀума хьа а яц. Иш шича ю. Яьлла шен мега ду. Нохчий ма бу. Вай дика ю, вай дика ю. Можно тогда три точки, такой вопрос. Тогда как относится к тому, что там на дочери можно жениться? Дела, аьлча сон чӀогӀа дика ду. Ас и хӀумаш тӀе ца лоцу аса. Именно вай тӀелаьцна, вай къомо тӀелаьцна, ШафиӀи мазхӀабехь дона, зина хин йоӀ юй, цунна и яла мегаш ду аьлла. Именно цхьа ШафиӀи бен ваъ вац хьуна. ШафиӀи мазхӀабехь зина дина йолу йоӀ яла мегаш ду шуна нохчийн къам. Муха хета шуна? Вайн подсунуть дина йолу мазхӀаб. Имам Малик. Уггар хьалха нохчаш лело еш ерг адамалла ю. Ну, вара дайша дуьйна дан хьадеана хӀума муха ду, муха лелла? Иштта леладеш ду вай. Айн цин. Имам Малик что освободил, цхьа секунду? Там, помимо Шафи, имам Малик, там Абу Саур и ещё другие, просто их неизвестно они многим. Мне цхьа баьлла хеча са цхьа кӀорге. Единственное, айса хӀун лело деза, муха хила веза, иштта дӀалелаш ду со. А кхидӀа ду цхьа кӀорге долу хӀумаш аса ца лелийна аса. Тахана, допустим, цхьа вавен хьава хӀара. Да, хӀинца аса и масала, хӀинца кхана цхьана саг и лела дин, и кӀорге Ӏама дин, шен кӀанти, масала, ша зина дин йина йолу йоӀ, шена маре ялйой, я шен шича маре ялйой, ваха хӀу. А хӀу эр ду цунга? Ну, конечно, лартӀехь дац, Дала тӀе ма дайта. А лартӀехь дац аьлча, а бусалба дин лартӀехь дац аьлларг ма хир ву, цо хьоьга хьо бусалба динан луьйш ву эр ду. Вовшах кхетта арабой цхьа боьха цӀе тесна, хьо хьалавагийр ву. Ну, со хӀунда луьйш ву, со ас боху хӀун ду, вай лелош долу хӀумаш дац боху ду со. Не, вай бусалба дин лелош ма дуй, а бусалба дин дуьйцуш. Ламаз марха ду вай деш дерг. Ламаз марха хилча, дӀа ма ца долу, ламаз марха хилча, бусалба ву аьлла цӀе ю лелош. Ты своим видом и своими словами очищаешь ислам, который боьха долу. Хьо и цӀандеш ву. Хетий? Ас кхин хӀун лело деза, ламаз марха доцург кхин цхьа кӀорге кхин хӀун лело? Вай леладе, кхузахь дийца ца дуьйцу, я лелош долу ламази, мархи, цхьаннега ца бохуш, леладе хьайна для себя. Нахана меттиг ма бита хьо бусалба ву аьлла, хӀунда аьлча хьо вац бусалба. А хьо бусалба ву олу кхана хьан доьзаллига эр ду, хьан да бусалба вара аьлла. Цуьнга эр дац, хьан да ламаз мархи хилчарна дӀадолуш вара, иштта важа и бусалба дин шен йоӀ яло мега зина дина ялахь бохуш. Иштта кӀорге бусалба дин, Ӏама дина бусалба дин лелош вацара эр дац цара. Шун да бусалба вара, а бусалба динехь хӀокхахь гой шуна. Зина дина ялахь шен, зина динах, зина хилла йолу йоӀ яло мегаш ду, там, шича яло мегаш ду, хӀара мегаш ду, иза мегаш ду, третий, десятый, зина, иза буьйх. Цхьа церий къобал дан дезар ду. Хетий? О, зина къобал муха до, тем более иштта ду. Зина къобал ца боху вега, зина дича хьан, зина хилла йолу йоӀ юй дуьнен чу йолехь зина дина. ЙоӀ ю хьуна зина динчо. И яло мегаш ду хьуна ШафиӀи мазхӀабехь. Хьайна зуда маре яло мегаш ду хьуна хьайн йоӀ. Зина хилла. Ша лартӀехь вега зина лелор ма дац, я боьха лелор ма вац. Ну, динах цо хӀинца цхьана агӀо, оказалось, иштта деш нисделла-кх цо. Деш бан ма буй уьш шорта. Дела. Сон нийса ма дац хьуна. Ну, нийса дацахь, хьайн лартӀехь хӀума дац аьлла, йиш хир яц кху, а ала хьо бусалба дин лартӀехь дац боху хир ву. Ахь цхьа шен го йоцуш, и цӀе сийна цӀе хьалатосар ю, кхара обезьянчаш иштта дӀадахийта. Не стоит недооценивать обезьян, собравшихся в кучу, олуш хӀума ду. ХӀара обезьянчаш иштта вовшахкхетта дӀадоцу, дуьххьара гӀурабаш бара уьш. Вай дайша дуьйцуш дага ца догӀу шуна. ДӀаяхна суна юххе ваххабист. Шайн шича яло а магош, нана яло а магош. Каш тӀера, каш елла йолу зудчуьнца хила, леладан и хӀумаш магош йолу, боьха хӀумаш ю сийлай, сийлай дин хьадахьаш ду вайна бохуш, дага ца догӀу шуна. ГӀурабаш ю тхан бохуш, лелаш бара уьш цу хенахь тӀаккха. А тахана уже почти что дийна къам оцу тӀе ден дохкуш лаьтта, хьо цхьаъ хьан веана какой-то белый, пушистенький какой-то там, Короче, вообще, хьо санна вайга гуш ван а вац хьо вообще, ты вообще хьо. ПӀелгаш лехча вай къоман юкъахь карийна болуш цхьа тамашийна бусалба стаг ву. Хьо цхьаммо, хьо цхьаъ хилара, это ничего не решает, хьуна дийна къам ду полный, вот чу тесна ма доьдуш. Хьо меттехь со иштта. Цхьаммо нах го ма аллара. Хьо дукха кӀорге гӀерта хьо, хӀокху на поверхности саца лаьа суна бах, цо на поверхности сацийта вайн ши. И ду ахь боху. А, и бахарха, нисан долу къам ца Ӏа иштта. ХӀинца хьажа, ца гӀерта. Валло, Христосан, отсос, ебо система оповещания. Машалла, машалла, машалла. И ЛГБТ, и корта Турсичуьра хьалабаккхахьара аша, ма доккха хӀума ду аша, я ца еш. Просто цара половой орган царна йолу шаьц фантазиш. 100% 9-й, 10-й классе беш ду, 100%. Ха? 10-й, 11-й, 9-й класс. Цхьа рисовать деш и половой орган ши школехь тетрадь тӀехь. Корта дӀа а хьой дац, ва зуда яло лаьара суна бохуш. Наб кхетий цхьана, иш рисункаш йоккхуш, половой член ши, иш цхьана Ӏуьллуш, короче. Цара къаьхьа де ду-кх цара, TikTok чохь дийца, просто къаьхьа де. Включите Ганнибаловича. Да, да, къобал да, ламаз, маха, да, къобал да, да, аьтта бу. Вай бусалба дин дийцар ду-кх. Бутт лазамехь дуй, бусалба динехь. Хьадис цхьаммо дийцар дац. Мубарак. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Вассалату, вассалату, салат. Оливье, винегрет, Цезарь, а вам не ман яхдихиллаху фама юдилла лаху, ва ман юдлил фала хадия лаху. Амма Со бусалба дин ду, девзаш вац, и мотт бу хаьа. И Ӏарб мотт бу, хӀума вац суна. И бу бала. Буц оза мегаш дуй те бусалба динехь? Делахь ца вац суна. Хьо мацалла лаьш вала оза мегар ду. Ну, Дала хьалаьллитина йолу дела бац. Хьо мацалла лаьш вала оза мегар ду. Делахь царна буц вуй хууш ца хилла, брат, цундела пайхамаро цхьа хьадис ца дитина, анаша ма озалаш, братва. А, тӀаккха оза мегаш ю. Ну, фатва шу цигахь, короче, цигахь и мел йолу хӀума цхьанний корта бохош. Мел йолу хӀума иштта оцу юкъе ду, и цара фатва лой, хьарам ю олу цара. Братан, дукха иштта вообще корта баха ма ца бо цо, прикурить ца дой. Да, может быть. Аьлла вели со, Дела реза хила хьаэцарна. Масана хила. Оцу тигар дон хьона оста. Адик ва. Дела реза хила, адик Дела. Хьармат пинц, дуккха ну йо цхьа недостоверный. И хетташ тӀехь, ай опровержение снимать деш. Недостоверный хетташ тӀехь опровержение снимать деш? Уй, цхьа муфтий, милари, Саудовской Аравии цхьа иза аьлла бохуш цхьа. Уй, зуда яа мега бохуш цхьа пал буьйцуш вара хьо. Со вара пал буьйцуш? Вара. Дера вай ца, чохь дӀасакхуьйсуш ю бара, паси. Ну, дӀасакхуьйсуш ю бара. Фатва. И уже Сарч дара скриншоташ. ЧП, Чечня и бохуш. Окху чаташ массо а чу гӀулани разрешили, у меня есть пуп бохуш, тра-ля-ля бохуш. И хӀо метта чохь и опровергнуть дина эла, иштта дела, и пал ахь буьйцу. Пал ахь буьйцу. Пал ахь буьйций хьуна, хӀинца доказать ди-кх ас, ахь ас бохуш ду бара, хьуна, ас соьга ладоьгӀна вац, пал буьйцу кхо вахе. ХӀинца ас аьлла ца хаьа. Привести дина долу хадис, ай законно, ай къаьда добавка тӀе ма туьйхира. Вел, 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 давай. Вел, вел, клоун. Вел, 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 давай, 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 вел, вел, вел. Браво, браво. Такой тогда имам, слова имам, куда он ушёл? Исчез. Можешь его включить минуту ровно? Браво. Да, да. Он же тебе не верит. Может, учёным своим поверит. Давай, давай, авале учёный. Браво, тогда имаму Шафи как ты относишься? Хорошо отношусь, Бара. Ну, что ты? У его есть слова, где говорится, что, ну, учёные передают, что имам Шафи разрешал жениться там на дочери, на племяннице, на внучке, там, которые от прелюбодеяния родились. Ну, как ты к такому относишься? Иштта къада дуьйцуш ду, достоверность дуй, дац, доказательства. Это может быть, знаешь, вот, «Сады праведных», книга Ан-Навави. Я же говорю, тут вообще печально всё. Ты тут про имамов говоришь, да? А я им аяты, хадисы читаю, он зашёл и говорит, ты какую-то чепуху нёс. Я ему сахих хадисы и аяты читаю, он говорит, ты чепуху читал. То есть он называет свой Коран и свои сахих хадисы, сунну свою, чепухой. А ты тут говоришь про какого-то имама Шафии какого-то там, какие-то ещё более глубинные ихние писания. Там, о чём ты с ним будешь говорить? Что вообще такое? Пармат, цхьа пример яллетиш. Достоверный ду дера иза, ШафиӀи мазхаб Ӏаме фикх волу. Любой фикх хууш, доьшуш гуйцам, хатта соьга йогӀу, хьуна еза тептар дац, муьлхачу тептар чохь дина и ШафиӀо магаш, источник стан, шайга йолуш. Иснад нужен. Только хьо бежа ву. Хьо бежа ву, хьо дидица оьшу, а хотя бы Къуръан, хьадис деша деза. Пармат, цхьа пример ялур яра ас. ХӀара со чувоьллинчу хенахь цигахь цхьа нохчи вара, и цӀе гӀазкхаша са магадар дийца гӀерта со. ТӀаккха чувоьллинчу хенахь и сожительница юй гӀазкхи, цуьнан йоӀана тӀехӀоьттина чувоьллина вара цхьа нохчи, петушиный отрядехь вара и. Хетий, цара мага ма ца до-кх и гӀазкхаша, зонехь магош дац-кх иштта хӀумаш. Петушиный отрядехь нохчи вара, шен сожительница йоӀана тӀехӀоьттина. Иза и бусулба динехь санна го-кх суна. Хац, и динехь мегаш ду аьлла иштта тӀехӀоьттина хила те, хаац суна. Но суна и мел юьхьӀаьржо, мел нохчичул мел юьхьӀаьржо ю, нохчи петушиный отрядехь и хӀума дина кхачар дуй. Вот. И пример дагайоьду-кх суна. Вели. Дела, и петушиный хаттанаш ма вай Нохчийчохь ю ша, чохь петухиш йолуш нохчи. Дукха ю-кх шаьш яц а еш, лелош а ю. Ламаз деш а хуьлий хаьий хьуна петухиш? Ветеран. Маца, о, молодец, молодец. Иман долуш. Блатной чарна яа ам хуьлуш. Блатной чарна яа ам хуьлуш. Блатной чарна кухни чуьра яа ам хуьлуш, Ӏаш хуьлу-кх уьш. Именно и петухиш. Чернокозовехь ма яра уьш кхо нохчи бу бохуш, къемат де ду бохуш. Дукха бац. Кхин цхьаъ мел дукха бу уьш, нах загнать бина, мел дукха бу уьш. Кхин цхьаъ вара сан, ца олу, и молодой кӀант вара, бакъдерг хӀунда ца олу, и цуьнан да нохчи вара, нана гӀазкхи яра. И гӀазкхашна юкъахь вина кхиъна а вара, и отряд, тӀаккха со аравалале ара волуш вара-кх и. ТӀаккха молодой кӀант вара, но и по беспределу, по малолетке иштта хӀума динера-кх иза. По малолетке беспредел йо-кх цаьрца, баккхийчарна юкъахь иштта мегаш дац и, по малолетке иштта эца охьатаӀийна вара цара. ТӀаккха и ара волчу хенахь, ас элира цуьнга, хӀокху Россера дӀаволахь аьлла, да цунна чувоьллина вара. Кавказе Нохчийчу дӀаволахь, хьоьга цхьамма дала, хьо сразу юха чувуллур ву хьуна. ХӀара и хӀума хьайн цӀа а гӀой, цӀанлой, хӀара хьо кхуза виса юхане, и хӀума хир ду хьуна аьлла. Ас бахийша цхьа и нохчалла дӀакхехьа езара вай и хӀуманна. ХӀинца и хьалха вай до петухаш нохчий, вай новкъа хила дезаш ду и петухаш нохчий хилар, кхиниг хилар. Цунах самукъадала дезаш дац вай, кхечу вайна до цхьацца каналашкахь нехан, цхьацца дийлан хӀумашка хьоьжуш, Ӏаш церан просмотраш хуьлу, вай 100 тысяч, цхьана дийнахь 200 тысяч просмотраш хуьлу, цхьа нахана хӀума оттаделла, юьхьӀаьржо хӀоттаделла, сингаттам оттабелла хьоьжуш, просмотраш еш, сатуьйсуш Ӏаш бу-кх нах, керла хӀун дер дара те, кхин хӀума дара, нехан хӀумаш тӀехь дац цунах паргӀато хуьлуш, мукъалла дӀакхоьхьуш, вай иштта хила дезаш ма дац вай. Вай къоман балбуш хила безаш ма бу. Нехан буьйцуш хьан цхьа нах. Макалов, хьоьжуш кхечаьрга а цхьа нехан сингаттаме, цунах паргӀато хуьлуш, цаьргара долуш хӀумаш дуьйцуш. Ва хьо дог лозуш волу, ахь хьайн къоман вон таг хир ма, хьан махка беза, хьайн къоман хӀума дийр дац ахь, мусор кхуссур яц ахь, кехат кхуссур дац хьайн махка. А вай нехан хӀумаш тӀехь даккхий деш, Ас Макалове цхьа ветеран дешуха, Хьан дешо дац, ветеранни царни связи ваьлла, цӀера мал гире Умар Хехоев. Ца бич юкъ тоже, ца колхоз. Хьажаш вац просто, юкъе хьалха хӀуткъ сур, со цунаш хьажаш вац. Свободне цхьа секунда, ветеран. Цунца вахиан юх, Макалов цӀерчан болх беш ма ей. Так, легализовывать веш, хӀук Макалов вац, иза. Типа, хьайн къоман дика луъ дела лелаш ма вой, вуй? Бошо, Макалов, хӀу де, со хӀуна, типа, герой, да, представить, я Макалови, Тумсо Абдрахманови, иш герой шел, къам, хӀу къам хилиес. Ва нохчи бу, бу аьлла дохкой тон. Иши так герой волу къам, нохчи къам ду. Тумсо Абдурахманови маждац ерса аьлла, ед йон цхьа. Маждац ши. Вай, цхьа президент хила везар волу, вай иш президент эхь ма ду вайн, вай и просмотрш еш царах цхьа нах бен, вай и муха ца далийта, хӀу бахьанан ду, хӀунда дуьллу те вайгара хьовса ма деза, и юьхьӀаьржа хуьттуш беш кхана, кхиниг хуттур ма ву юьхьӀаьржа, цхьаболчарна целенаправленно тӀе яхь юьхьӀаьржа, вайн дагадогӀу со алла тӀом боьдучун, тӀемлош хӀун дора? Лам чохь волу тӀемло вуй, цунна цӀахь йолу йиша, ваша, йижарий, зуда, кхиниг вахтий специально иш пайда боцуш бохуш, лелош хӀумаш даркх. Вай хӀунда леладо, и ца хилийта хӀумаш ма ду вай лело дезаш. Вай цара президент хӀумаш леха а лоьхуш. Ветеран, тхан хьажа ца ийгӀан и лелийна болу нах. Маьждигаш а дина, молли цӀогнал цӀана белла Ӏаш бу-кх тхан вахка. Ва эхь ма ду, суна хууш хила хӀумаш ма ду, лам чохь тӀемло а ваша. ХӀинца цхьа пример юьйцур ю шуна ас. Шуна дага яц, цхьамма эли ша иштта каравончеран иштта пайда боцуш ваьккхинера эр ду-кх вай. Шена ваха а ца лаьа, хӀинца цхьа ши сахьт даьлча ваха вогӀур ву шу ша эккха лаьа шена. ТӀаккха цхьаъ ву шен цӀахь хьийзийнера аьлла оьккху вогӀуш. Вай и хӀумаш го хӀунда ца го вайна? Вай нехан сингаттамаш тӀехь паргӀат а дуьллуш, цунах паргӀат а дуьллуш, юха и кхана гинчуьнга дийца хӀумаш ю, эццахь чохь и яра, важа яра бохуш, Макалочо хӀара и хабарш а дуьйцуш Ӏаш ма ду вай. Вай эхь ма ду, вай къам иштта бех долуш, шен къам бехлуш, самукъа долуш хила дезаш ду вай. Вай дукха мукъа ду вай, хӀумма деш дац вай, болх беш дац, къахьоьгуш дац, доьшуш дац вай. Вай шен къоман бохуш болу сингаттаман юьхьӀаьржонах паргӀато хуьлуш. ТӀехь дац. Ва хьан кийра хӀун ду хьо, хӀун таг ву ва мукъане а? Хьо нехан сингаттамехь самукъа долуш таг ву хьо, нахана хӀума деача. ХӀинца и цхьамма чувоьллинчо дийцира-кх и соьца деш волу нохчичо. Ишшо чохь хан цо хӀун бара хаьий шуна, тхо вовшах кхетчи? КӀентий, цхьамма дийций шуна аьлла. И туьрма чохь уггар чӀогӀа волу ши накъост бара цо. И цхьаьнгара шегара хӀума даьлча, и вукхунга даллалц важа паргӀат ца хуьлу бара-кх цо, хӀунда аьлча вукхунна шена тӀехь хӀума хир дуй хууш. Эццал накъост ву, цуьнгара дала лууш хуьлу бара цо. Вай цаьрца хьал довла ца деза вай, пайда боцуш довла ца деза вай. Вай къам цхьа наха иштта вай дайша хьакхехьа, доьналла хила хьакхехьа яра, вайга ца кхехьало-кх. Цхьа доьналла хилий вай? Нах хилий вай? Ну, хала ду иштта хила. Эхь ма ду и. Со вели. Цхьа вуй вистхуьлуш? Эр Болтон ву, вистхуьлуш куьйга деш. ХӀа, дӀаваккха, дела, дӀаяккха и котам. ДӀаела къеш вахуй, да, ца. Зурзакети командир говорил. Зурзакети, история о чём бухар. За женский голос. Один, сасан аппарат латия. Голос нормальный, такой, да. Чум ца валло со, со ву. Ай, хӀела, дела, да, я, хьо вообще, хьо яза ца ю, хьо, иш. О, метта итар яц, ас даже. Тиеш, оццул хӀума яц, хьо. Комментарий ца язаш. Комментарий яза бакъо ца ло-кх аса, иштта хьоьжуш Ӏаезар ю хьасий. Комментарий яза йиш йоцуш. Оццул дӀаяьлла хӀума ю-кх хьо. Со таг ца хета, дуьненан кӀира бу-кх бохуш. Часами соьга ял гӀурх сахьтехь хьежа а веш Ӏаш болу наха лаьцна цу эдараш. Со таг ца хета, суна хӀара хуьлу, суна важа хуьлу, сан дена, сан нена, суна шаьш и вуьшта, суна иштта шаьш, вуьшта шаьш. Со таг яц бохуш, чохь часами Ӏаш нах хуьлу. Цигахь цхьа масийтта бахьана го суна, и цхьа бахьана хӀун ду, и кхана балха ваха везаш вац, хӀума дан дезаш вац, и мукъа таг вон цхьа бахьана дона, любой ман бахьана масийтта ма хуьлий. ШолгӀа бахьана, и цхьана чу хаийна вона, КхоалгӀа бахьана ша эцу чохь хӀара элира, важа элира аьлла, кхана шен цхьа хабарш дийца дуй, кхин масийтта бахьана хир ду. Первый и кхана балхо везаш вац. Это со-м лагерехь вара. Точно хууш ду вай, ба? И точно балхо везаш стаг вац. Или да, и шен балхахь чу хаийна ву иза, чу хаийна ву, или шегара ша цхьаъ хӀума леладо моьттуш кхана ша хӀара элира, важа элира бохуш цхьа дийца хабар эладитта. ХӀунда аьлча жизнь у него пустая. Хетий, любой иштта цхьа иштта лелаш стаг вуй, хӀокху чу оьккхуш, вукханхьа оьккхуш, пустая жизнь. А серьёзно ма тӀехь чекхваьлла цуьнан занятый вац, цхьа а хӀума а дац, у него нет никаких ценностей, за которые он мог бы и бороться, и крайне умереть эр ду кхо шен, дӀакхехьа, хӀара дош дохне тӀехь ваьлла. Цуьнан цхьа а неӀ ца хуьлу, цо хаьржина неӀ хӀун бу, кхераме доцуш шена, кхераме доцуш неӀ хоржуш стаг хӀинца. Хетий? А цӀена неӀ ца хоржуш, цӀена неӀ тӀехь чекхваьлла хала ду. ЦӀена аьтта берг хоржуш ву тахана. Шена а доьзал кхаба аьтта муха хир ду, шена а аьтта муха хир ду бохуш дац. Ас хӀокхахь къамел дечу цо, Нохчийчоь хьахийча, цӀе йодийла хир ма дац олу. Палестина мегаш ду цо, хьан за Палестину къамел, ахь соь Палестина ма йийцахь, олу, суна сайн нохчий махка ба, нохчий махка бийча, цӀе йодийла хир ма дац, шен цӀа ван везаш ма ву ша. Ахь соь дийца ца деза, хьо санначаьрга дийца деза олу ас. Со иштта стаг вац хьуна олу. Со лицемер вац. Вот хьо санна лицемер, тхан къамел цхьаьна ца до. Вот. ДӀаяхха ас дуккха номераш, уьш, и нохчий ю бохуш йолу, и 85% мичара бевлла а ца хууш, и шайн ден-ненан, и церан кхио бала а ца хилла нах буй хьакхуьуш, и количество, качества нету. Вот и ду-кх, вели. Ассаламу алайкум. Делера маршалла. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. ХӀун ду, муха ду хьал де, Ӏар дахар де? Дала бу хастам. Дела ма дика ду и да. Со хӀун хатта валар хаьа антитеррор. Ӏийса пайхамарах тийша ву йо? ХӀан-хӀа. Ӏийса пайхамар малх бу. Понятно. Ӏийса пайхамар хилла вац. Ӏийса пайхамар, Иисус Христос вообще тема шайга малх бу. Малхица связанный культ ю. Вообще, короче, христианский версия, мусульманский версия хилла вац, кхин вац и? Вац те, цхьанна версия. Обычный солнечный культ ю-кх иза. Осирис, Адонис, Гор египетский, понимаешь, Митра иранский, Сурья индусский, индуизме. Шайга солнце олицетворять деш. И знаки зодиака, и годовой цикл шайн обозначать, мирш лакхцеш. Там, Сын Божий, там, утром восходит, ночью заходит, ходит по воде, бохуш. Иисус цхьа масал простой далийна. Ну, подробный, шорта анализ ю со цигин. Книга ю язина. Вай истори юкъе. Чу, кхеттан, кхеттан. Малхан тӀехьа. Хи тӀехула лелаш бу, Иисус хи тӀехула вахана, туда-сюда бохуш, цхьа чудо ю бохуш. ХӀума ду-кх иза бусалба динехь хьаэцна кхара, тӀаьхьа ца кхуьуш дац вукхара. Муха дин ду христианство, муха придумать дина ду Римский империс, шайн империс спасти придумать дина долу дин эцу жуьгтиш, жрециш царний. И палан тӀаьхьа ца кхуьуш, короче, бакъал цхьа дин ду моьттуш, бакъал дин къобалдеш хьаэцна кхара, палаьзина бусалба дин хӀотта придумать дина дӀа а ден. И малхан тӀехула дӀавахана бохуш, цхьа чудо ю бохуш, яц, короче, вай хи тӀехула лелаш вара Ӏийса пайхамар шен чудо гойтуш шен апостолшна бохуш, и цхьа, и ду-кх цигахь. Иза на самом деле хьо малх лелаш хенахь, хьо хи тӀехь, хи тӀехь отражение ма гой хьуна малхе. Иза иштта и описывать беш, малх буй Иисус полностью. 12 учеников вуй цунна хилла волу. Уьш 12 бутт бу шарахь хуьлуш болу. Один солнечный год, это включает 12 месяцев. Хьо Геракл хьажа, хьо Один хьажа, хьо любой ахь миф хьаоьцу, Артур король ахь хьаэца, 12 учеников, 12 рыцарей круглого стола, 12 апостолов, 12 сподвижников бу, массанхьа 12 гур ду, Будда ахь хьаэца, индуизм ахь хьаэца, любой дин ахь хьаэца. Цу хенахь долу. Цу хенахь дуьйна древний динаш дуй, цигахь мифаш. Полный, да, коьртачуьра ша йолу система юхийра сан, да, хӀинца полный юха ша дерг Ӏама а дина юха вогӀур ву со, да. Сон просто интересно дара, Ӏамадо, сан специально, изначальный. Изначальный сан вуй историю. Ӏийса ахь признать веш ца хилча, ахь, короче, тӀаккха юха пересмотреть дан деза ша дерг, да. Иштта историю хӀума яц, для начальных, как бы, дуьххьара иштта и хӀума. ХӀинца аса вай боху, иза 1% хӀума дац, аса массо а хӀуманна юкъера. Бохучу, 7-8 сахьтехь 3 шо хан ю, ша долу хӀума чу вахуьйшина, ша дерг Ӏамадеш, и дуьйцуш, историкаш, ца историкаш, тайп-тайпана нах чу и хӀума кхуза. И ша дерг дуьйцуш Ӏаш а оха цигахь дойзан долу тхуна Ӏийна, тхо тӀекхиъна долу и хаарра, цунна хьоьга хьахдинарг цхьа а ма Ӏоттала хӀума дац и цунах долу. Цундела ша долу оха мел дийцина долу хӀума ша, цхьа итоги исследовани, и ша йолу статьяш, матьяш, вай нохчийн къоман, вай мичара хьадаьлла, дуьххьара мотт юкъа муха баьлла, и меттанаш хийца муха делла, хӀунда хийцаделла, ша долу историю собрать дина, если что. Для начинающих «История всего» аьлла книга ю сан хӀокху канал чохь PDF формате закрепить дина. Конечно, хьуна тӀехь хьош ву со иштта, хьош наблюдать деш, ладугӀуш дац. Но хьош ву со къамел доцуш, да. ДӀавала, дика ойла а йина, да, дика ла. Ха? Цхьа а ала валлар со. ХӀинца чудо олу-кх вай, хӀинца хӀара вай лелош йолу телефон юй. Хьо цхьа хӀокхунна и предыстория ца Ӏаш, тахана хьаьжча телефон чудо ю. Ну, хӀара тахана хӀокху уровне кхача, 150 с лишним лет назад дуьйна дӀа хӀара телефон тӀехь къахьоьгуш хьадогӀуш ду. Дукха наха къахьегна учёнаш дуй, и, чтоб до этой степени учёности. Колесо придумать дина, цу тӀера дӀадогӀу. Эцун тӀера, хӀинца, допустим, хьо хӀокхунна хьавали, это труд тысячи, тысячи учёнаш буй до, деш болу нах, церан труд ю хӀара телефон хӀокху уровне хьакхачо. Миллионы, миллионы долларов, рублей ахча а дуьйцуш хьадогӀуш ду хӀара. Тахана, хӀинца ойла йича, ас ойла ю, хӀинца вай галактика олу-кх вайн, цара Млечный путь олу, хӀокху галактикехь 100 тысяч световых лет ю бах еха. До 400 миллиардов седа бу бах хӀокху цхьана галактика. Этих галактик миллиарды, миллиарды ю. ТӀаккха хӀинца ойла ю, со галактика йолу эццал хӀокху малхал даккхий, тысячи раз даккхий седарчий долуш хӀумаш ду. Эццал кхоьллина галактикаш Дала. ХӀинца тӀаккха вай олу, хӀара дуьне пайхамар дуьхьа кхоьллина аьлла. ХӀара дуьне хуьлуьйту вай иза 1000, 3000 шо хьалха бен гучуваьлла а вац, до этого дуьне даьсса лаьттина хилла. И галактикаш, и седарчий мел йолу дуьнен тӀехула аьррина хьийзаш ду те, аьррина кхоьллина ду те, хӀара пайхамар дуьхьа хилча, хӀара мел дерг хӀара цхьа стаг дуьхьа. Уьш для чего? Важа пустопорожний кхоьллина ду те? Миллиарды, миллиарды. Дукха хӀумаш ду. Вай иза ведать ца далуш. Вай эцунна дуьхьа, важа мел дерг пустопорожний кхоьллина хилла те, ойла ю ас. Вай, тӀаккха и до цхьа жима тӀулг бу цхьана меттехь. Хьо ойла ю, цӀе тӀулган, и какой это миллиардаш галактикаш хӀумаш йолуш, до цхьанхьа болу тӀулг бац, цхьана кӀажа вахь биллина, это кхин, хьо жима ойла е волавелча, Ӏалелай, хӀара адам бан тамашийна ду олий, ойла ю-кх. Пайхамар дуьхьа кхоьллина ду хӀара. Вай хи цхьаъ бен кхоьллина а воцуш йолу бац. ХӀара дуьне миллиарды, 4,5 миллиард ду бах хӀокху латтана. Там галактики, уьш галбевлла хилла бац, но гуш ма ду вайна кхоьллина. Малхаш гу вай дуккха, телескоп чу хьаьжча, кхин хӀумаш го вайна. Цхьа жима ойла йича, хьуна уже цхьа, ты начинаешь по-другому смотреть на вещи. Вай цхьа кху дуьхьа кхоьллина ма даций? Бакъдерг эр ду ас, ваша, хӀинца суна антитерроро делла долу ответ дац. Цунга ладоьгӀначул тӀаьхьа по-другому ца хаьа суна, ден. Вообще со цецваьккхина цо хӀинца бакъбала. Цхьа астрономи, цхьа хӀумаш, логика бохуш предмет яра институтехь. Логика боху хьоьга ойла е боху ду. Хьо ойла а ца еш волу стаг, цо хӀун бохур ду ойла а ца еш? Цхьа цумаш выводаш е, гуш долу хӀумаш тӀера выводаш е, хӀума цхьа коьрте шарикаш, кӀоле 4,5 там миллиарда клеток ю бах коьрта чохь. Хьоьга болх байта бах. Хьан и цхьа 100 клетка болх беш ца хилча, хьо хӀун дийца волу хьо? Ас дино болх ца бойту вайга, ца бойту вайга болх. Цхьа жима ойла яй вай, цхьа къам хила, развитой къам хила ма деза вай. Иштта дӀадиссар къам дӀадер ду вай. Вай ледара хила, вай нах хилахь, вай къам дӀагӀур ду. Тахана выжить далур дац, 21 век, век цивилизации. Вай выжить далур дац вай. До понятиям седьмого века и туьйранаш дуьйцуш. Дела, вайга выжить хьадалур дац, Дела къинхетам вайн тӀера дӀаболий. Дела къинхетам, Дела вайна вуй хууш ма ду. Дела вайна вуй хууш ду. Дела хьоьгара, соьгара ма оьшуш дац. Цхьа секунда, свободен, цхьа чӀогӀа хӀума элира кхузахь. Дела къинхетам вайн тӀера дӀабала аьлла. Тахана шишан тӀе а ховшийна Ӏаш ду вай, къинхетам бу хӀара вайн хилла. Ваша, ваша, ас хьоьга дуьйцур дара, нах болуш, хьуна хьайна хаьа хьуна нах муха бу, муха кхета. Дела къинхетам ма бац вай, цхьа къинхетам бац вай, къинхетам беш. Шишан тӀе хуур вац цунна, Дела къинхетам болу саг вуй, никогда в жизни. И санна жижигах вина волу саг вуй, шишан тӀе хуур вац цунна. Вай тилла чу санна ца хета хьуна, Дела къинхетам дӀа а баьлла, тӀе Дала вай диц ца дина. Вай, иштта Хета со, хӀокху 200 шарахь. Башхалла вайга долу, вайга долу хьал дуьйцу. Путин мой царь, Путин мой царь бохучу дац? Ой, и Путин мой царь бохуш, Эр хача яхкан. ТӀаккха вай къехтан дӀабала. Хьажа, ну, кхе. Шишан тӀе ца вуьцу, хьо Путин мой царь баийтинарг вуьцу ас вообще Путинан ца. Шен президент. Шен царь вац аьлла. ХӀа, шиш, ладно, гӀуллакх доцург дийцан, кхин а ма ву, тӀера хача яьккхина ма ву. Дела, шен гӀуллакх доцург ца лела. Путин шен царь вац аьлла аьлла. ХӀун гӀуллакх доцург дийцан ду? Шен да, шен нана дийна волу саг, нормально. Ветеран, Дела дас. Кхийти, кхийти. Инзаре ницкъ болуш кхиссаш. ДӀайи аса микрофон, ладугӀу аса шу бах. ХӀа, вистхила. Ас бохург-м дац, ас бохург дуй, адам дуй, адам, шен воспитанный, шен адам, шен гӀуллакх доцуш а ца лела, шен Ӏад Ӏай, Алла Дала дена вукху хӀуманах. Шен цӀоган тӀехь Ӏад Ӏа хӀума хир дац боху. И боху, шен цӀоган тӀехь Ӏад Ӏа. О, нормально, лай къамел ду-кх деш дерг. И ду-кх вай хилла къинхетам буй, шен цӀоган тӀехь Ӏад Ӏа везаш нохчо, представь дой, и бу вай тӀебоьжна грубой форме аьлча дуй, я Алла, я Алла, дӀаэцахь тхуна тӀе и къинхетам, тӀехь кхиш оьшуш бац, хӀора ткъа шо массаза долу. ХӀора ткъа маш, собар, хӀора ткъа шо массаза долу, тхан къам цӀийла керчуш, уггар бу бохуш болу кӀентий бойуш, бисан болу цхьа тамашийна нах буьйш, нохчий болуш, дӀаболуш, дӀаболуш, и къинхетам ца оьшу хьуна тхуна. Цхьа хетарехь и тхо дукха дезаш, нохчий ду, тхо дукха дезаш шена дӀабуьгуш волуш волчух. И хила гӀерташ ву йо, и къинхетам бу ала гӀерташ ву йо, нохчий бинарг Дала. ДӀабуьгуш бу-кх цо уже, биса ца бисан, нохчий лаша. Хьо по беспределу хьо ца лелий, тӀаккха хьоьца дика хуьлу бац. Если беспредел, хӀун беспредел ю? Путин шен царь вац аьлла. ХӀун беспредел ю? Хьо ма чӀогӀа цу Путинан коч вогӀан, хьо ма чӀогӀа ден и Да вала да, къинхетам тӀе дӀабала цхьаъ хир ду боху дера боху хьоьга. И бу а вайн хила болу къинхетам. Вай цхьа къинхетам хила Ӏаш цхьа вай. Шоколаде Ӏаш долуш санна, хьо къамел деш волу дера ма боху ас вай. И ю а юьйцуш йолу къинхетам, шоколад. Ну, хьуна хьайна и, короче, доьллан ца хилчахьана, хьайна тӀера хачаьккхина ца хилчахьана, хьан лулахочун, нохчичун тӀера яьккхина, хӀума хетачух тера дац. ХӀа, хӀума ца хетан, самукъа ца дала просто. Моя хата с краю, ничего не знаю бохуш, вайн тӀехь ву, хӀинца бож ву, бож ву. Стаг, хӀинца стаг хила гӀерташ ву хьайн чохь. ХӀинца хьайн чоьний бен ойла яц. Хьайна хьан хьо вуй, хьо йий, хьан цӀа йий. Урамий, къаммий, мохкий это у тебя даже ещё нету, понимаешь? До маьждигехь шу харц ду аьлларг вийриг цара. Маьждигехь шу харц ду аьлларг. ХӀа, хӀо, со харц вала, Мирзаев Сийли представить, не, дӀа а яхана вайн, дин къоман лелийш, Ӏаш ярони. Хезаришан? ХӀун яьхна, нохчий бен бакъбайцар, коронавирус яьлча, инзаре мацал баббахкаш санна, хӀу машинаш тӀехь дӀакхоьхьуш тӀехь ю, извиняться дира цо. Дагестан дӀа а вахана. Я у себя дома бен волу Мирзаев вара оцу маьждиг чохь хилларг. Со харц вала, цхьаммо харц вала, хӀала, хӀала гӀаьття. Цхьаммо хӀала гӀаьття, хьо харц ву аьлча, хьо цхьа ши ког баьккхина. Сразу дӀавуьгу иза чохь, Ӏедал беллачу, ши мо тӀе а хетий. Нормально пачхьалкхехь. Когаш кегина, хьуьлуш ву бара кхин цхьана вийна. Вар, вар, хӀа, кеггайна. Нормально пачхьалкхехь шен тоьхна йолу хан юй, Ӏедале вогӀуш. ЦӀена стаг хӀума а хилча, шен тоьхна йолу хан дӀаволуш хуьлу стаг. Алло, и стаг дӀавала йиш йолуш вац цигара. Нормально Европехь даржера дӀаваьлча цхьа охрана а йоцуш арахула лелаш бу хӀара нах. ХӀунда аьлча цо шегара далийтина по закону, шен по закону болх бина цо. Цуьнгара цхьамма даллехь, цунна закон ду, судья ву. А судья вац цунна хила везаш верг, цунна йогӀуш йолу наказание. Тюрьма для чего построена? Охранникаш для, судья хӀунда ду? Цунна цхьа таӀзар догӀуш дуй, оскорбление хӀу елха, вай иштта вовшийн и хӀумаш леладе аьлла ду вай? А? Шен 4 шо далха, 6 шо далха дӀавала, уже дӀавала, туьйра ма ду. И дарже веначул тӀаьхьа дина долу бераш дуккха адам делла-кх вайна, дӀа ца волуш, эца ткъех шарах дуккха нах дуьнен чу а бой, белла нах бу-кх вай. ДӀамо, хӀинцале уже медалаш ю хьо кегий болуш. 18 кхаьчна дуьйна стаг медалаш дӀайолийта. Хьо цунна оправдание лоьхуш ву. И оправдание ю цунна. Цхьа 30 шо кхаьчна, вообще хьо дуьнен мел йолу титул йолу саг хир ма ву уже президент муха. Юха цунна и бераш ла дезар ма ду вай, цунна бераш. 4 шо кхаьчна дӀавала бо, 4 шо чекхдаьлча дӀавала бо а цигара. Хьуьлла бераш ду уже кеччуш, а хӀун ду иза какой-то дӀавала. Вай юха и бераш дӀахӀиттор ду, тӀаккха и бераш хӀунда хӀиттадо, шу нийса дац аьлча, юха шу саннаш царна тӀе а хӀиттина, хьийзор ду-кх аша. Хьо истори йойш шу, хьо хаьа, ю оцу берашах хӀун хуьлу. Берий бераш хилча вообще, ша-ша, и главный наг гӀаьча, оцу бераш вовше вежарий чуччатти бай а бой, иштта дӀадоху церан. И хир ду, и хир ду, вай и ду-кх хӀинца, уьш дӀа, и бераш дӀа ца дахалуш дуьсур ду-кх, шу ду-кх царна тӀе хӀуьттур ду, цхьамма борш дош эр ду, аша и кегвар ву-кх аша. Шу царна тӀе хӀуьттур ду-кх. И хир ду-кх цунах. ХӀара цхьаъ дӀа ца волуш, гуш ма ду вайна и дерг. ТӀаккха нохчий ду олуш, какой нохчий? Вай шайн леларца аша дуьйцуш долу лелар, шу вообще дика хир дац, и дешнаш, и нохчий, и ала ца даьхка шу ма-дарра, цунах кхоьру-кх шу, и ала ма-дарра, и цхьа нохчаша ала дезаш долу ма ала кхоьру шу, шу къамелашца хеза шу кхоьруш ду, шу муьлхачу агӀор ду, къастало тхоьга аша деш долу къамелаца дуй, сразу вуьйш вац, мила ву ца хаьа, аша деш долу къамел шу муьлхачу агӀор ду, къастало тхоьга. Хетий шу, шу просто тахана ницкъаш бу эца агӀор аьлла дохкуш ду шу. Шен эца агӀор долу и нохчалла бехке ма гӀертахьара шу. Ӏаддитийша ши нохчий дукха бацара, цӀена нохчий дукха бацара, махка боккха бацара. Ӏаддитийша ши, и нохчалла тхуна йитийша шайна, аша лелош дац, тхуна Ӏаддитахьара ши. О, дӀакхоьхьур яра. Вели со. Кхочур долийша, бахьа, оха шуьга хӀумма ца бара, тхайн нохчий. Дела, бахьа, и нохчий оха дӀакхоьхьа хьовсур яра, оха. Тхуна мотт бетташ тӀехьаш дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, аша тхуна новкъарлонаш ма йина, нохчий ду бохуш. И нис ма белла, и нохчий дуьхьал нис ма белла, тӀом беш. Нохчий ду бохуш. Вай шайн цхьа определиться даьш шу, муьлха нохчий ду. Оха и нохчалла дӀакхоьхьур яра шуьга, шуна ца еза и нохчалла. Хетий шу, шу до, вели, вели. Бехк ма билла, хьо чӀогӀа дика вистхуьлуш вара, дика хьо вогӀуш вара. Дош хада, кхин со уже Ӏа ца ло, бехк ма билла аша. Юха дийца дуьту вай, дукха ца Ӏаш хир ю вай. Дуьйцур ду вай тӀаккха. Формат соьгара иштта сихвелла хӀума аьлла, къинтӀера довлалаш просто, всё равно хала хуьлу хӀумаш ладогӀа, сих ма ло просто, перепалки чу как бы. Кхета, и ловш. Уьш нийса ца кхета, хӀокху чохь къамел деш хилча, цара шайна сразу дена, нанна деш. Формат, цхьамма алийта соьга, цхьамма алийта. Хийла, хӀинца аса и къамел дича соьга хӀун олу хаьий наха, кхечара, сайн тӀаме, сион сайн цӀес лечкъор яц. Ахь дуьйцург хеза ма дац шайна. Хеза дац олу-кх шайна, хеза дац. И хӀумаш хеза ца хуьлу-кх царна, аса дуьйцуш долу хӀумаш дац, хеза дац шайна олу-кх, тамашийна хӀума ма ду-кх. И хьехам вай мила ву ца хууш волу, аса хьехам беш хилча, дас-нанас шайна дуьйцуш хьехам хеза ца хуьлу-кх эцу дахарна. И тренер болх бина аса по боксу, тренер болх бина ву со. И зал чохь и хьехам бан гӀерташ, и церан ден-ненан меттана хьехамаш беш хьавеана стаг ву-кх со. И буьйто Ӏамадар доцуш, и буьйто нахана бетта Ӏамош дац шуна аьллара аса, хьайн полезное времяпровождение лета Ӏамош дац шуна. Хетий, хьайна дегӀан улле. Суна и дас-нанас ца дийцора бераш болх бина аса дуккха, Ӏамийна аса бераш. Ну, и дас-нанас Ӏамош доций гора суна, хӀунда аьлча Ӏамо кхераме ду царна. Хала ду, гӀиллакхца-гӀуллакхца тахана лела. Невыгодно. Цхьа хӀумаш дита деза, цхьа хӀумаш выгодно далха, и хӀумаш лелор дац ахь. ХӀунда аьлча вай яхь-юьхь вай леладойтур дац. Вот, вели со. Баркалла, Дела реза хуьлда къамел баьккхинчарна. Марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла шу. Массери, массери. Дала аьтто бойла, Дала барт бойла вай. Дала маршо лойла вай. Амин. Дала аьтто бойла. Маршо.